ברוכים הבאים צו נאך א episode פון טיף טיף פאדקעסט. אונזער היינטיגע גאסט איז ר' יואל ישעי' העשל בלום, א עסקן וואס האט מחליט געווען אז ער גייט אפשטעלן די גרופע וואס הייסט לב טהור. איך מוז מודיע זיין פאר די עולם אז די episode איז גאר א נישט קיין גרינגע episode, סיי ס'איז נישט געווען גרינג צו record ן די episode, סיי ס'איז נישט גרינג ארויסצוגעבן אזא episode, וויבאלד ס'איז דא דא אסאך sensitive information, און איך וויל מודיע זיין פאר די עולם אז number one, דער וואס איז נישט חתונה געהאט, דער וואס איז נישט עלטער זאל נישט watch ן די episode, און אפילו דער וואס איז יא חתונה געהאט און דער וואס איז יא עלטער און מער mature זאל אויך זיין געווארנט אז ס'איז דא דא גאר sensitive זאכן און ס'איז נישט פאר איינער מיט א ווייכע הארץ, נישט מיט פאר איינער וואס גייט נישט קענען deal ן מיט די information וואס איז דא אין די episode, פארדעם בין איך ענק מודיע, אויב ביסטו א sensitive מענטש, watch עס נישט, הער עס נישט, ס'איז נישט פאר דיר, איך וויל נישט מענטשן זאלן קומען מיט טענות שפעטער, איך האב ענק געווארנט, this is not for everybody. נאך א וויכטיגע זאך צו מודיע זיין פאר די עולם איז אז מ'גייט הערן אין די episode אסאך גאר שווערע בשורות און שווערע זאכן וואס ס'איז שווער אפילו צו גלייבן אז די זאכן זענען אמת, אבער דורכאויס די צייט נאך די אינטערוויו האב איך געמאכט אסאך effort צו מברר זיין זאכן און כ'האב גערעדט מיט עדות וואס האבן מיך געזאגט פערזענליך וואס איז פארגעגאנגען דארט, איך האב געזען documents, videos, recordings, אסאך פון די זאכן זענען גאר sensitive און אוודאי קען מען פארשטיין אז מענטשן וואס זענען אריבערגעגאנגען די שווערע זאכן ווילן נישט ארויסקומען אין public מיט זייער נעמען און מיט זייער פענעמער off camera זאגן די זאכן, אבער פריוואטערהייט האבן זיי יא מסכים געווען צו זאגן עדות און איך האב עס געהערט און איך האב מברר געווען דא אסאך פרטים און ליידער קען איך זאגן אז וואס ר' יואל ישעי' העשל זאגט איז אמת. נאך א וויכטיגע זאך צו מודיע זיין פאר די עולם איז אז ס'גייט זיין א link אין די description פון די ווידיאו און אויך אין די description פון די פאדקעסט פאר דער וואס הערט עס אויף iTunes אדער אויף Spotify. דער וואס וויל גיין זען פאר זיך געוויסע documents און בריוון פון רבנים וכדומה קען דארט גיין און זען וואס מ'האט געלייגט אין די folder. און די לעצטע זאך איז אז אין א חלק פון די episode האט מען גערעדט פון די דיין פון מאנטריאל. so בשעת די conversation האט מען געמאכט א טעות און ר' יואל ישעי' העשל האט געזאגט א נאמען אבער ס'איז געווען נישט די ריכטיגע נאמען, די דיין פון מאנטריאל פון וועם מ'רעדט איז הגאון הצדיק ר' יוחנן וואזנער שליט"א פון סקווער. please הערטס אויס די episode און כ'וויל נישט זאגן האטס הנאה אבער הער עס אויס. הרב בלום א גרויסן שכוח פארן קומען. שכוח פאר דיר פאר דיין צייט. איך האב געוואלט זיך אביסל אריינטוהן אריינטוהן אין די נושא פון די גרופע וואס ס'הייסט לב טהור, און איך וויל נישט אזויפיל focus ן אויף אריינגיין אין שלעכטס און זיי, איך וויל פרובירן צו פארשטיין וואס די group איז געווען, וואס ס'איז געווארן, און וואס טוט זיך יעצט מיט די members פון די group, די משפחות, די קינדער, און איך פארשטיי אז איר זענט עוסק אין דעם אסאך. די history פון די group אין פרטים בין איך נישט אזוי שטארק אויסגעקאכט, ווייל איך האב קיינמאל נישט גע follow ט און מיטגעהאלטן וואס ס'טוט זיך ביי לב טהור פון די נאנט במשך אלע יארן, כאטשיג איך האב שוין א שוועסטער דארט, א שוואגער דארט מיט משפחה, וואס דאס איז געווען פאר אונז א גאר שטארקע ווייטאג אין די משפחה שוין באלד דרייסיג יאר. זי איז שוין דארט דרייסיג יאר? איך קען נישט, איך וויל נישט זאגן די פונקטליכע ווייל כ'האב נישט אויסגערעכנט, אבער קרוב צו דרייסיג זיכער. זי איז נאכאלץ דארט? מ'וועט באלד אנקומען דערצו, ווייל דאס איז שוין, ווי מ'זאגט, דאס איז שוין אינמיטן די צווייטע אדער די דריטע חלק פון די שאלה, ווי מ'האלט יעצט און ווי זאכן זענען. אבער די וועלט זאגט אז אוועק פון אויג אוועק פון הארץ, איז וויבאלד במשך אלע יארן איז נישט געווען וויאזוי מען רופט עס א געוויסע מהלך וואס מען קען טון אפצושטעלן די פלאץ, האט מען פרובירט מסיח דעת צו זיין פון די גאנצע פלאץ, מען האט קיינמאל נישט גע focus ט וואס ס'טוט זיך אויף די פלאץ. מען זאגט מ', דאס מיינט די משפחה אדער כלל ישראל אין general? ס'קען זיין במשך די יארן זענען געווען מענטשן וואס האבן יא פרובירט עפעס צו טון, ווען איך זאג יעצט רעד איך יעצט איך מיט מיין מיט די שותפים וואס ארבעטן צוזאמען די פאר אפאר נאך אפאר שותפים וואס ארבעטן צוזאמען די לעצטע בעיקר די לעצטע צוויי יאר, זיך שוין אביסל פריער אבער בעיקר די לעצטע צוויי יאר. okay. איז קיינמאל נישט צוגעלייגט צופיל קאפ דערצו ווייל מ'האט נישט געזען וואס קען וואס קען מען טון, פארשטייט זיך מתפלל געווען האט מען און דאס טוט מען נאך היינט אויך אבער. השתדלות וואס מען קען טון, און נישט שייך געווען צו מיט די מענטשליכע אויגן צו זען וואס מען קען טון. פאר צוויי יאר צוריק, טאקע יעצט כ ח כ ח סיוון, איז געווארן צוויי יאר, איז איינע פון מיין שוועסטער'ס קינדער אנטלאפן פון די פלאץ. און ס'גייט ווערן צוויי יאר. כ ח אייר, אנטשולדיגט. אה אייר, okay. אייר, יא. בסדר. כ ח אייר איז געווארן צוויי יאר, און פון ווען איינע פון מיין שוועסטער'ס קינדער זענען אנטלאפן פון די פלאץ, ס'איז די אינגערמאן מיט זיין ווייב און קינדער. ס'איז געווען א, ס'זאגט זיך אין דריי ווערטער, ס'איז א גאר גאר דראמאטישע זאך געווען, און א גאר האקעלע אונטערנעמונג, ווייל איינע פון די זאכן וויאזוי מ'האט ביי לב טהור אנגעהאלטן די מענטשן אז א מענטש זאל זיך נישט קענען ארויסזען פון דארט, איז געווען דורך האלטן די hostage, די מאן האט מען געהאלטן hostage מיט זיין ווייב, און די ווייב האט מען געהאלטן hostage מיט די מאן. וואס מיינט דאס צו זאגן? אז למשל יעדע אינגערמאן אויב האט ער געזען אז זיין ווייב האט פויגלעך אין קאפ בנוגע די הנהגה דארט, האט ער איר געמוזט קומען מסר'ן פאר די הנהלה אז זיין ווייב האט פויגלעך אין קאפ, און טאמער פארקערט די אינגערמאן האט געהאט פויגלעך אין קאפ, האט זי אים געדארפט מסר'ן, און די רגע וואס מ'האט געהערט איינער האט פויגלעך, האט מען אוועקגענומען אפגעטיילט די מאן פון די ווייב, ווייל די רגע וואס א מענטש ווייסט אז ווען ער לאזט איבער די פלאץ פארלירט ער זיין ווייב און קינדער, אדער א פרוי ווייסט אז זי פארלירט איר מאן און קינדער, טראכט א מענטש, איז פאר א מענטש זייער א שווערע decision צו מאכן אפצולאזן די פלאץ, אפגעזען ווי שווער ס'קומט אים אן, ער האט א משפחה מיט קינדער און ער פארלירט אלעס. ווער פונקטליך איז געשטאנען צווישן, ווער האט זיך אריינגעלייגט צווישן א מאן מיט א ווייב צו טשעקן ווער האלט יא שטארק מיט די זאך און ווער האט פויגלעך אין קאפ? okay, יעצט די די בנוגע די specific שאלה, איז די וועג וואס זיי דארט האט געארבעט בעצם איז קיין שום מענטש אין די פלאץ האט נישט געהאט קיין שום אייגענע מיינונג אויף קיין שום זאך אין זיין לעבן, פון די קלענסטע זאך ביז די גרעסטע זאך, ס'איז געווען א בית דין אין די פלאץ, דריי אירע וואס זענען באשטאנען פון די בית דין, נאכדעם איז געווען א הנהלה וואס איז באשטאנען פון א חבורה פון אפאר מענטשן וואס זיי זענען געווען די הנהלה, און זיי האבן גע-own ט יעדע מענטש אין א געוויסע זין מער ווי א טאטע ביי אונז own ט זיין אייגענע קינד. און מען רעדט פון פון נאר קינדער אדער פון adults אויכעט? פון די קלענסטע ביז די גרעסטע. יעדע גוף איז געווען גע-own ט ביי די הנהלה און די בית דין וויאזוי ס'האט זיך גערופן דארט ביי די ביי לב טהור. okay, ס'איז געווען פרויען אויף די הנהלה? די הנהלה איז געווען געפירט דורך מענער, די מענער הנהלה האבן געהאט אונטער זיך א פרויען הנהלה, אבער די הנהלה פון די פרויען האבן נישט געקענט מאכן קיין אייגענע decisions אן די מענער הנהלה, so ס'איז נישט געווען אזוי ווי ס'איז געווען equal א פרויען הנהלה ווי א מענער הנהלה. אבער ווען ס'איז געקומען איינער צווישן א מאן מיט א ווייב איז איינער גייט רעדן מיט די ווייב איז געווען א פרוי וואס איז געקומען רעדן? בדרך כלל איז עס געווען מענער וואס האבן וואס האבן care גענומען און געזעצן מיט די פרויען און און געהאנדלט מיט די פרויען. בעיקר ווי עס איז אריינגעקומען די פרויען הנהלה איז געווען אז זיי האבן געהאלטן דרשות, זיי האבן געדארפט האלטן דרשות וועגן זייער הנהגה וואס מען דארף איינהאלטן זייערע הלכות זייערע מנהגים און זייער מסורה וואס זיי האבן זיך אליין אויפגעבויט די מסורה ווי מען וועט שוין באלד אנקומען איז אויף דעם זענען געווען געשטעלט פרויען וואס זאלן אבאכט געבן ביי די פרויען אויף די אויף די חלק און נאכדעם האבן די פרויען געהאט א געוויסע חלק ווען ס'איז געקומען צוצוגרייטן די 12 דרייצן פערצן יעריגע מיידלעך צו זייער חתונה האבן זיי זיך אפגעגעבן מיט די מיידלעך צוצוגרייטן צו די חתונה. okay. לאמיר נעמען א שנעלע break צו באדאנקען די ערשטע sponsor ללכת. דער וואס זוכט אוועקצופארן, דער וואס זוכט א plane ticket, א car rental, א האטעל, itinerary planning, א וויזא, כשר'ע עסן, drivers, any זאך וואס מען דארף האבן אינדרויסן ווען מען גייט אויף א trip קען ללכת מסדר זיין. איך הער יעדן טאג פון מענטשן וואס האבן גענוצט ללכת זענען זייער צופרידן ווייל יעדער ווייסט אז ללכת נעמט care פון אלעס מיט איין phone call traveling קען זיין זייער stressful, ס'קען אויך זיין זייער enjoyable, ס'ווענדט זיך נאר מיט וועם מ'בוקט א trip. ווען מ'בוקט א trip מיט ללכת קען מען זיין רואיג, מ'ווייסט אז אלעס איז שוין care גענומען און מ'קען פשוט. גיין צו די airport, enjoy ען די trip, צוריק אהיים קומען safely בעזרת השם, and it's all good. איך האב שוין גענוצט ללכת פאר אסאך trips, איך ארבעט שוין מיט זיי פאר מער ווי צוויי יאר, איך בין זייער צופרידן. call ללכת today, די phone number איז seven one eight two one five one five six six, that's seven one eight two one five one five six six, מ'קען אויך גיין צו זייער website ללכת dot com, that's L A L E C H E T dot com, נאכאמאל די phone number איז seven one eight two one five one five six six, tell them that שלומי זייאנץ sent you, שקויעך ללכת. לאמיר באדאנקען די צווייטע sponsor, מפואר. אויב זוכסטו Judaica, any kind of שיינע items פון תשמישי קדושה, אדער מתנות פאר א בר מצוה בחור, פאר א couple וואס האט חתונה, מען מאכט א שמחה, מען זוכט זאכן וואס מען דארף, מפואר האט פיר beautiful געשעפטן, איינס אין בארא פארק, איינס אין וויליאמסבורג, איינס אין לעיקוואד, איינס אין מאנסי, גוטע פרייזן, הערליכע שיינע אויסוואל פון gifts און תשמישי קדושה, און אוואדע מאכן זיי delivery all over the tri state area, זיי האבן א website, א שיינע website, א brand new website ווי מען קען גיין צו order ען, זיי deliver ען all over, זיי ship ן all over די United States, די phone number איז seven one eight four three six zero seven zero seven, that's seven one eight four three six zero seven zero seven, מען קען אויך גיין צו מפואר Judaica dot com, that's M E F O A R J U D A I C A dot com, נאכאמאל די phone number איז seven one eight four three six zero seven zero seven, tell them that שלומי זייאנץ sent you. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text or WhatsApp seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. so האסט געזאגט אז ס'איז געווען מענטשן וואס האבן, ס'איז געווען א דיין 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 nephew? יא, מיין nephew. ווער האט געוואלט דארט ארויסגיין? מיין nephew האט געוואלט ארויסגיין. okay. און ער האט געהאט א פראבלעם, ווייל אז ער גייט ארויס האט ער געדארפט זיין גרייט אז ער פארלירט זיין ווייב און קינדער. האט ער געדארפט אויפקומען מיט די הילף פון דרויסנדיגע, וואס די ווארט הילף פון דרויסנדיגע פאר זיך קען מען מאכן א לאנגע שמועס, ווייל קיינער אין די קהילה, אין די חבורה, האט נישט געמעגט האבן קיין טעלעפאנס. איינע פון די וועגן וויאזוי מען האט restricted די פלאץ אז זאלן זיין אפגעהאקט פון די outside וועלט אז מען זאל קענען טון מיט זיי כל מה שלבם חפץ, איז געווען אז זיי זאלן נישט האבן קיין שום communication צו די outside וועלט צו בעטן פאר הילף. so נאר די הנהלה האט געהאט communications? נאר די הנהלה האט געהאט communications, און די הנהלה אזוי ווי זיי האבן דאך געלעבט אויף fundraising פון די וועלט, אויף פאלשע fundraising. וואס מיינט דאס צו זאגן? פאלשע fundraising מיינט צו זאגן איז אזוי, פאר די מענטשן האט מען דארט אויסגעהונגערט און מען האט גארנישט געגעבן, מען האט געדארפט גיין צום דאקטער דארט האט מען נישט געלאזט גיין צום דאקטער ווייל ס'קאסט געלט, וואס מען קען אריינגיין באריכות, ס'האט געקאסט טויט פון מענטשן ליידער די זאכן, און די עסן האט מען געטיילט דארט חלוקות ממש לחם עוני איז א איז ברייט געזאגט אויף וואס מען האט געטיילט דארט, אבער פון די אנדערע זייט האבן זיי גע raise ט געלט, יעצט די עיקר געלט הוצאות וואס זיי האבן געהאט איז געווען היות זיי האבן committed דארט אזויפיל crimes אין די פלאץ האבן זיי געמוזט אונטערשמירן די government אוועקצוקוקן פון זייער זייט, איז דאס האט זיי געקאסט זייער אסאך געלט, חוץ דעם וואס זיי האבן זייער אסאך מאל געדארפט אנטלויפן צוליב crimes וואס זיי האבן געטון, און די אלע אנטלויפן האט אויך געקאסט, מען דארף פארן צו איין לאנד צו א צווייטע לאנד tickets מיט די אלע זאכן, האט אויך געקאסט זייער אסאך געלט. okay, so מען רעדט אסאך פון crimes, פון שלעכטע זאכן וואס קומען פאר, מענטשן וואס ווילן אנטלויפן, זעט אויס אז די גאנצע מעשה דא איז געבויט אויף א אויף א theory אז עס איז א שלעכטע פלאץ ווי מענטשן ווילן נישט זיין און מענטשן ווערן געפייניגט און מענטשן ליידן דארט. וואס פארוואס איז עס אזא שלעכטע פלאץ און פארוואס האבן מענטשן נישט געוואלט דארט זיין אזוי ווי דיין nephew למשל? יעצט, איך וועל נישט אריינגיין אין די history דורכלויפן דרייסיג יאר ווייל ס'איז נישט געווארן זייער אסאך זאכן וואס וואס איז געווען דארט ווען מ'האט אנגעהויבן די rescue און די צו ראטעווען די קינדער דארט פאר צוויי יאר צוריק בערך, איז זייער אסאך זאכן זענען נישט געווען דארט די לעצטע דרייסיג יאר, ס'איז געווארן במשך די יארן. ס'איז געווארן ערגער. ס'איז געווארן ערגער און ערגער, יא, במשך די יארן. ממילא איך וועל נישט דורך, איך מיין, איך ווייס נישט יעדע זאך ווען ס'האט זיך אנגעהויבן, וועלכע יאר, אבער איך וועל אריינגיין specifically וואס דארט בין איך יא אויסגעקאכט, וואס איז פארגעגאנגען צוויי יאר צוריק ווען מ'האט אנגעהויבן ארבעטן צו צוברעכן און ארויסראטעווען די קינדער פון די פלאץ, איז וואס וואס דארט איז פארגעגאנגען. so ווען מ'רעדט פון שלעכט, ס'עכט נישט דא א חלק אין א מענטשנ'ס לעבן וואס א מענטש האט אין זיין לעבן, אפילו מען זאל נישט בארירן, מען זאל לייגן אידישקייט אין די זייט, מען זאל רעדן סתם בגשמיות וואס א מענטש דארף האבן אין זיין לעבן, כ'ווייס נישט צו ס'איז דא א זאך וואס מען קען זאגן אז ס'איז געווען דארט אויף די פלאץ. און נישט, ווען מען רעדט פון נישט געווען, רעדט מען נישט okay ס'איז נישט געווען, אבער ס'איז געווען די פארקערטע פון דעם. יעצט מ'קען דורכגיין פון א' ביז ת' יעדע זאך וואס א מענטש דארף אין לעבן, און דורכגיין נקודה ביי נקודה וואס מ'האט דארט געטון מיט די מענטשן. יעצט לאמיר אנהייבן, עמיר אנהייבן פון פאר א קינד קומט אראפ אויף די וועלט. מ'האט חתונה געמאכט דארט די קינדער, איז פון די 13 די בחורים, די מיידלעך ביי די 12. okay, איך פארשטיי ס'נישט קיין נארמאלע זאך, אבער עס וואלטן געווען אסאך מענטשן וואס וואלטן געזאגט דאס האט מען געטון אויך אין די צייטן פון די גמרא און ביי אלע אונזערע צדיקים אפאר הונדערט יאר צוריק, דאס איז ס'דא אין דעם א מ'האט געזען אזעלכע הנהגות אין כלל ישראל. יעצט איך בין נישט קיין היסטאריקער און איך קען נישט ענטפערן וואס מ'האט געזען ביי כלל ישראל וואס מ'האט נישט געזען ביי כלל ישראל, און כ'גיי נישט אריין אין די הלכה חלק גארנישט, וואס איך קען יא זאגן איז אז מ'האט דא גערעדט אז ווען מ'רעדט, איך זאג נישט אז דאס איז די חילוק ווייל איך זאג נאכאמאל איך קען נישט די history חלק ווען מ'האט זיך יא געפירט אזוי ווען נישט, איך רעד יעצט די מציאות וואס דא איז געווען, וואס דא איז געווען איז אז די קינדער, כ'האב געוואלט אנקומען דערצו שפעטער but כ'וועל עס יעצט בארירן, די קינדער דארט זענען געווען הויט און ביין. ווייל די nutrition וואס מ'האט דארט געגעבן איז קודם קיין שום פראטין האט מען אויף די פלאץ נישט געמעגט עסן. אייער? קיין שום פראטין. קיין שום דבר הבא מן החי רופט זיך עס אין לשון קודש, קיין שום פראטין. נישט קיין אייער, נישט קיין פיש, נישט קיין פלייש, נישט קיין מילך, נישט קיין וואס וואס נאך, קיין שום זאך. יעצט, נישט פשט אז יעדע זאך אויסער פראטין האט מען יא געמעגט עסן. פראטין דארף מען נישט אריינגיין קיין details, פיש, אלע זאכן, פראטין האט מען נישט געגעסן. פארוואס? ווייל איינער פון די הנהלה האט אויסגעטראפן, כ'זאג וואס זיי האבן געזאגט, אויף די אינטערנעט האט ער געגוגלט און ער האט געטראפן אז מען לייגט אריין genetics פון פון דברים טמאים, צו כ'ווייס נישט פונקטליך, ס'נישט איינמאל האב איך געהערט פון יוצאים וואס זענען ארויסגעקומען פון דארט, פון שלענג, צו פון מייזן, צו פון זיי, בקיצור, מען נעמט genes פון טמא'נע בעלי חיים און מען לייגט זיי אריין אין די כשר'ע בעלי חיים, מילא פראטין קומט דאך אלעס פון בעלי חיים, מילא קען מען נישט עסן קיין שום פראטין, קיין שום דבר הבא מן החי קען מען נישט עסן. יעצט דרך אגב, איך האב עס נישט געזען, אבער עס האט מיך געזאגט א איד וואס האט אסאך געטון אין cults, ער זאגט מיר אז ווען מען גוגלט אויף cults איז איינע פון די פינף main זאכן צו אין order איבערצונעמען א מענטשנ'ס brain דארף מען eliminate ן פראטין, ווייל פראטין נעמט אוועק די כח פון די מענטש צו קענען נוצן זיין קאפ, און אזוי קען מען שולט זיין אויף זיין מח. דאס זאג איך סתם דרך אגב, איך נעם נישט קיין אחריות דערויף, איך זאג עס. אויך pills. וואס? אויך pills. אלע cults האבן מיט צו טון מיט medication. יא, so דאס איז אויך, אין די cult דארט האט מען געגעבן medications דארט אין גרויסן, אין גואטעמאלע איז נישט קיין שווערע זאך, ווייל בעצם דארט ארבעט אז ווען מען באקומט א prescription איז נישט פשט אז מען דארף גיין צו א pharmacy און אן די prescription באקומסטו נישט קיין מעדעצין. דארט קענסטו קויפן מעדעצין סתם מיט געלט. מעקסיקא אויך, יא יא. יא. די איינציגסטע זאך איז נאר, דו ווילסט וויסן וועלכע מעדעצין צו קויפן, איז דער דאקטער זאגט דיך וועלכע מעדעצין צו קויפן. געט דיך א recommendation. ער געט דיך א recommendation וועלכע מעדעצין צו קויפן, זאלסט וויסן וואס צו קויפן. אבער דו דארפסט נישט האבן קיין prescription, נישטא אזא זאך ווי prescription דארט. מילא זיי, ס'איז געווען איין קינד וואס זיי האבן ארויסגעווארפן דעם קינד, לב טהור האט ארויסגעווארפן, נאך פאר די גאנצע מעשה וואס די government איז איבערגעפאלן די פלאץ און אוועקגענומען אלע קינדער, האט לב טהור איינמאל ארויסגעווארפן עפעס א קינד. okay. וואס האט ער געטון צו ווערן ארויסגעווארפן? ער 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 מ'האט אים געכאפט מיט א טעלעפאן. okay. איך וויל מגיה זיין ביי אונז אידן האבן נישט קיין smartphone און נישט קיין text messages. נישט די חטא איז נישט געווען א smartphone, מ'האט אים געכאפט מיט א טעלעפאן, ניין מ'הערט א טעלעפאן ביי אונז קען מען ביי אונז קען מען אויך הערן אמאל מ'האט געקנס'עט איינעם מ'האט אים געכאפט מיט א טעלעפאן. ס'איז דא כשר'ע טעלעפאנס אין גואטעמאלא? ניין. so ווי אזוי האט ער. וויאזוי ער האט געכאפט? ער האט געהאט קשר, ער האט געמאכט קשר אינדרויסן און ער האט געהאט א טעלעפאן, מ'האט אים ארויסגעווארפן. ווען מ'האט אים ארויסגעווארפן האט מען אים ארויסגעשיקט קיין אמעריקא, און אין airport האט אים האט מען אים אפגעווארט. ווער האט אים אפגעווארט? ס'איז געווען א משפחה מיט עסקנים וואס האבן אים אפגעווארט אין airport. אה גוטע מענטשן. פארשטייט זיך. okay. יא. איז ער איז אנגעקומען בעירום ובחוסר כל, ער האט געהאט אויף זיך נאר די לב טהור מלבישים. דאס איז אויך א נייע זאך, ניין? דאס פלעגט נאר זיך אנצוטון אביסל נארמאל. כ'זאג, איך בין זייער נישט, איך קען נאר בערך פון, מיין בעיקר, ס'דא זאכן וואס איך ווייס במשך די תקופה האב איך געהערט רעדנדיג מיט מענטשן, אבער ס'איז זאכן וואס איך האב נישט דורכגעטון, ס'איז זאכן וואס איך האב געהערט פון דא און פון דארט, זאכן. איך געדענק איך האב זיי געזען צען יאר צוריק, זיי האבן אויסגעזען ווי סאטמארע חסידים. יא, קען זיין, במשך די צייט האבן זיי זיך געטוישט, איך רעד יעצט אבער די לעצטע צוויי יאר וואס ס'איז געווען, איז דער קינד איז אנגעקומען נאר מיט וועש, ער איז אנגעקומען אן קיין שטיקל עסן, אן גארנישט. איין זאך האט ער געהאט ביי זיך אויסער זיין וועש, א sandwich bag מיט פילן, מיט דריי מינע פילן. מ'האט עס די next טאג געגאנגען אין pharmacy אויסטשעקן וואס ס'איז, אלע דריי mental פילן. אבער כ'דארף נישט אנקומען צו דעם. דארט האט מען געטיילט פילן, דאס קען מען הערן פון מענטשן וואס זענען ארויסגעקומען, דארט האט מען געטיילט פילן ווען מ'האט געדארפט איינעם שטעלן אין פלאץ, האט מען געגעבן פילן. מען האט יענעם געצווינגען צו נעמען די יא, מען האט יענעם געצווינגען צו נעמען פילן, מען האט געשטעלט א שומר דערויף, איך האב א recording וויאזוי מען הערט וויאזוי איינער פון די הנהלה פאר'מסר'ט אויף א געוויסע פרוי אז זי נעמט נישט אירע פילן, זי פאלגט נישט מיטן, זי נעמט נישט געהעריג אירע פילן, so די פרוי למשל האט יעדן טאג, א פרוי האט געדארפט follow ען די פרוי יעדן טאג אז זי דארף קומען צו איר און זיכער מאכן אז זי נעמט איר פיל, ס'האט מען געהאט שמירה אויף דעם ווער ס'דארף נעמען פילן האט מען געהאט שמירה אז יענער נעמט די פילן. און ס'איז דא אויב איינער נעמט נישט פילן איז דא א שטראף פאר דעם? איז דארט געווען זייער אסאך מינע שטראפן, אויב ווילסט אריינגיין די עונשים וואס איז דארט דארט געווען איז קען מען אויסרעכענען אז די עונשים וויאזוי מ'זאגט איך האב עס נאך קיינמאל נישט געהערט אין מיין לעבן אזעלכע עונשים און מיר אנהייבן אין די רייע. איינע פון די עונשים וואס איז דא דארט איז אזוי, איינער וואס איז שוין חתונה געהאט האט זייער א easy עונש, וואס דאס איז די number one עונש וואס מען געבט, אז מען separate אים פון זיין ווייב. וואס האט איינער געדארפט טון כדי צו ווערן separated? נישט נעמען א מעדעצין, למשל, האט מען געקענט אוועקנעמען קינדער פון די עלטערן און separate ן די מאן און די ווייב. פאר אזא חטא וואס מ'האט יעצט גערעדט אז מ'דארף נעמען מעדעצין, האט די הנהלה געקענט גיין דיך separate ן פון דיין ווייב, מאן און ווייב, און נאך און בנוסף גיין אוועקנעמען די קינדער און צעטיילט די קינדער צווישן די משפחות און די חבירה. okay, so לאמיר נאר גיין איין step backwards. ס'איז געווען מענטשן וואס זענען נישט געווען אויף פילן? פון וועם האט מען מחליט געווען אז יענער מוז זיין אויף פילס? געוואנדן לויט וויאזוי יענער האט קאאפערירט מיט די הנהלה. okay. so דעמאלטס האבן זיי מחליט געווען אז דער מענטש דארף האבן פילן אדער נישט. so ס'הייבט זיך אן מיט פילן, דארפסט נעמען פילן, אויב נעמסטו נישט נעמט מען דיך אוועק די ווייב אדער די מאן. יא, אבער ס'איז נישט פשט אז דאס איז געווען די איינציגסטע פלאץ ווי א מענטש האט באקומען דעם עונש. okay. די מין זאך פון צעטיילן א מאן און א ווייב איז אנגעגאנגען, ס'הייסט לדוגמא ווען די היינטיגע רבי זיצט אין תפיסה איז געווארן רבי נאכדעם וואס זיין טאטע איז איז געשטארבן, האט מען דעמאלטס צוטיילט, מען האט אהין געברענגט shipping containers, די אייזערנע containers וואס מען נוצט אויף די ווען מען ship ט פון איין לאנד צום צווייטן אויף די שיפן, מען האט אהין געברענגט דארט shipping containers, מען האט דעמאלטס צוטיילט פאר בערך א יאר האט מען צוטיילט אלע מענער פון אלע פרויען, די מענער האבן געדארפט גיין שלאפן אין די shipping containers, און די פרויען זענען געגאנגען זענען געשלאפן אין די געצעלטן וואס זיי האבן וויאזוי זיי האבן געוואוינט, אין די tents, plastic bags וויאזוי זיי האבן געוואוינט, און די מענער זענען געגאנגען shipping containers, די פרויען, ס'איז געווען אינדרויסן פון די shipping containers איז געווען אזעלכע lockers, shelves לאמיר עס אזוי רופן, וואס יעדע מאן האט געהאט דארט אזא shelf, און די פרוי האט געקענט קומען ברענגען עסן פאר די מאן, און אריינגעלייגט אין זיין shelf, און די מאן האט געקענט נעמען די עסן נישט ווען די פרוי איז, נישט ווען די פרוי, מ'האט נישט געקענט מ'האט נישט געקענט אהיימגיין. וואס איז געווען די logic פון די זאך? לויט ווי איך האב געהערט, איך האב עס נישט, איך זאג איך האב עס נישט דורך געטון, but לויט ווי איך האב געהערט איז בשעת ער האט איבערגענומען איז די, ס'איז געווען א, איז דאך אייביג א די עלטערע דור מיט געוויסע מענטשן זענען זיך נישט אזוי שטארק מכניע, מכניע, איז מ'האט געדארפט מאכן דעמאלטס שטארקע שינויים און שטארקע מכניע זיין די עולם. זאכן אז דער עולם זאל זיך אונטערווארפן אונטער די נייע הנהגה. okay, און ווי לאנג איז דאס אנגעגאנגען? בערך א יאר, כ'וויל נישט זאגן קיין איבערגעטריבענע זאכן, קען זיין מער, בערך א יאר איז עס זיכער אנגעגאנגען. so דאס מיינט אז אז couples האבן זיך נישט געזען פאר א יאר? ניין, ווייל די געוויסע, זיי האבן געגעבן רשות ביי געוויסע זמנים האט מען געקענט אהיים גיין, כ'וויל נישט אריין גיין אין קיין פרטים, דעמאלטס האט מען געקענט אהיים גיין פאר פאר דעמאלטס האט מען געקענט אהיים גיין. אינטערעסאנט. okay, so וואס נאך, וואס נאך פאר א שטראפן איז געווען דארט? איז חוץ דעם וואס מען האט separate איז. איינע פון די זאכן וואס איז געווען דארט זייער גאנגבאר, וואס כמעט יעדע, כמעט יעדע קינד וואס איז ארויסגעקומען פון דארט, ווען איך זאג קינד מיין נישט אז יענער איז נאך יעצט א קינד, איך מיין יעדער איינער וואס איז געווען דארט אמאל א קינד, איינע פון די זייער גאנגבארע זאכן איז געווען אז מען האט אוועקגענומען קינדער פון עלטערן און אריינגעפאקט ביי אנדערע הייזער. סא די הנהלה האט אפגעמאכט די משפחה נישט גוט מחנך די קינדער, מען האט גענומען זיינע קינדער און מען האט זיי פלאצירט ביי אנדערע משפחות, יעצט ווען מען האט למשל פלאצירט, לאמיר כאפן א דוגמא א קינד ביי א צווייטע משפחה, איז נישט פשט געווען, זיי האבן דאך געוואוינט דארט אין אזא gated area, ארומגענומען מיט א gate, עס איז נישט געווען קיין גרויסע פלאץ, so איז נישט פשט געווען יעצט okay ווען די קינד שפילט אויף די גאס קען ער שפילן מיט יעדעם איינעם, ווען ער טרעפט זיין מאמע קען ער זאגן א גוטן טאג, so ווען די קינד האט מען פלאצירט א קינד ביי א צווייטע משפחה האט ער נישט געמעגט האבן קיין מגע ומשא מיט זיין ברודערס און שוועסטערס טאטע און מאמע, מקטן ועד גדול, אויב האט מען אים געכאפט אז ער האט גערעדט, ער האט געגריסט, ער האט זיך געווינקן מיט זיין משפחה, איז געווען אחת דתו להמית. און דאס האט געקענט אנגיין פאר א יאר, ס'האט געקענט אנגיין פאר צוויי יאר, ס'האט געקענט אנגיין פאר פינף יאר, פאר צען יאר, מיר האט א קינד געזאגט אז מ'האט אים אוועקגענומען פון זיינע עלטערן ביי זיינע צוויי א האלב יאר, און ביז ער האט חתונה געהאט בערך ביי די פערצן יאר איז ער געווען דארט, און ער פלעגט זיך איינוויינען פרייטאג צונאכטס ביי זיין פלאץ ווי ער איז איינגעשטאנען אז ער זאל מעגן גיין זאגן גוט שבת פאר זיין מאמע, און איינמאל אין אפאר וואכן האט ער געקענט אויספועלן און אויך נאר זאגן גוט שבת און די סעקונדע צוריקקומען, נישט קיין סעקונדע מער האט ער נישט געמעגט, חוץ האט ער נישט געהאט קיין שום קשר, געמעגט האבן קיין שום קשר מיט זיין משפחה. די זאכן זענען אויך געשען ביי די משפחות פון די הנהלה? ניין. די הנהלה האבן זייער גוט, זיי האבן דאך געוואוסט וויאזוי מחנך צו זיין. זיי זענען געווען מיט זייערע קינדער? זיי זענען געווען מיט זייערע קינדער. זיי האבן געהאט ביי זיך, און זיי פלעגן פלאצירן ביי אנדערע משפחות, קינדער וואס מען האט אוועקגענומען פון עלטערן, וואס דאס איז געווען דארט, כ'רעד יעצט נישט פון די הנהלה, קינדער אינדרויסן פון די הנהלה קען יעדע קינד כמעט, כ'מיין כ'וואלט געזאגט, כ'מיין כ'וויל נישט זאגן יעדע ווייל כ'האב נאכנישט גערעדט מיט יעדע, אבער ניינציג פראצענט קינדער קענען פארציילן אז זיי זענען איינגעשטאנען ביי א צווייטע משפחה, איינער וועט פארציילן א יאר, איינער וועט פארציילן א האלב יאר, איינער וועט פארציילן פאר דריי יאר, פאר פינף יאר, יעדער איינער אנדערש. אבער האבן דורכגעגאנגען אזא תקופה, קען איך זאגן ניינציג פראצענט קינדער קענען זיכער פארציילן אז זיי זענען געווען אפגעהאקט פון זייערע עלטערן פאר גאר א לאנגע צייט, פאר מ'רעדט נישט, זיי האבן נישט עובר געווען קיין איינע נישט פון די תריג מצוות, גארנישט פון די קיין רוחניות איינגעלייגט. okay, לויט וואס איר זאגט sounds like a terrible place. פארוואס און ווי אזוי זענען מענטשן דארט אריינגעפאלן, בפרט ווען ס'איז שוין געווען באוויסט אין כלל ישראל, איך אלס קינד געדענק איך מ'האט מיך מ'האט נאר געהערט פון אז ס'איז דא אזא גרופע און they're weirdos, אינטערעסאנטע מענטשן, זיי טוען funny זאכן און מ'גייט נישט דארט, מ'דרייט זיך נישט מיט זיי. ווי אזוי קען זיין אז אזויפיל מענטשן זענען דארט אריינגעפאלן? יעצט אזוי, בעצם די ערשטע רבי זיין תקופה איז די חלק פון די abuses די physical און mentally, כ'גיי נישט אריין יעצט אויף עבירות, די physical און mental abuse איז נישט געווען אזוי שטארק אין זיין תקופה, ער האט מער געהאט א כח מיטן מויל צו convince ן, ער האט נישט געדארפט נוצן טעראר און שרעק אנצוהאלטן מענטשן, ער האט געהאט א שטארקע כח המושך אין זיך, וואזוי ער האט געקענט ציען מענטשן צו זיך. געווען charismatic? יא, זייער שטארק. איך האב געזען ווידיאוס פון אים, ער זעט מיר נישט אויס ווי ער האט געהאט א lisp. ניין, ס'איז מער געווען, ס'איז נישט פאר די, סתם א איד א בעל הבית וואלט עס נישט געכאפט. מ'רעדט איינער וואס איז אזא פרומע נשמה, א בעל תשובה, אדער פרומע נשמה למשל אזוי ווי מיין שוואגער, מ'רופט עס א שטארקע מבקש, איז אומצופרידן מיט זיך, מ'איז א גאנצן טאג פארנומען צו מ'דינט גענוג די רבונו של עולם צו אלעס, די מינע מענטשן האט ער מורא'דיג שטארק satisfied, זייער שטארק צופרידן געשטעלט, און ער האט זייער גוט פארשטאנען וויאזוי זיי צו deliver ן. okay, so וויאזוי איז דיין שוועסטער אריינגעפאלן? זי האט חתונה געהאט so די מאן גייט און די מאן איז. די שוואגער איז א נארמאלע מענטש פון יא יא ער איז געבוירן געווארן אין קאשוי כ'מיין קומט פון קאשוי שטעטל אין בעווערלי הילס און ער איז געווען א מבקש און ער איז אנגעקומען דארט אהין און עס האט אים געכאפט ער האט געפילט אז דא פילט ער satisfied מיט זיין דאווענען מיט זיין מיט זיין אלעס און אזוי איז ער אנגעקומען דארט אהין. ס'מעגליך אז ס'געווען דארט עפעס א ניצוץ פון אמת? ס'קען נישט זיין ווייל. קען נישט זיין? ס'קען נישט זיין פאר איין סיבה, ווייל למעשה די מייסד האט דאך עס מייסד געווען מיט א מטרה, וואס די מטרה איז א זייער א ביטערע מטרה, וואס דאס ווען מ'גייט נאך נאך אין ארץ ישראל, ווען ער האט נאך אנגעהויבן זיין חבורה אין ארץ ישראל, איז דא records נאך פון ארץ ישראל פון פראבלעמען וואס ער איז וואס מענטשן וואס ער האט מטמא געווען. איך וויל נישט צופיל אריינגיין אין דעם, איך וויל נאר פארשטיין ווייל דאס האב איך קיינמאל נישט געהערט. וואס פאר א מינע מטרה איז געווען דארט? דער מענטש איז געווען ממש א חולה אויף די פסוק, כ'וועל נאר אנהייבן צוויי ווערטער פונעם פסוק, ואת זכר. דער מענטש איז געווען חולה אויף דעם, און ליידער האט ער אזוי שטארק געהאט א השפעה אויף די מענטשן דארט אין די קהילה, זיי האבן אים ממש אנגעקוקט להבדיל אלף הבדלות, אונז האמיר נישט היינט בדורינו, נישט קיין שום, נישט קיין חילוק וועלכע חסידות א מענטש געהער, און נישט דא היינט א חסידות וואס די מענטשן אין די קהילה, כ'רעד פון די אלגעמיינע נארמאלע חסידות, צו ס'איז דא נאך א cult ערגעץ איך ווייס דאס רעד איך יעצט נישט, איך בין נישט אויסגעקאכט אין די וועלט, but כ'רעד יעצט פון די אלגעמיינע באוויסטע חסידות'ער, און נישט דא א חסידות ווי די חסידים האלטן פון די רבי, אז די רבי איז אויף אזא הויעכע מדריגה ווי זיי האבן געהאלטן פון שלמה העלבראנץ. זיי האבן געהאלטן שלמה העלבראנץ טרעפט זיך מיט שמואל הנביא, זיי האבן געהאלטן די מענטש איז. שמואל? פון אלע נביאים שמואל? יא, אבער עס האט געהאט עס האט געהאט א סיבה פארוואס ער האט זיך אויסגעפיקט, ער האט געהאלטן איין נאכזאגן זאכן וואס ער האט זיך געטראפן מיט שמואל הנביא וואס ער האט אים געזאגט און דא, און זיי האבן באמת, עס איז נישט געווען קיין joke, ער האט נעבעך געוואוסט וואסערע ליצנות ער מאכט פון די מענטשן, ער האט געוואוסט ווי ער שטייט, אבער די מענטשן האבן באמת אזוי געהאלטן. יעצט, ער איז געקומען צו די מענטשן און האט זיי מסביר געווען אז אונז האמיר א תורה, תורה שבכתב, אבער ס'איז דא זאכן ווי קבלה, ס'איז דא זאכן וואס וואס איז זאכן וואס שטייען נישט, וואס איז העכערע זאכן. און ער האט זיי מסביר געווען אז ס'איז דא אזא זאך אז די מין זאך זאל נישט זיין א חטא, ס'זאל זיין גאר א תיקון הנפש פאר די מענטש. Sounds very similar to שבתי צבי. 100%. האסט דיך זייער גוט אויסגעדרוקט. און דאס האט ער געטון מיט רוב רובו, ס'טייטש פון אלע גביית עדות וואס זענען שוין געווען ביי רבנים און דיינים די גאנצע צייט, איז שטעלט זיך ארויס אז רוב מענטשן פון די פלאץ האט ער זיי ליידער אריינגעשלעפט אין דעם פעקל. ער פלעגט אנהייבן ביי בערך ביי די צוועלף דרייצן יאר. Okay. יעצט פארשטייט זיך אליינס איך וויל אויסקלארן, ער איז שוין געשטארבן אכט יאר צוריק, so דאס מיינט אז איינער וואס איז יעצט אונטער 21 וואלט נישט געוואוסט פון דעם. וועט נישט וויסן דערפון, יא. Okay. איך וועל דיר זאגן אז איך בין אביסל אומבאקוועם מיט די גאנצע נושא ווייל מען רעדט פון א מענטש וואס איז שוין מער נישט דא און ער קען נישט קומען זאגן זיין דעה. כ'וועל דיר זאגן, כ'האק דיך איבער, אבער כ'וויל דיר זאגן א אינטערעסאנטע זאך וואס ממש די ווערטער וואס איז נוגע געווען ביי דיינים. בערך אפאר חדשים צוריק איז די סענט דזשארדזש רב פון וויליאמסבורג, און ס'איז דא א בית דין אין בארא פארק, בית דין צדק קו הישר, ס'ווערט אנגעפירט דורך הגאון רבי יוחנן טווערסקי אין בארא פארק. סקווערע דיין? אפשר א קינד? כ'ווייס נישט, כ'וויל נישט, כ'בין נישט, כ'בין נישט זיכער. כ'מיין אז רבי יוחנן טווערסקי, אה נא. ער איז מער א מער א יונגערע, כ'מיין ער איז נאכנישט אזוי מיין יונגערע, כ'ווייס נישט, מסתמא האט ער אנגעהויבן חתונה מאכן קינדער אפשר, קיצור, כ'ווייס נישט, כ'וויל נישט זאגן. ניין, סקווער דיין איז שטיינמעץ, my bad. Okay, go ahead. איז זיי זענען געווען אין גואטעמאלא, ווייל ס'איז דא די קהילה פון גרים אין גואטעמאלא. יטב לב? יא, און דארט האט מען געמאכט ברית, צו א גירות, עפעס איז געווען דארט. איך בין דארט געווען. איך ווייס אבער נישט. נישט, אפשר נישט ביי יענע, יא, יא, אבער איך בין דארט געווען ביי איינע פון די events, געווען א חתונה מיט א הכנסת ספר תורה און א ברית און א גערעכט. עפעס איז געווען דארט. okay. און סענט דזשארדזשער רב איז שטארק involved אין די קהילה, ער געבט זיך אסאך אוועק פאר די קהילה, און ר' יוחנן טווערסקי איז אויך געקומען צו פארן, זעט אויס מ'האט אים גערופן צו וואס, זענען ביידע דארט געווען. okay. בשעת זיי זענען דארט געווען, האבן זיך אראפגעזעצט אפאר לב טהור מענטשן וואס זענען נאך אין גואטעמאלא, פון דעם וואס זענען דא וואס האבן קלאגעס אויף זיך זענען אנגעקלאגט, און זיי האבן זיך. זענען נאך אלץ מיט מיט די קהילה פון לב טהור? ס'איז שוין, מ'וועט באלד אריינגיין וואס ס'איז נאך דא דארט, אבער על כל פנים ס'איז נאך דא דארט מענטשן, מ'וועט באלד זען פונקטליך וואס ס'איז נאך יא דא נישט דא. okay. איז זיי האבן זיך אראפגעזעצט אינאיינעם, און זיי האבן אנגעהויבן אראפצואוויינען פאר די צוויי רבנים, וואס די צוויי רבנים זענען בכלל נישט געווען אויסגעקאכט, זיי האבן געוואוסט, די גאנצע גאס האט מיטגעהאלטן עפעס טוט זיך מיט לב טהור, אבער זיי האבן נישט געוואוסט קיין פרטים קיין זאכן, אז ווי קען זיין אזא זאך אז ס'זיצן דא אפאר אידן, אפאר עסקנים, מען מסר'ט מענטשן, מען האט ארעסטירט פול מיט אנפירערס פון לב טהור, נעמט אוועק קינדער פון עלטערן, פול מיט לאמיר עס אנרופן אכזריות צו רציחות, זאכן גייען פאר לעיני השמש, און אלע ערליכע אידן, אלע רבנים אין אמעריקע, יעדער זיצט מיט צאמגעלייגטע הענט, און אונז, וואס דאס קען מען אפשר באלד בארירן, but קודם וויל איך אנקומען צו די נקודה וואו איך וויל אנקומען, אונז האבן מיר געזאגט די גאנצע צייט אז אונז טוהן מיר אלעס על פי הוראות פון א רבנים, און נישט אונז האבן מיר עס געזאגט, איך זאג עס נאך יעצט אויך, אבער די רבנים האבן נישט געהאלטן ביים ארויסקומען public מיט זייערע נעמען, ווייל זיי האלטן נישט ביים דורכגיין די טעראר וואס א רב גייט היינט דורך ווען ער שטעלט זיך ארויס אויף א controversial issue, ממילא so זאגן זיי, איך פארשטיי נישט, א מענטש, יעדער מענטש קען דאך קומען זאגן מארגן אז איך האב א רב וואס זאגט מיר. יא, דאס איז זייער א dangerous זאך אויך, ווייל. That's right. ווייל אלעס מיט דעם, מיט אזא טענה קען מען אלעס טון. קענסטו אלעס טון. יא. so האבן זיי געטענה'ט פאר די רבנים, אז ווי קען זיין א זאך אז א מענטש קען זיין blank, ער דארף דאך נישט זאגן ווער זיינע רבנים זענען, אלעס בלייבט בסוד, און זיי קענען טון אויף דעם, און זיי פארן, מען מסר'ט דעם, מען טוט דאס, מען טוט יענץ, וואס שטעלט שטעלן זיי זיך נישט אפ. די צוויי רבנים זענען באמת געווען אנגעדרייט און אנגעווארעמט אז דאס איז א זאך וואס מען דארף וואס מען דארף ברענגען צום טיש. די צוויי רבנים זענען אהיים געקומען און איך האב מיך פארבינדן דעמאלטס מיט ר' יוחנן טווערסקי. ר' יוחנן טווערסקי האט געהאנדלט דעמאלטס מיט סענט דזשארדזש רב'ס אן אייניקל צאמצושטעלן א בית דין. so ער האט מיך געפרעגט דעמאלטס יוחנן טווערסקי צו זיי זענען יא גרייט, ס'הייסט ער איז גרייט צאמצושטעלן א בית דין, וואס די בית דין איז יא גרייט ארויסצוקומען אויף די גאס מיט א פסק, און זיי זענען נישט גרייט, זיי זענען, זיי זוכן נישט צו זיין א hidden באהאלטן אויף די וועלט. צו איך האב א פראבלעם צו שרייבן שטרי בירורין, און מ'זאל גיין פאר א דין תורה צוזאמען מיט לב טהור, יעדער זאל פארלייגן זיינע זיינע זייטן, און בית דין ארויסקומען, בית דין ארויסקומען מיט א פסק אז די עסקנים זענען געגאנגען שלא על פי תורה און גערצח'עט און געפייניגט מענטשן נגד התורה, אדער וועט ארויסקומען אז לב טהור איז א כ'ווייס וואס, און ס'איז א מצוה צו טון וואס מ'קען צו צוברעכן די פלאץ און צו ראטעווען יעדעם איינעם, אדער וועט זיין א מיטן בריוו, קיצור, מאך א געהעריגע זיצונג, ווייל אונזער גאנצע טענה איז דאך געווען, אונז אדרבה אונז זעמיר אייביג גרייט געווען צו נעמען א אנדערע בית דין, אבער אונז האבן נישט קיין בית דין וואס איז גרייט צו נעמען די דין תורה און ארויסקומען ברבים מיט א פסק, ממילא האבן מיר אונז נאר געקענט גיין צו א בית דין וואס איז גרייט געווען ארויסקומען מיט א פסק אבער נאר צווישן אונז און בית דין, אבער דא זאגט ער אז ער איז גרייט אהערצושטעלן אזא זאך. okay, נאך איין מינוט, איך הייב יעצט אן צו טראכטן, אויב איז דא טעראר קעגן רבנים וואס וואלטן געגעבן א פסק, איך דארף מורא האבן יעצט אז איך זיץ מיט דיר? כ'קען נישט דיין nature, פאר איך בין אריינגעגאנגען אין די גאנצע פרשה האבן מיר מענטשן געזאגט אז זאלסט וויסן דו גייסט דיך דרייען אין גואטעמאלא ס'איז א third world לאנד מ'קען דארט הרג'נען מענטשן פאר געלט און זאלסט וויסן מ'גייט דיך נאכגיין און ס'איז נישט נאר וואס מ'האט געזאגט פארדעם, מ'האט געהייערט אויף מיך אידישע מוסרים וואס מ'קען הייערן פאר געלט, זיי זאלן מיך נאכגיין און זעהן צו מ'קען מיך ערגעץ מסר'ן אין order כ'זאל ווערן פארנומען מיט אייגענע פראבלעמען, כ'זאל נישט האבן קיין צייט אנצוגיין ווייטער מיט לב טהור. so דו פרעגסט אויף דיין חלק צו דו דארפסט מורא האבן? כ'ווייס נישט, כ'קען דיך נישט ענטפערן וואס דארפסט יא מורא צו האבן צו נישט. איך האב מיטגעהאלטן געוויסע אויסגאבעס, נישט יעצט, געוויסע אויסגאבעס די די כ'וועל יא זאגן, די ערשטע אויסגאבע וואס איז גרייט געווען ארויסצוקומען בפרהסיא מיט די אמת וואס דארט גייט פאר, איז געווען די מאמענט. און איך דערמאן עס ווייל ס'קומט זיך זיי קרעדיט, ווייל ס'איז דעמאלטס זענען דורכגעגאנגען א גאר שווערע. pressure נישט ארויסצוקומען די ערשטע מאל וואס זיי זענען ארויסגעקומען. וואס פאר א מין pressure? so איינע פון די pressures זענען געגאנגען קודם סתם מענטשן האבן געקאלט, און נאך איינע פון די זאכן מ'האט זיי געסטראשעט מיט א lawsuit. און זיי האבן מיך געקאלט, מענטשן קענען זייער ווייניג געזעצן מיט זאכן, מ'קען זייער גרינג סטראשענען מענטשן ווייסן נישט מ'קען יא lawsuit מ'קען נישט, ווער זוכט זיך דאגות מיט זאכן. so זיי האבן מיך געקאלט דעמאלטס, ס'איז געווען די נאכט פארן גיין צום דרוק, ס'איז געגאנגען אהין און צוריק, מ'גייט יא אריינלייגן נישט אריינלייגן, איך האב זיי געזאגט אויב איז דא א lawsuit, איך נעם אויף מיך די lawyer fees, די געלט, אלעס נעם איך אויף מיר. so. כ'האב עס געזאגט based נישט ווייל כ'האב געהאלטן איין מינוט ס'גייט זיין א lawsuit, ווייל כ'קען די געזעץ און כ'ווייס אז ס'נישט דא וואס צו קלאגן. וואלסט מיר געגעבן די זעלבע הבטחה? יא. okay, good to know. לאמיר באדאנקען די דריטע sponsor פון די episode, Weber Tours. די באקאנטע מגיד שיעור ר' אלי סטעפאנסקי פון די eight minute דף, די וואס איז לכאורה די גרעסטע דף יומי שיעור אין די וועלט, גייט בעזרת השם פארן קיין עסטרייך, קיין אוסטריה צו Weber Tours, ער גייט דארט זיין פאר צוויי וואכן, און אסאך מענטשן וואס הערן אויס זיין שיעור ווילן דארט זיין צוזאמען מיט אים צו enjoy ען סיי דורכאויס די וואך זיינע שיעורים און סיי שבתים מיט אים, דער וואס וויל זיך מיטכאפן קען רופן Weber Tours, די phone number איז eight four five, five eight seven, one six eight seven, that's eight four five, five eight seven, one six eight seven, מען קען אויך שיקן א WhatsApp צו nine two nine, three seven seven, two two nine nine, that's nine two nine, three seven seven, two two nine nine, אוסטריע איז beautiful, די אלפס זענען beautiful, געשמאקע גוטע עסן, beautiful האטעל, ס'איז א שיינע מצב, איך בין דארט געווען פסח, איך בין דארט געווען אין די זומער, און איך האף צו פארן נאכאמאל בקרוב ממש, call Weber Tours, eight four five, five eight seven, one six eight seven, that's eight four five, five eight seven, one six eight seven, מ'קען אויך גיין צו webertours dot co dot il, אדער קען מען גיין צו די link וואס איך גיי לייגן אין די description פון די ווידיאו, דער וואס וויל גיין קען message ן Weber Tours directly, eight four five, five eight seven, one six eight seven, שקויעך Weber Tours! לאמיר באדאנקען די פערדע sponsor פון די episode, מיין טייערע חבר ר' מענדי ווייס פון Joyride Auto Leasing, איך געדענק איין זומער בין איך געווען אין קעמפ, און איך האב געמוזט גיין צו עפעס אן appointment, אפשר האב איך געהאט א שמחה אין די city איך געדענק נישט, אבער איך בין ארויסגעפארן פון קעמפ מיט א באס אינמיטן פון די זומער, איך בין אנגעקומען אין בארא פארק און נאך די שמחה אדער נאך די doctor's appointment בין איך צוריק געפארן, איינער האט מיך געטראפן א ride מיט א טייערע איד א געשמאקע איד א בעל חסד, ער האט מיך גענומען געוואלט נעמען directly צו מיין קעמפ, אבער למעשה למעשה זיין קאר האט זיך צובראכן אויף די road, אויף די thruway, אויפן וועג צו די Catskills, און מ'איז געזעצן דארט אין די זון א לאנגע לאנגע צייט, און ביז מ'איז אנגעקומען צו הילף מיט א mechanic, מיט דאס, מ'האט געמוזט ווארטן פאר א טעקסי, און שפעטער א rental car, א נסיעה וואס האט געדארפט דויערן צוויי דריי שעה האט געדויערט 12 שעה, it was a long time. ווארטס נישט ביז די לעצטע מינוט חברה, אויב גייסטו פלאנען צו travel ען אין די זומער, דו מוזט האבן א גוטע קאר, ר' מענדי גייט care נעמען פון דיר, ער האט גוטע service, גוטע פרייזן, אבער service איז די main זאך ביי אים, ער וויל זיכער מאכן אז יעדער איינער איז צופרידן, איך האב שוין גענומען ביי אים צוויי cars, איך בין זייער צופרידן מיט זיין service, call מענדי today, די phone number איז three four seven, five five four, one two six six, that's three four seven, five five four, one two six six, מען קען גיין צו די link וואס איך גיי לייגן אין די description פון די ווידיאו און פון די פאדקעסט, און שיק אים א message א WhatsApp, tell אים שלומי זיין sent you, שקויעך מענדי שקויעך Joyride, צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אר WhatsApp seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. so לאמיר צוריק גיין צו מ'רעדט פון די רבנים. איז רעדט פון רבנים איז איז שוין איז איז פרעגט מיך רבי יוחנן טווערסקי די דיין פון בית דין קו הישר בית דין צדק צו איך בין גרייט אונטערשרייבן שטרי בירורין אנהייבן פון א' א פרישן דור זאג איך אים אדרבה ואדרבה פארשטייט זיך די דריי ראשים ביי לב טהור וואס דאס מיינט משה יוסף ראזנער וואס איז מיין שוואגער אהרן אריה טעלער וואס ער איז ראש בית דין רופט ער זיך דארט. געווען א איידעם ביי. ביי מיין פעטער קאשוי רב, ביי רבי אליעזר חיים בלום. okay. ביי זיווג ראשון. זיווג שני געווען איידעם ביי. ביי שלמה האלבראנץ יא. און זיווג שלישי האט ער חתונה געהאט אן קיין היתר מאה רבנים אן קיין גט אן גארנישט, מ'האט געמאכט הפקעת קידושין. okay, לאמיר נישט פארקריכן. קיינמאל נישט אין מיין לעבן געהערט די term זיווג שישי. יא, זיווג שישי איז געווען אן קיין גט און אן קיין היתר מאה רבנים אן גארנישט. איז על כל פנים איז איז און די דריטער איז נחמן העלבראנץ, כאטשיג נחמן העלבראנץ איז אין תפיסה, קען מען מאכן א מורשה, קבל קנין, מאכט א שליח, ווייל אויב נישט גייסטו דין תורה, קומט ארויס א פסק, okay, יעצט יעצט טייל איך איין, ס'איז יא מיך יא מחייב נישט מחייב, און פארשטייט זיך פון אונזער זייט האט עס אויך געמיינט אז ס'איז נישט נאר איך וועל דארפן אונטערשרייבן שטרי בירורין, די מענטשן וואס ארבעטן צוזאמען, די שותפים, וויאזוי מ'זאגט, וועלן אויך אונטערשרייבן שטרי בירורין, און וואס בית דין וועט זאגן דאס גייט יעדער איינער זיך צושטעלן. זאג איך פאר יואל טווערסקי, איך בין גרייט, טאמער הערסטו פון זיי זיי זענען גרייט, זענען גרייט. יואל טווערסקי האט זיך אזוי געפרייט, מ'וועט קענען דא אויסגראדן די גאנצע זאך איינמאל פאר אלעמאל, זענען דאך נעבעך אומשולדיג, מ'פייניגט זיי אומזינסט, און מ'וועט איינמאל פאר אלעמאל אפשטעלן די גאנצע זאך. יוחנן טווערסקי איז צוריק געגאנגען צו זיי, און ער זאגט זיי אז די עסקנים זענען גרייט אונז שמש צו רעברירן און זעצן א בית דין. איז ביי די ערשטע מאל ווען ער האט גערעדט מיט מיך איז געווען די רעדע אז ס'גייט זיין ר' יוחנן טווערסקי וועט זיין א דיין, ער וועט זיין פון די בית דין, סענט דזשארדזשער רב צו וועם זענען געקומען וויינען ער וועט אויך זיין אויף די בית דין, און די דריטע גייען זיי נעמען די סקווערע דיין פון מאנטריאל ר' יוחנן טווערסקי. דאס איז א אנדערע רבי יוחנן טווערסקי? יא יא. כ'האב געוואלט פרעגן וועגן דעם, ווייל איך געדענק כ'פלעג צו זעהן בריוון יא, ער איז געווען, ער האט אלע יארן זייער שטארק מחזק געווען לב טהור, זייער שטארק מחזק געווען לב טהור, ביז א געוויסע point, כ'וועל באלד צוקומען דערצו. okay. איז די דריי האבן געדארפט זיין פון די בעסטע. און איך האב געזאגט פיין, אלע דריי זענען איז okay ביי אונז און מ'קען גיין. זיי זענען צוריק געגאנגען צו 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 זיי האבן געהאנדלט מיט ארן אריה טעלער, און ארן אריה טעלער האט געזאגט יעדע זאך ער דארף עס איבערשמועסן מיט די איבעריגע און צוריק קומען ברענגען תשובה. so ער איז געגאנגען צו ארן אריה טעלער, נאך אפאר טאג איז צוריק געקומען תשובה אז סענט דזשארדזש רב איז נישט כשר צו זיין פון די בית דין, ווייל די גרים קהילה האט זיך דאך אנגעהויבן מיט גרים וואס לב טהור האט געמאכט. יא. אנהייב, מ'קען נאך שפעטער צוקומען נאך, אבער ס'האט זיך אנגעהויבן האט זיך עס מיט גרים פון לב טהור. ווען זיי זענען ארויסגעגאנגען פון לב טהור, זיי זענען אנטלאפן, מ'האט ארויסגעווארפן, כ'ווייס נישט, עפעס איז געווען דארט א מעשה, כ'בין נישט אויסגעקאכט פונקטליך די details. איז דעמאלטס איז סאן דזשארדזש רב אריינגעקומען אין picture, עסקנים האבן זיך אריינגעלייגט, ס'איז דאך גרים, זיי צו העלפן. האט שוין דזשארדזש רב דעמאלטס געזאגט אז מ'זאל איבערמאכן די גירות. יעצט שוין דזשארדזש לחומרא. דאס איז עס. דזשארדזש האט האט אויך אפילו לחומרא, כ'ווייס אויך נישט ער האט עס געהאלטן לחומרא אפילו. וואס ער האט מיך געזאגט איז געווען איז, אז ער האט געוואוסט אז די מענטשן גייען זענען דאך מער נישט ביי לב טהור, so מ'גייט יעצט דארפן צוקומען צו די הילף פון כלל ישראל זיי אוועקצושטעלן. אויב מענטשן זאלן וויסן אז זיי זענען גרים פון לב טהור און לב טהור איז אפגעפרעגט אויף די גאס, גייט עס זייער אסאך פלעצער backfire ן אז מענטשן וועלן זאגן אה ווער זאגט זענען גרים ווער האט ער געוואלט וואס זאלן זיי לאמיר מאכן א clean record אויף זיי מאך די גירות. פאר די סיבה האט לב טהור געזאגט אז מיר זענען נישט מקבל ווייל ער האט נישט מקבל געווען זייער גירות. איז נישט מקבל געווען זייער גירות. ס'איז גראדע א גוטע טענה. ס'איז א גוטע טענה, ס'איז נאר איין זאך וואס איז מיר געווען וואונדערליך, אז ווען ער איז געווען אין גואטעמאלע און זיי האבן געוויינט צו אים אז ער זאל ארויסקומען מיט א צעטל קעגן די עסקנים, דעמאלטס איז ער געווען כשר. ווען די עסקנים האבן געגעבן די okay אז זיי גייען צו דין תורה, זיי האבן נישט געבעטן קיין דין תורה, זיי האבן געבעטן אז די רבנים זאלן ארויסקומען קעגן די עסקנים, אז מען טוט דא זאכן. so דעמאלטס איז ער געווען כשר. ווען ער דארף זיין, ס'גייט זיין א דין תורה, ס'טייטש מ'גייט אויסהערן צוויי צדדים, דעמאלטס איז סענט דזשארדזשיא געווארן פסול. נאכדעם איז ר' יוחנן טווערסקי געגאנגען און אנגע call ט די סקווערע דיין פון מאנטריאל צו מ'קען אים נוצן צו זיצן אויף דין תורה, זאגט ער ניין ער וויל נישט זיצן אויף דין תורה ווייל ער האט שוין גביית עדות געווען. פאר וועלכע זייט? ווייל ער האט אויסגעהערט מענטשן וואס זענען געווען בלב טהור וואס שלמה האט געטון מיט זיי. okay. און נאכדעם האט ער אויסגעהערט אנדערע יוצאים וואס מ'האט אלץ געטון מיט זיי, וואס א חלק דערפון האט ער שפעטער געהערט פון מענטשן וואס זענען ארויסגעקומען, אבער די ערשטע חלק איז געווען נאכן איבערפאל וואס מ'האט אוועקגענומען די קינדער, לב טהור איז ארומגעלאפן אויף די גאנצע גאס פארציילן היסטעריש אז מ'האט דא אוועקגעכאפט קינדער. מיך גערופן אסאך מאל בעטן צו העלפן raise ן געלט. איבעראל יא, ממש אומזינסט האט מען אוועקגענומען אלע קינדער. יא, איז געווען זייער אסאך רבנים וואס האבן זיך פארבינדן מיט די עסקנים אז זיי ווילן הערן וואס ס'גייט פאר. איז יעדע רב וואס האט זיך פארבינדן איז מען אראפגעפארן צו די רב און דורכגעגאנגען די נושא אז די רב זאל וויסן פונקטליך וואס דא גייט פאר, און אונז פלעגן זיך נוהג זיין אז אונז זענען אייביג מיטגעגאנגען מיט יוצאים, ס'איז נאכנישט געווען קיין סאך דעמאלטס, אבער ס'איז שוין געווען געציילטע יוצאים. מיטגעגאנגען מיינט זיי זענען מיטגעקומען צו די רב? יא, אונז האבן אייביג מיטגענומען, ווייל אונז האבן געוואוסט אז אויב די רב וועט הערן פון אונז וואס דארט גייט פאר, ס'איז זאכן וואס א מענטש קען נישט גלייבן. ס'לאזט, איך וואלט עס נישט געגלייבט. ווען איך הער עס פון א כלי שני, וואלט איך עס נישט געגלייבט. ווען איך הער עס פון איין כלי ראשון, נאר פון איינעם, וואלט איך עס אויך נישט געקענט גלייבן. ווייל ס'איז זאכן וואס כ'ווייס נישט ווען מ'האט דאס געהערט דא ביי כלל ישראל, כ'מיין זייט די קריג, ווען ס'איז געהערט געווארן אזא זאך, אויף אזא, א מענטש האט געפירט א קהילה זאל own ען די קהילה פשוט פאר, כ'מיין ווען איז געהערט געווארן אזא זאך, ליידער דא מענטשן וואס individuals וואס טוען וואס זיי טוען, אבער ממש א איינער וואס פירט א קהילה זאל ממש די גאנצע קהילה מקטן ועד גדול, כ'מיין פארשטייט זיך אזוי ווי כ'האב געזאגט פון די צוועלף דרייצן יאר אין זיין, און ווען איך זאג רעד איך include איך די בית דין. ווען איך רעד רעד איך נעם איך אריין די בית דין אין picture אריין, איך רעד נישט דווקא קינדער. ס'איז געווען ער האט נישט מבחין געווען אין די יארגאנג. און די ס'איז וויפיל וויפיל מענטשן זענען דא וואס זענען גרייט צו זאגן אזא עדות אז דאס האבן זיי מיטגעמאכט? איך האב עס שוין געהערט, וואס איך האב שוין געהערט, און וואס איך האב געהערט רעד איך צווישן אליין געהערט אדער ביי ס'איז געווען מערערע ישיבות בתי דינים נישט אפן פאר די public וואס מ'האט גובה עדות געווען. איך האב שוין זעכער געהערט פון 25 אידן. Wow. וואס איך האב געהערט, און איך און איך האב נישט, איך בין נישט נאכגעלאפן גובה עדות זיין אויף דעם, ס'איז נאר אויסגעקומען אז בשעת ס'איז געווען א זיצונג דא א זיצונג דארט, און אמאל איז אויסגעקומען איך בין געווען דא מיט מענטשן דארט מיט מענטשן, ווייל ווען איך האב מיך אריינגעלייגט אין די גאנצע פרשה, איך מיין איך נישט דווקא מיך, איך רעד אלעס בשם די עסקנים, דער מענטש האט שוין נישט געלעבט, so מ'האט זיך נישט אריינגעלייגט אין די פרשה, ווייל אכט יאר צו, דעמאלטס איז געווען לאמיר זאגן זיבן יאר צוריק, ווען ער האט געלעבט האט ער געטון זאכן. מ'האט זיך אריינגעלייגט אויף די פרשה אויף די מציאות וואס איז געווען, וואס איז פארגעגאנגען פאר צוויי יאר צוריק. so איך האב נישט צו שטארק גע focus ט דערויף, נאר זייענדיג אריינגעטון אין די פרשה, האט אנגעהויבן ארויסצוקומען זאכן וואס וואס איז האט אלץ פארגעגאנגען במשך די גאנצע תקופה. ס'איז מעגליך אז ער לעבט נאך? ניין, ער האט commit suicide, ס'איז נישט קיין שום פראגע. ס'דא. מענטשן האבן געזען די גוף? מענטשן האבן מענטשן וואס מ'קען זיי גלייבן? איך האב געהערט פון איבער צען אידן וואס זענען דארט געווען בשעת מ'האט ארויסגעשלעפט זיין גוף פון וואסער. איז ער אריינגעטאנצן אין וואסער? ער איז געגאנגען אפיציעל איז ער זיך געגאנגען טובל'ען, און האט זיך איינגעטונקען, און ער איז נישט צוריק ארויפגעקומען. און פארוואס טראכטסטו אז ס'איז געווען? ווייל דעמאלטס איז אריינגעגעבן געווארן אין ארץ ישראל א קלאגע קעגן אים דורך א משפחה פון ארץ ישראל. שוין שוין פערציג יאר איז געווען קלאגעס. ניין, ס'איז געווען א פרישע קלאגע אריינגעגעבן. okay. און די ארץ ישראל'דיגע רעגירונג האט א, נארמאלערהייט ווייסט מען אז מ'קען נישט, א crime וואס ווערט געטון אין איין לאנד קען מען נישט prosecute ן אין א צווייטע לאנד. די ארץ ישראל'דיגע רעגירונג האט א exemption אויף דעם ביי די צווייטע וועלט מלחמה באקומען אז טאמער ס'איז אידן קענען זיי prosecute ן אפילו א crime וואס איז געטון געווארן אין א צווייטע לאנד. ביי מענטש אויב איינער פייניגט א איד קען ארץ ישראל פארלאנגען פון די לאנד אז אפילו די crime איז געטון געווארן ביי דיר למשל. דו זאגסט אז ס'קומט פון די מדינה איז נאכנישט געווען ביי די צווייטע וועלטס קריג אבער כ'מיין נאכדעם. מ'האט עס איינגעפירט ביי אייכמאן. צוליב. מ'האט עס איינגעפירט ביי אייכמאן, ניין? ער האט נישט געמאכט קיין crimes אין מדינת ישראל. ניין, כ'האב נישט געמיינט די, כ'האב נישט געמיינט די, כ'האב מיך נישט גוט אויסגעדרוקט. זיי האבן באקומען, צוליב די צווייטע וועלט מלחמה, בקיצור, זיי האבן גענומען, באקומען די exemption פון די, צו פון די UN, צו פון די international court, כ'ווייס נישט פונקטליך פון ווי, אז זיי האבן, זיי קענען prosecute ן אפילו די crime איז געטון געווארן. ס'איז מעגליך אז זיי דארפן נישט קיין, דאס איז זייער געזעץ, זיי דארפן נישט קיין exemption, איך ווייס נישט. עס מוז זיין א געזעץ, ווייל וויאזוי קענסטו הייסן א צווייטע לאנד זאל דיך ארויסגעבן א מענטש וואס די מענטש האט commit א crime ביי יענעם אין לאנד? אמעריקע טוט עס אויך. ניין. Sure. If you kill Americans you get you get on the most wanted list ביי FBI. אה, ס'טייטש טאמער די הרג'סט א American ווי הרג'סטו די American? ס'ווענדט זיך נישט ווי. אה, יעצט טאמער ס'איז א US citizen וואס וואס איז לאמיר זאגן געפארן פון אמעריקא צו א צווייטע לאנד און ווערט דארט געהארגעט, דעמאלטס יא. טאמער ס'איז א US citizen וואס וואוינט אין ער איז שוין וואוינט שוין לאמיר זאגן צוואנציג יאר אין א צווייטע לאנד און ער ווערט דארט געהארגעט. ניין? ניין. ניין. okay, ס'איז דא א case פון א מיידל, זי הייסט מלכי רוט, זי איז געהארגעט געווארן אין די סבארא פיצא bombing אין די second אינטיפאדא, American citizen, און די פרוי וואס איז וואס איז געשטאנען אונטער די bombing איז אויף די top of די FBI's most wanted list פארן הרג'נען א Israeli American citizen אין מדינת ישראל. okay, נאכאמאל, איך קען נישט פונקטליך די, איך קען נישט פונקטליך די געזעץ, אבער, אבער. בקיצור, ס'איז געווען, ס'איז געווען אזא זאך. בקיצור, ס'איז געווען אזא זאך, און נאכדעם האט מען אריינגעגעבן די קלאגע, ער האט געטרייט צו באקומען refugee דעמאלטס אין מעקסיקא, ער האט געזען ס'גייט נישט, מעקסיקא האט אים אפגעזאגט, האט ער, ער איז געווען אין מעקסיקא, ער איז נישט געשטארבן אין גואטעמאלע, ער איז געגאנגען אין טשיאפאס, ניין? וויאזוי הייסט די פלאץ? כיאפאס? אין מעקסיקא, איך ווייס נישט פונקטליך וואס די פונקטליכע פלאץ. ס'איז ערב שבת אויך, ניין? יא. אזוי ווי זיי האבן אפגעזאגט די refugees איז ער געגאנגען צום וואסער און דארט האט ער זיך אפגעענדיגט. יעצט צוריק צו די בית דין. ס'איז זיכער אז אז ס'איז געווען בכוונה? קיין שום ספק נישט. די אלע וואס זענען דארט געווען בשעת ער איז אריין אין וואסער זאגן קלאר אז דאס איז געווען בכוונה. מ'האט נישט געקענט טובל'ן אין אזא וואסער? דאס הייסט, ער האט געהאט א שטריק אנגעבינדן אין זיך, און ער האט געזאגט פאר זיין גבאי וואס איז דארט געווען, לאז אפ דעם שטריק און walk אוועק. באמת? יא. okay, ווייל איך האב געהערט אז ס'איז דא מענטשן וואס וואס טראכטן אז אז ער איז נישט טויט, ער איז אנטלאפן. ניין, ניין. okay, דאס האב איך קיינמאל נישט געהערט. יא, און שוין, א כוונה צוריק, איז רבי יוחנן טווערסקי געזאגט אז ער וויל נישט זיין. ווער איז געווען די גבאי by the way? כ'ווייס נישט צו ער וויל אז מ'זאל רעדן. לכאורה וויל ער נישט. יא, so. ער איז נאך אלץ דארט דער מענטש? ניין, ער איז שוין נישט קיין חלק פון לב טהור. okay. יענער פילט א אחריות? וואס איז, עס איז נישט שייך קיין אחריות, ווייל דער רבי האט אים געהייסן לאז אפ די שטריק, און האט אים געהייסן ער זאל זיך אוועקרוקן גענוג ווייט. וואס האט ער געקענט טון? וואס שייך קיין אחריות? ער האט אים געדארפט, ער האט אים געדארפט נישט פאלגן און יא אנכאפן די שטריק? עס איז נישט שייך קיין אחריות, דער רבי הייסט, דאס הייסט, דער רעדט דא פון גאט. דו האסט דאס געהערט first person פון די מענטש אליין? sure. ווען איך זאג עפעס יעצט דא אויף די שמועס וועלכע זאך איך זאג, איז האב איך געהערט כלי ראשון. קיין שום זאך וואס איך זאג איז נישט כלי ראשון. איך בין זיכער אז ס'גייען זיין אסאך מענטשן וואס גייען האבן טענות, אסאך מענטשן וואס גייען קומען און זען, אה, דו האסט דאס געזאגט, יענץ געזאגט, קענסט אלעס באווייזן? יעדע זאך וואס איך זאג קען איך, איך קען נישט אויף א public platform, but איך קען דיך personal נעמען צו די מענטש אז דו זאלסט עס קענען, יעדע זאך וואס דו ווילסט הערן כלי ראשון, קען איך דיך personal, ווילסט הערן מענטשן וואס זענען דורכגעגאנגען וואס איך זאג, די 25 מענטשן וואס איך האב אויסגעהערט וואס זיי זענען דורכגעגאנגען מיט שלמה, איך קען דיך נעמען צו מענטשן אויף א personal level, נישט public, צו מענטשן וואס וועלן דיר פארציילן וואס זיי זענען דורך, איך קען דיר נעמען מענטשן וואס וועלן דיר זאגן אז זיי זענען געווען פלאצירט, קינדער זענען געווען פלאצירט ביי אנדערע הייזער, זיי האבן נישט געמעגט רעדן דאס צו זייערע ווייס איך, עלטערן. איך קען מענטשן וואס זענען געווען ביי אנדערע, איינער האט מיר געזאגט אז אז זיין גאנצע לעבן איז ער נישט געווען אינדערהיים. יא, בקיצור, און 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 די חלק וואס איך זאג וועגן די וויאזוי ס'איז צוגעגאנגען זיין זיין ענדע, איז איך קען דיך אויך אויף א private אופן, איך קען נישט דא ברבים. זענען דא מענטשן וואס זענען ארויסגעקומען פון דארט וואס זענען מער נישט דארט וואס זאגן אז ס'איז געווען א גוטע פלאץ און they had fun און מ'האט געלעבט א גוטע לעבן? ניין, אויסער ס'איז דא מענטשן וואס וועלן עס זאגן פאר געוויסע מענטשן ווען זיי האבן א געוויסע אדזשענדע. ס'טייטש, ס'איז דא מענטשן וואס, למשל, לאמיר זאגן אזוי, יא, למעשה די גאנצע וועג וויאזוי מ'האט צובראכן די פלאץ איז נישט געגאנגען אויף א, ס'איז נישט געווען אויף וויאזוי מ'רופט עס אויף א comfortable וועג, יא, ווייל די מענטשן וואס זענען היינט מענטשן וואס געהערן שוין נישט דארט, און זיי פרייען זיך אז מ'האט זיי ארויסגענומען פון דארט, למעשה האבן זיי געסאפערט די תקופה וואס זיי האבן זיך געשלאגן צו בלייבן דארט, האבן זיי זייער אסאך געליטן. מען האט זיי געשלאגן צו בלייבן דארט? פארקערט, איך זאג, למשל, די government האט אוועקגענומען די קינדער, מען האט אריינגעלייגט די קינדער אין shelter, אוודאי צום סוף די מענטש איז ארויסגעקומען און ער הייבט אן היינט זעהן ווי ער איז געווען און ווי ער איז היינט, פרייט ער זיך, אבער למעשה איז ער דורכגעגאנגען א שווערע תקופה, יא? איז פאר מיך למשל, עט ער אסאך, עט אסאך מאל א מענטש, ער קען נאכנישט אראפשלינגען די תקופה וואס ער איז דורכגעגאנגען, איז פאר מיך עט ער אפשר נישט וועלן זאגן אז, אז ווייל. וויבאלד דו ביסט אחראי אויף דעם? יא, ער פילט אזוי ווי איך האב אים אריינגעלייגט אין א שווערע position, איך מיין איך בין די עסקנים but איך בין אריין אין א שווערע position, אבער ווען איך פרעג עס נישט, ס'טייטש ווען א צווייטער פרעגט עס, בלתי שום ספק, ס'איז נישט דא איינער וואס, ס'איז נישט דא איינער וואס וועט זאגן וואס איז ארויסגעקומען פון דארט, ס'טייטש זיין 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 קאפ איז אים שוין ארויסגעקומען פון דארט, וואס דאנקט נישט, און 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 איך מיין איך קען זאגן מענטשן וואס איך בין געשטאנען דארט אויף די גאס אין גוואטעמאלא די ערשטע תקופה, מ'האט געשריגן נאצי, עמלק, געשאלטן יעדע מין קללה אשר לא כתובה בתורה האט מען געשאלטן, אבער וויאזוי מ'זאגט איינס נאכן צווייטן, פול מיט אזעלכע מענטשן call ן אן באדאנקן, שיקן שקויעך'ס, אדער ווען זיי טרעפן זיך באדאנקן זיי אז זיי האבן נישט געהאט קיין אהנונג, ווייסט ווי מ'זאגט, און דו מענטשן וואס בעטן איבער, איך זאג, נעכטן האט מיך איינער גערופן, א ראש המשפחה האט מיך גערופן איבערבעטן, וואלט איך דארפסט מיך נישט איבערבעטן. וואס האט ער געטון? געשריגן, געשאלטן, סיי אויף social media, סיי אויף, איך וואלט דארפסט נישט איבערבעטן, דו ביסט נישט געווען ביי דיך. איך בין בכלל נישט געווען געטשעפעט דערפון, ווייל איך האב זיך אנגעקוקט ווי א מענטש וואס איז אנגעטרינקען שיכור ווי לויט און ער שעלט מיך. דער מענטש האט נישט האט נישט געהאט זיין דעת ביי זיך, so ס'זאל מיך באדערן ווען א מענטש, איך ווייס דער מענטש איז נישט ביי זיך, ווען דו ביסט ביי דיך און דו שרייסט אויף א האטעל, יא דעמאלטס וואלט עס מיר געקענט באדערן, אבער ס'האט מיך באמת נישט געבאדערט, כ'האב רחמנות געהאט אויף דיך. okay, אבער אבער אויב זענען מענטשן טאקע אריבערגעגאנגען שווערע זאכן צוליב די אקציעס וואס דו האסט גענומען, וויאזוי נעמסטו טאקע די אחריות אויף זיך? גייסט אריין ביי איינער אין זיין שטוב, נעמסט אים אוועק די קינדער, ארעסטירסט, לייגסט אים אריין אין תפיסה, כל מיני זאכן וואס עס איז נישט קיין פשוטע זאכן. עס איז אזוי, איז דא. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. די, איך האב נישט געמאכט קיין ברכה אלס והייתם נקיים, איך האב שוין אנגעהויבן טרינקען פאר אונז האבן אנגעהויבן רעדן. די, ס'איז דא אפאר חלקים דערין, און די חלק וואס האסט יעצט געפרעגט וועגן די חלק פון די אחריות פון אלעס, און כ'וועל גיין, כ'וועל אפאר חלקים בארירן, און טאמער ווילסטו אריינגיין אין אנדערע, וועלן מיר אריינגיין אין אנדערע. Go ahead. סאו ס'איז דא איין חלק וואס מענטשן האבן טענות אז די קינדער זענען אריין אין shelter, און זענען געווען אין shelter. די foster homes. די גוואטעמאלע government האט אוועקגענומען די קינדער פון די עלטערן, און האט זיי פלאצירט אין גוי'אישע shelters ווי מען האלט קינדער וואס האבן. דאס איז געווען צוויי יאר צוריק? דאס איז געווען December twenty of twenty twenty four. ס'איז ווייניגער ווי צוויי יאר צוריק. ווייניגער ווי צוויי יאר צוריק. און דאס איז געשען צוליב דיין שוואגער וואס איז אנטלאפן? אה, יעצט דאס וויל איך אריינגיין די פרטי הדברים, ווייל מענטשן האלטן אז דאס וואס די קינדער זענען אנגעקומען אין shelter איז געווען די ארבעט וואס די עסקנים האבן געטון, און למעשה די shelter האט געקאסט א טייערע פרייז, ווייל די קינדער זענען געווען אין shelter צווישן גוים, געוואנדן ווי א קינד, ווי לויט ווען איינער האט זיך געבראכן און איבערגעלאזט די פלאץ, דעמאלטס האט די judges געלאזט אוועקגיין פון דארט, צוריקבאקומען די קינדער און ארויסגיין צו א מ'האט געמוזט גיין אמעריקא, קענעדע אדער ארץ ישראל, ווייל אלע משפחות דארט זענען original פון איינע פון די דריי countries. דאס וויל איך מער, איך פארשטיי נישט פונקטליך די process וואס וואס איז געווען דארט, איך וויל פרובירן אנצוקומען צו א קלארע chain of events. Okay. So, האסט געזאגט אז מען האט געהאלטן אינמיטן, ס'איז דא אפאר אפענע נושאים דא, ס'איז געווען א נושא מיט א בית דין, ס'איז געווען אויך א נושא מיט פון דיין שוועסטער מיט דיין שוואגער, און זעט אויס אז ביידע פון די זאכן קומען צו צו א פלאץ וואס ס'איז דא וואס מ'האט אוועק גענומען קינדער פון עלטערן און ס'איז געווען א shelter, איז אויב קענסטו אפשר מסביר זיין פונקטליך ווי אזוי די השתלשלות הדברים איז געגאנגען. Okay, כ'וועל צוריק גיין צו די אנהייב וואס כ'האב אנגעהויבן. So איך האב געהאט א, אזוי ווי איך האב געזאגט, פאר צוויי יאר צוריק האב איך געהאט א nephew וואס איז ארויסגעקומען, פאר ער איז ארויסגעקומען, ס'טייטש ווען ער ער איז אנטלאפן פון. ער געהאט א phone האסטו געזאגט? פון בבל. וואס איז וואס איז די נושא פון וואס רופט מען עס בבל? פארוואס לב טהור האט עס א נאמען געגעבן בבל? ס'איז היות עס האט נישט געהאט קיין שייכות מיט צוברעכן די פלאץ, האב איך קיינמאל נישט אויסגעקומען עס דורכצוטון. אהא. כ'בין זיכער ס'איז דא מענטשן וואס ליגן מער אין די details ווייסן יא אז ס'ליגט עפעס דערין, דארט איז נישט געווען גארנישט פערצופאל, ס'הייסט מ'האט געגעבן די נאמען פאר א געוויסע סיבה אבער ס'איז קיינמאל נישט אויסגעקומען אז כ'זאל דארפן וויסן אין order כדי מיטן אייבערשטנ'ס הילף צו קענען צו צוברעכן דעם פלאץ. יעצט וואס איז געווען דארט איז אזוי, כ'גיי א מינוט אוועקקריכן ווייל אונז האבן שוין געהאט היינט צוטאגס צוויי פלעצער ווי אונז קען מען prove ן אז דאס איז געווען די mission וואס מ'האט געארבעט, אבער אין גואטעמאלע איז עס נישט געגאנגען אין די direction, און די סיבה וואס איז נישט געגאנגען אין די direction איז נישט געווען די שולד פון אונז, דאס איז געווען די שולד פון לב טהור אליינס. ווען אונז האבן אנגעהויבן ארבעטן מיט די גואטעמאלע government און די אמעריקאנע government און די קאנאדישע government צו צוברעכן לב טהור, ס'טייטש זיי צו מאכן aware אויף וואס ס'גייט פאר אין די פלאץ, וואס מ'טוט דארט מיט די קינדער. מאכן די government זאל זיין aware. Aware, יא. אויב די די רעגירונג פון מדינת ישראל איז געווען אויך אריינגעמישט אין דעם? זענען אויך געווען אריינגעמישט דערין, כ'קען נישט זאגן אז אין פאקט any help וואס זיי האבן provided, ווען שפעטער ווען משפחות זענען אנגעקומען אויף ארץ ישראל האבן זיי געצאלט, ס'הייסט ווען משפחות האבן שוין געהאלטן ביים ארויסגיין און גיין אויף ארץ ישראל האבן זיי געצאלט tickets פאר מענטשן. וואס זענען Israeli citizens. יא, און אין ארץ ישראל געבן זיי אויך עפעס חודש'ליך געלט, אזא פארגיטיגונג, נישט פארגיטיגונג, בקיצור, זיי געבן עפעס א געוויסע חודש'ליכע געלט פאר איינער וואס איז א survivor פון לב טהור. ווייל זיי זענען נישט געזונט, ס'איז דא א, עס הייסט א מענטש איז handicapped basically. כ'ווייס, איך וויל נישט, כ'בין נישט באקאנט, כ'וויל נישט, כ'ווייס נישט. א מענטש וואס קען זיך נישט העלפן, א מענטש וואס איז נישט אין קיין גוטע פלאץ קען באקומען פון זיי. בקיצור. Okay, אבער איך שטעל מיך פאר אז לב טהור נוצט עס. זיי, ניין, ס'איז געלט וואס זיי האבן אריינגעלייגט אין budget פאר יוצאי לב טהור. Really? יא, ס'איז נישט פון א אלגעמיינע, ס'איז פאר יוצאי לב טהור וואס זיי האבן designated. איך שטעל מיך פאר אז די הנהלה פון לב טהור נוצט די פרט אז די מדינה איז געווען אביסל אריינגעמישט כדי צו פרובירן צו זאגן אז אז ס'קומט פון א פלאץ אז מ'וויל אז ניין אז אז מ'פייניגט זיי און די גאנצע די גאנצע סיבה פארוואס העלבראנץ באקומען asylum status אין קענעדע צוואנציג דרייסיג כ'ווייס נישט ווי לאנג צוריק. ווייל די Israeli government איז א target רודפ'ט אים, יא right, איז זיי האבן אייביג איינע פון די זאכן וואס זיי האבן געטרייט אפצודערשרעקן מענטשן, איינע פון די וועגן וויאזוי זיי האבן געטרייט צו האלטן די מענטשן ביי זיך, איז געווען דורך אפדערשרעקן וואס ס'גייט אלס געשען אין די וועלט. So ארץ ישראל, טאמער א לב טהור מענטש קומט אן אויף ארץ ישראל. די אלע סאלדאטן יעדער לאזט איבער עזה אלע פלעצער, אלע סאלדאטן לויפן צום airport, מען ווארט אפ די לב טהור מענטש און עס בלייבט נישט קיין שריד, דו לאכסט? כאפ אן א מענטש וואס איז געווען דארט, זיי האבן באמת אזוי געהאלטן אז די ציונים די גאנצע focus וואס זיי האבן איז די לב טהור אונטערצוברענגען. אלעס דרייט זיך ארום לב טהור. דאס איז א cult mentality, ס'איז אונז קעגן זיי, אזוי אזוי שלעפט מען אריין א מענטש און זאגט אים די גאנצע וועלט האט דיך פיינט, און איך בין איינס וואס קען דיך רעטן. און זיי האבן באמת, מענטשן לב טהור האבן באמת אזוי געהאלטן, און ווען ס'איז געקומען צו האנדלען מיט די משפחות וואס האבן נישט געהאט קיין צוויי ברירות, אז די משפחות זאלן קענען גיין קיין אמעריקע און קענען גיין קיין קענעדע, די זענען געווען לייכטער. כאטשיג אמעריקע קענעדע האט מען אויך דערשראקן, מען האט געזאגט אז אמעריקע גייט פאלן א אטאם באמבע, איראן גייט ווארפן א אטאם באמבע אויף אמעריקע מילא מען גייט שטארבן אויב מען גייט קיין אמעריקע, מען האט געזאגט אז איראן בויט לעכער אונטער די ערד אין אמעריקע, ס'גייט איין איך האב רעקארדינגס. פון איראן ביז tunnels אדער אדער? זיי בויען פול מיט tunnels אונטער די ערד, און אמעריקע גייט collapse ן, סגייט זיין אזוי ביי קורח, די גאנצע עולם גייט אריינפאלן אין די לאך, סגייט גארנישט בלייבן. דו מאכסט א וויץ יעצט? ניין! וואס הייסט, איך בין געווען, איך פארצייל דיר א מעשה שהיה, ס'איז געווען צווישן פורים און פסח, ס'איז געווען איין shelter ווי ס'איז געווען דארט די teenagers. okay. און זיי זענען שוין געווען דארט פון דעצעמבער. ס'האט דריי חדשים שפעטער, צווישן פורים און פסח, האבן די בחורים אנגעהויבן כאפן, זיי שוין נישט גע brainwash ט פאר דריי חדשים, זיי האבן כאפן אז זיי זיצן דא אין א shelter אין א תפיסה איינגעשפארט פאר גארנישט, זיי קענען גיין קיין אמעריקע און זיין אויף די פריי. אן עלטערן? so זיי האבן אנגעהויבן בעטן זיי ווילן ארויסגיין אפגעזען וואס זייערע עלטערן בלייבן teenagers, זיי האבן אנגעהויבן בעטן זיי ווילן ארויסגיין אפילו די עלטערן ווילן בלייבן ביי לב טהור, זיי האלטן נישט ביים זיצן איינגעשפארט דא און fight ן צו בלייבן ביי לב טהור. okay. so זיי האבן אנגעהויבן בעטן פון אונז עסקנים אז זיי דארפן הילף. ס'גייט זיי נישט אן וואס די עלטערן טוען, זיי ווילן ארויסגיין און פערטיג. האט מען זיי געזאגט אז מ'גייט זיי פרובירן צו העלפן. עס איז געווען איינמאל כ'קום אריין אין shelter באזוכן די קינדער, און די קינדער זאגן מיר אז זיי האבן מורא צו גיין, זיי ווילן ארויס back ן פון גיין קיין אמעריקא. פרעג איך זיי וואס איז געשען? זאגן זיי מיר, זיי האבן, כ'וויל נישט זאגן די נאמען דא, אבער איינער, זיי האבן געהאט א דרשה יעצט פון איינעם. מען האט יענע חברה אריינגעלאזט אין די shelter? ניין, זיי פלעגן אריינשיקן recordings, זיי האבן געשווערצט בריוון מיט זאכן. okay. ס'איז דארט גרינג, מען געבט אפאר דאלער פאר די ספאנישע, פאר די שמירט אונטער. איז האט מיר יעצט געקומען א recording אז איראן בויט לעכער אונטער אמעריקע, און אמעריקע גייט collapse ן, so זיי ווילן דא ארויספארן קיין אמעריקע, וואס זיי גייען אנטלויפן פון לב טהור קיין אמעריקע צו שטארבן, קענען זיי דאך שוין דא בלייבן. You're not kidding. איך קען דיך געבן, אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט, איך קען מיך האלטן דערצו, יעדע זאך וואס איך זאג, קענסט נאכדעם איבערגיין, וועלכע זאך דו ווילסט הערן כלי ראשון, קענסט דיך פארבינדן מיט מיך, איך וועל דיך מירצעשעם צושטעלן, כלי ראשון נישט, וועסט מיר זאגן וויפיל מענטשן אויך דו ווילסט. ווילסט איין מענטש? ווילסט הערן פון פינף מענטשן? sounds like א full time job. און די קינדער זענען באמת געווען דערשראקן. און די קענסט זיי נישט זאגן נע עס איז נישט דא קיין לעכער, וואס הייסט יענער לייגט עס אראפ די לעכער ממש מען זעט עס ממש מיט די אויגן, און וואס זאל איך זאגן ס'איז נישט דא, יענער איז מער נאמן ווי מיר. איך בין געווען אזוי ווייסט וואס זאג איך יעצט פאר די קינדער? למעשה האב איך מיך דערמאנט אז ווען מיין nephew האט געדארפט ארויסקומען קיין אמעריקע, צוויי יאר צוריק, וואס כ'האב פריער דערמאנט, איז ער געדארפט ארויספארן קיין אמעריקע מוצאי שבת. וואס זענען געדא ער האט זיך פארבינדען מיט עסקנים און. אה יעצט, ער איז קודם ארויסגעגאנגען, עס איז געווען א פלאץ האט געהייסן כנישתא חדא, כנישתא חדא איז געווען אזא א פלאץ בערך מיט א קאר פיר דריי פיר פינעף מינוט פון לב טהור. אין בבל? יא, איז געווען א פלאץ דארט וואס מען האט אויפגעשטעלט עסקנים, איך בין נישט געווען involved דערין, מען האט אויפגעשטעלט דארט א פלאץ פון מענטשן יוצאי לב טהור, און מען האט עס דירעקט אויפגעשטעלט, מען האט אריינגעלייגט גאר אסאך געלט דארט, א בית מדרש, אלעס צוגעשטעלט דארט, אז טאמער איינער וויל אנטלויפן, וואס ביז דעמאלטס איז נישט געווען קיין מעגליכקייט, ווי אנטלויפסטו, ווי גייסטו, אין גואטעמאלא איז נישטא קיין אידישע קהילות, ס'איז נישטא גארנישט, קענסט גיין צו חבד, האסט נישט ווי צו גיין בעטן הילף. האסטו דא מענטשן וואס זענען א חלק געווען פון דיין קהילה און זענען walking distance, קענסט אנטלויפן. איך שטעל מיך פאר, לויט וואס אלעס וואס איך האב געהערט ביז יעצט, צו זיין walking distance פון בבל מיט א מיט א group פון חברה וואס זענען אוועק פון דארט, sounds very dangerous. dangerous אלס וואס? ווייסט מען גייט זיי קומען באגנבענען אין די נאכט, כ'ווייס נישט. ביסט גערעכט, עס איז געווען דארט security guards מיט געווער א לאנגע שטיק צייט, נישט די גאנצע צייט אבער די ערשטע שטיק צייט. און דאס האבן די עסקנים אויסגעצאלט? יא. לאמיר באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode Luxury for Charity. יעדע חודש מאכט Luxury for Charity א raffle ווי מען קען געווינען א beautiful vacation, מען האט געמאכט raffles פאר vacations צו Italy, צו Puerto Rico, צו Iceland, צו Panama, מען האט געמאכט אויך א raffle, די וואך האט מען געמאכט א raffle פאר א trip קיין יוון, קיין Greece, און די קומענדיגע חודש גייט זיין א raffle פאר א trip קיין Jamaica, Jamaica איז נישט ווייט פון אמעריקע נאר אפאר שעה אין די Caribbean, א beautiful שיינע island ווי ס'איז דא שיינע וועטער, גוטע כשר'ע עסן, מ'גייט גיין אויף trips, די prize includes airfare און hotels פאר צוויי מענטשן, און א ticket הייבט זיך אן ביי בלויז 15 דאלער. די געלט גייט צו כולל דרך חיים, מיין ברודער לערנט דארט, און זיי טוען גוטע זאכן פאר כלל ישראל, זיי produce ן רבנים, זיי טוען קירוב רחוקים, בלויז 15 דאלער קען מען אריינלייגן א ticket אין די גורל און מען קען געווינען, און יעדער געווינט ווייל די מצוה פון צדקה איז א prize, אבער מען קען אויך געווינען די trip, go to luxuryforcharity dot org, that's L-U-X-U-R-Y number four C-H-A-R-I-T-Y dot O-R-G, luxuryforcharity dot org slash Zionce, Z-I-O-N-C-E, כ'גיי לייגן א link אין די description פון די ווידעא, כ'גיי אויך לייגן א link העכער דא אין screen, כדי אז מענטשן זאלן קענען קויפן tickets, please support Luxury for Charity, and I hope you win. שקויעך Luxury for Charity. Last but not least לאמיר באדאנקען מיין טייערע cousin ר' יצי גאלדשטיין פון South Side Sandwich Shop, South Side Smokehouse, I'm sorry, ס'האט א נייע נאמען. און ביי South Side איז דא גוטע עסן, דער וואס וויל טועם זיין cousin יצי'ס delicious עסן קען גיין צו three fifteen Cedar Bridge Avenue אין לעיקוואד ניו דזשערסי, מ'קען אויך גיין צו זיין website I want Southside dot com, איך גיי לייגן א link, און אוודאי קען מען אים רופן seven three two nine six one six one two six, ער האט beautiful delicious געשמאקע כשר'ע עסן, די best smoked meats אין לעיקוואד, call cousin יצי, order something from South Side and enjoy. פארגעס נישט צו בענטשן און מאכן א ברכה. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אדער WhatsApp, seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. סטיי אויפגעשטעלט די פלאץ, און אין די פלאץ איז אריינגעגאנגען א פערטל מיליאן דאלער איז זיכער אריינגעגאנגען אין די פלאץ. Okay, אין בבל איז געווען שומרים? זיי האבן געהאט אייגענע security, סתם צווישן צווישן זיך, מיין נישט קיין געדינגענע, זיי האבן געהאט אדער האבן זיי געלייגט אינגעלייט ביי די טיר, אדער האבן זיי געהאט דארט. ס'איז געווען ארומגענומען מיט א מויער? יא יא. Okay. איז געדענק איך מיין nephew האט געדארפט ארויספארן פון ער איז געווען ווען ער איז אנטלאפן איז ער געגאנגען צו כנישתא חדא. Okay. מיט זיין משפחה. און ער האט געדארפט ארויספארן קיין אמעריקע, מען דארף מאכן פאפירן. ווי אזוי איז די information אפילו אריינגעקומען צו בבל אז ס'איז דא אזא פלאץ און מ'קען ארויסגיין און. די הנהלה איז ארויסגעגאנגען, סתם מענטשן זענען געווען געלאקט, די הנהלה האט געוואוסט וואס טוט זיך. אבער ווי אזוי האט דיין nephew געהערט פון די זאך? סאו מ'האט געשווערט, סאו למשל ס'איז געווען דארט אזא א קליינע גראסערי אזוי ווי לעבן בבל, און מ'פלעגט געבן א טעלעפאן פאר די גוי דארט מיט אפאר דאלער, און דער אנדערער, און מ'האט אים געזאגט פאר וועם ער זאל עס געבן, דער גראסערי געקענט דארט די מענטשן, און ער האט געגעבן די טעלעפאן, און געווענטליך ווען מ'האט געגעבן א טעלעפאן האט מען גראדע געגעבן דריי, צוויי שטיק וואס ארבעט נישט, און איינס וואס ארבעט, אז ווען לב טהור כאפט דיך מיט די טעלעפאן, זאלסטו געבן די וואס ארבעט נישט. און זיי גייען נישט כאפן אז ס'ארבעט נישט? זאלן זעהן, so ער וועט זאגן, כ'האב סתם געהאט א טעלעפאן וואס ארבעט נישט. Okay. אזוי האט מען פרובירט צו פרובירט ווילאנג מען האט געקענט, מען האט געכאפט זייער אסאך מיט טעלעפאנס אבער. so די טעלעפאן וואס ער האט געהאט האט מען איז נישט געקומען פון זיך, איז מען האט עס. אוודאי, ס'איז געווען א צוזאמען ארבעט פון דרויסן, so מען האט גענומען א טעלעפאן פון א גוי באצאלט אפאר דאלער, באהאלטענערהייט ארויסגערופן אינדרויסן בעטן הילף, מען האט ווי מען זאגט אונטערן טיש געמאכט קשרים, און אזוי האט מען געקענט פרובירן צו צוצוהעלפן פאר איינער וואס האט געוואלט ארויסקומען. יעצט געדענק איך מיין nephew האט געדארפט ארויספארן מוצאי שבת, ער האט געהאט tickets אויף מוצאי שבת צו פארן, דאנערשטאג נאכט אינמיטן די נאכט דריי אזייגער ביינאכט פיר אזייגער ביינאכט, ער call ט מיך אן, איך וואס גייט פאר אינמיטן די נאכט, וואס גייט פאר? זאגט ער מיר אז ער האט יעצט באקומען א call פון איינעם, נישט קיין חילוק ווער, און יענער זאגט אים אז ס'איז יעצט אנגעקומען צעטלעך אין אמעריקע צו אלע מענטשן אז איראן, מ'זאל וויסן, איראן גייט ווארפן א אטאם באמבע און אלע מענטשן גייען שטארבן, און טאמער איינער דערזעט זיך נאכן באמבע אז ער איז געבליבן לעבן זאל ער נישט מיינען אז ער האט עס איבערגעלעבט, א אטאם באמבע לאזט איבער שטויב, דאס איז די זאכן וואס לאזט איבער נאכדעם, און ער גייט נאכדעם שטארבן, ער זאל זיך נישט פרייען אז ער האט איבערגעלעבט. און דער מיין nephew זאגט מיר איך האב מורא ארויסצוקומען, איך האב מורא. באמת? ווי אזוי האבן די חברה געוואוסט אז ער פלאנט ארויסצוגיין? ווייל ער איז געווען ביי כנישתא חדא, און זעט אויס זיי האבן געהערט אז ער גרייט זיך ארויסצוגיין. זיי האבן נאך געהאט קאנטראל אויף מענטשן וואס זענען געווען אין כנישתא חדא? זיי האבן נישט געקענט האבן קאנטראל אזוי ווי אין בבל, אבער זיי האבן געקענט טון אזא זאך, א phone call צו מאכן צו יענעם און אים אפדערשרעקן, זיי האבן נישט געקענט אנהאלטן, אבער זיי סתם אפדערשרעקן, דאס קענסטו דאך טון מיט יעדע מענטש. אבער ס'איז אינטערעסאנט ווייל א מענטש וואס האט זיך שוין ארויסגעכאפט און איז שוין נישט דארט און ער און ער ווייסט אז זיי זענען שלעכטע מענטשן ווייל פאר דעם איז ער אנטלאפן. יא, אבער פון ווען פון ווען מ'קומט ארויס פון דארט ביז מ'הייבט אן כאפן באמת, כ'רעד נישט יעצט, ביז מ'הייבט אן כאפן ווי מ'איז באמת געווען, ס'דויערט זייער לאנג. ווי לאנג בערך? א מינוט צו וויסן באמת, נישט אונטער זעקס חדשים. באמת. ס'קען דויערן לענגער. ס'דא מענטשן וואס דויערט א יאר צוויי דריי. אבער אונטער זעקס חדשים איז מען נישט. נישטא זאך א מענטש זאל זיין clean אונטער זעקס חדשים. ביז זעקס חדשים שלאגט זיך א מענטש ארום מיט זיינע מחשבות נאך. לכל הפחות. so זאגט מיין nephew ער האט מורא ארויסצוגיין. שוין איך שטיי דא פיר אזייגער אינמיטן די נאכט, און ער האט מורא ארויסצוגיין מוצאי שבת, ער דארף שוין ארויסקומען ענדליך, און האט מורא, וואס זאג איך אים יעצט? זיי זענען דאך אויסגעהונגערט פאר געלט, ווייל לפטור איינע פון די גרעסטע עבירות איז געווען אויב מען האט געכאפט געלט ביי א מענטש, קיינער נישט מעגט האבן קיין געלט. מען האט געקוקט אין טאשן? וואס? וואס הייסט? אדער האט יעדער איינער געדארפט מסר'ן דעם צווייטן? יעדער געדארפט אריינגעבן א צעטלעך טאמער מען כאפט זעהט עפעס ביים צווייטן האט מען געדארפט אריינגעבן, מען דארף פארציילן פאר די הנהלה, קיינער נישט מעגט האבן קיין געלט. ס'איז געווען א גאר הארבע חטא, ס'איז געווען דארט כסא אחד האט זיך עס גערופן, אלע געלט איז געגאנגען צו די קהילה, די קהילה האט געטיילט וואס זיי האבן געטיילט. ס'איז קאמיוניזם. וואס? קאמיוניזם. יא. און די די איז וואס זאג איך, כ'האב געוואוסט, ווייס נישט אויב כ'האב דעת געווען, כ'האב געוואוסט אז ווען זיי קומען ארויס זענען זיי מורא'דיג געלויערט נאך געלט, ווייל א מענטש וואס מ'האט אים קיינמאל נישט געלאזט האבן קיין דאלער, ער איז אויסגעגעבט, ער האט נאך קיינמאל נישט געהאט די געלעגנהייט. זאג איך אים, מ'דארף יא הער מיך צו, ס'איז געווען אזוי ווי יעצט, ס'איז א לאנגע פרייטאג, זאג איך אים, מאך מיר דיר א געשעפט, trust מיך? יא, trust דיך. זאג איך אים, גיי לייג דיך שלאפן יעצט ביינאכט, שטייסט אויף מארגן צופרי, זעץ דיך צום טעלעפאן, הייב אן רופן אידן אין אמעריקא, איך געב דיך א fax number מיט א email number, יעדע איד אין אמעריקא וואס fax ט מיך אדער אימעילט מיך די צעטל וואס איז אנגעקומען, טויזנט דאלער פער צעטל. וואס ער גייט שיקן בריוון צו אידן אין אמעריקע צו. ניין, זיי האבן אים געזאגט אז ס'איז יעצט אנגעקומען צעטלעך פאר די מענטשן אין אמעריקע. אה, האסט אים געזאגט? אה okay, איך פארשטיי. איז פאר יעדע איד וואס שיקט דיך אזא. יעדע איד וואס שיקט מיר די צעטל וואס ער האט באקומען, געב איך דיר טויזנט דאלער. okay. און איך האב געזאגט ס'איז א לאנגע פרייטאג, איך האב געזאגט נאך מער, דו קענסט נעמען די אנדערע מענטשן פון כנישתא חדא, זיי קענען אויך call ן, זיי קענסטו offer ן נאר 500 דאלער פער צעטל, און דו וועסט נאך מאכן 500 דאלער אויף יעדע צעטל ארויסגיין מיט ריווח. so ס'האט אים אזוי ווי. געפאלן. ס'האט אים געפאלן די געדאנק, האט ער שוין פארשטאנען אזוי ווי אז ווען איך זאג אים אז ס'איז נישט געשטויגן נישט געפלויגן איז נישט סתם געזאגט. ער האט נישט ער האט נישט פרובירט אפילו מיט איינס? כ'האב נישט געפרעגט. okay. כ'האב נישט געפרעגט. so ווען איך בין געווען ביי די בחורים אין shelter, כ'גיי צוריק צו די בחורים אין shelter, זיי קומען מיר זאגן אז ס'גייט איינפאלן אמעריקא. so איך שטיי און איך טראכט וואס זאג איך דא פאר די בחורים? זיי זענען באמת געווען דערשראקן. זאג איך פאר די בחורים לאמיך ענק זאגן א זאך. איך בין געווען די וואך צווישן פורים און פסח, און די מעשה איז געווען בערך שבועות צייט, ווייניגער ווי א יאר פארדעם. so זאג איך זיך פארשטיי נישט, איך האלט יעצט בערך ניין חדשים וואס ס'דארף קראכן באמבעס אין אמעריקע און יעדער דארף שטארבן פון איראן. ווילאנג די באמבעס קראכן נישט קען מען נישט גיין צו די לעכער אונטער די ערד. איך בין נאך stuck, איך ווייס נאך ס'דארף קראכן באמבעס אין אמעריקע פון איראן, אטאם באמבעס דארף קראכן אין אמעריקע יעדער גייט שטארבן, קען נישט קומען יעצט מען cancel ט, סא וואס איז געווארן מיט יענע באמבעס יעצט? די באמבעס האט מען ארויסגע cancel ט, יעצט גייט מען, יעצט איז דא לעכער אונטער די ערד, וויאזוי ארבעט עס? זאג איך פאר די בחורים ניין ניין ניין, קודם יעצט קען זיין רואיג, ס'קען נאכנישט זיין אז די לעכער גייען איינקראכן ווייל מ'האלט נאך פאר די באמבעס, so קודם דארף מען אויסווארטן די באמבעס. וואס האב איך געוואלט? אז זאלן פארשטיין אז אז דאס גייט ווערן, דאס ווערט איבערגע'חזר'ט יעדן טאג מיט פרישע רעיונות, און מ'האט עס שוין געזאגט פאר ניין חדשים צוריק, עס איז נאכנישט אנגעקומען. זיי האבן אזוי ווי מ'זאגט זיך צושמייכלט און זיי האבן זיך בארואיגט, אבער באמת האט מען זיי א גאנצן טאג געפרעדיגט אז דאס גייט געשען דא, דאס גייט געשען דא, מען גייט שטארבן דא, מען הרג'עט דא, דא שיסט מען מענטשן, מען הרג'עט מענטשן אין די גאסן, אלעס איז געווען, כ'געב דיך א דוגמא, כ'פארקריך, כ'געדענק כ'בין ארויסגעקומען מיט א קינד, טאקע וואס איז ארויסגעקומען אן די עלטערן, און כ'בין ארויסגעקומען, געווענליך ווען כ'בין ארויסגעקומען, איך פלעג פארן יעדע וואך זונטאג אויף גוואטעמאלע, און אהיים קומען יעדע וואך פרייטאג. איז אויב מ'האט ארויסגעברענגט איינעם איז ער אהיימגעקומען פרייטאג צוזאמען מיט אונז. זונטאג געווען א חתונה, א חבר מיינער, און כ'געדארפט גיין צו די חתונה but כ'האב געמוזט לויפן צום airport צו פארן אויף גואטעמאלא. האב איך מיטגענומען א קינד וואס איז ארויסגעקומען, א בחור וואס איז ארויסגעקומען פון shelter, איך האב אים געטראגן צו די חתונה. און איך האב געקענט באשטיין איך זאל זען א אידישע שמחה די ערשטע מאל אין זיין לעבן, איך האב קיינמאל נישט געזען וויאזוי א חתונה קוקט אויס, זייער חתונה האט ענדערש אויסגעקוקט נענטער צו א סעודת המפסקת ווי אונז ווי צו א חתונה, האב איך אים געבעטן, האב איך אים געזאגט, האב איך אים געזאגט, איך האב געפילט, איך האב געוואוסט איך דארף אוועקגיין, איך דארף לויפן צום airport, האב איך געבעטן איינער וואס א טובה פון א איד דארט, טו מיר א טובה, האלט א אויג אויף דעם בחור, איך האב געזאגט פאר דעם בחור, דער איד גייט האלטן א אויג אויף דיר, און כ'האב געזאגט קען בלייבן ביז נאכן טאנצן, נאכן טאנצן זאל ער אים ברענגען צו, ער איז איינגעשטאנען ביי מיר, זאל ער אים צוריק ברענגען צו מיין דירה. אבער אנהייב, איך בין געווען דארט ביז נאכן חופה, נאכן חופה האב איך געוואלט געבן מזל טוב פאר די מחותנים, נאכדעם האב איך געוואלט גיין. so איך בין געווען דארט, ווייסט, אנהייב נאכן חופה ביז די מחותן קומט אריין, און דער בחור פרעגט מיך, so ווען קומען די מענער אריין, אנטשולדיגט די פרויען אריין אין די זאל? זאג איך אים ס'איז ביי די מצוה טאנץ, מצוה טאנץ דאס איז נאכן טאנצן, ניין! ווען קומען די פרויען אריין די זאל? זאג איך אים, כ'פארשטיי נישט, ס'איז ביי די מצוה טאנץ, דאמאלטס יא. כ'פארשטיי נישט, מ'האט מיך אייביג געזאגט אז אין אמעריקא זיצן די מענער און פרויען צוזאמען ביי די חתונות. זאג איך, קוק אן, האסט יעצט דא א שמחה, און די בעל שמחה איז נישט געווען א דירעקטע, לאמיר עס אנרופן פרומע, כ'וואלט אים אנגערופן חניאקישע, ניין, א וואוילע לייטישע איד. זאג איך אים, זיץ דא ביי די חתונה, און וועסט מיר נאכדעם זאגן צו עס קומען אריין פרויען צו נישט. כ'ברענג עס ארויף כלפי די חלק פון איראן מיט די, מ'האט זיי א גאנץ לעבן איינגערעדט און מ'האט זיי נאר געקענט איינרעדן ווייל זיי זענען געווען אפגעהאקט פון די דרויסנדיגע חלק פון די וועלט, און אפגעהאקט מיינט לחלוטין. יעצט כ'גיי א רגע צוריק, די חלק פון די fundraising, וויאזוי זיי האבן געשנארט געלט, זיי האבן דאך געדארפט דער עולם זאל call ן צו שנארן געלט. אין order צו. זייערע. זיי האבן געוואלט זייערע מענטשן זאלן call ן. call ן אין ווי אין וויליאמסבורג? ארום call all over the place, און פארשטייט זיך מ'האט אייביג גענוצט א תירוץ א קינד איז אין שפיטאל, מ'דארף עסן, זאכן וואס כאפט א אידיש הארץ, so אפילו א מענטש האט געוויסע לב טהור, א לב טהור מענטש דארף דאך נישט שטארבן. איך בין געווען אמאל מיט א גרויסע גביר און ער באקומען א call פון די ברודער פון איינער וואס איך קען און האט אים געבעטן איך ווייס נישט איך געדענק נישט וואס יענער האט אים געזאגט אבער איך געדענק אז איך בין געשטאנען דארט גייסט אים באמת געבן געלט זאגט ער וואס נישט ער דארף עס נישט פאר די פאר די עולם ער נעבעך ער איז א מענטש וואס האט גארנישט מען האט אים געשיקט. יא, יעצט די פראבלעם איז, וואס מענטשן האבן נישט געוואוסט איז, אז דער מענטש וואס האט געמאכט די געלט, ער האט ניטאמאל געמעגט געקענט נוצן דאס געלט, ער האט דאס געלט געדארפט איבערגעבן פאר די קהילה, און ער האט געווארט כעני בפתח אז ער זאל באקומען א חלוקה וואס די קהילה האט צוגעטיילט. א חלוקה פון געלט אדער פון עסן? עסן, נישט געגעבן קיין געלט. okay. so איין סעקונד נאר, so זיי האבן געהאט טעלעפאונס, אין די טעלעפאונס איז געלעגן אריינגעלייגט א SIM card וואס האט recorded אלעס וואס מען רעדט אויפן טעלעפאן. so זיי האבן געגעבן טעלעפאונס אז מען זאל קענען ארום call ן שנארן געלט, זיי האבן דאך אבער נישט געוואלט אז זאלסט קענען רעדן צו מענטשן און מאכן קשר און זאגן דו גייסט שנארן געלט, און עס טאקע לאמיר זאגן שנארן געלט, און אינצווישן זאלסטו מאכן א טעלעפאן call צו א outside מענטש פאר כ'ווייס אז דו ווילסט אנטלויפן צו סיי וואס אימער. איז יעדע טעלעפאן call איז געווארן recorded. ס'איז באמת געווען recorded? מ'האט זיי איינגערעדט ס'איז געווען רעקארדעד? ניין ניין ניין, איך האב, ס'דא א חלק פון די recordings וואס איך האב, וואס איז אנגעקומען צו אונז. יעדע טעלעפאן איז געווען recorded. ס'איז ביי default איז עס געווען recorded. יעדע phone call איז געווען recorded. so זיי האבן געוואוסט אז קענסט נישט רעדן גארנישט אויסער אויסער שנארן געלט. okay. יעצט למעשה די געלט איז נישט געגאנגען צו קיינעם, די געלט איז געגאנגען צו די קהילה, וואס די קהילה האט גע own ט די געלט, און זיי האבן געטון מיט די געלט וואס זיי האבן געוואלט, וואס basically איז עס געווען צו באהאלטן זייערע crimes און צו אנטלויפן און טון די אלע זאכן. דארט האט מען אויסגעטיילט א חלוקה, א פעקעלע, אזוי ווי מען האט ביי קאוויד ביי אונז געטיילט, מען האט געטיילט א פעקל וואס דארט איז געלעגן געוויסע פרוכט וואס זיי האבן געגעסן, נישט אלע, געוויסע פרוכט. וואס איז געווען די פראבלעם מיט פרוכט? אז זייער אסאך פרוכט האבן ווערים. okay. געוויסע vegetables, נישט אלע. מעהל האבן זיי אליין געמאלן און געמאכט אייגענע ברויט וואס איז נאר באשטאנען פון מעהל און וואסער, ווייל אייער האט מען נישט געגעסן. אויל האבן זיי געמאכט אייגענע, so ווען ס'איז געווען אויל איז געווען אויל, זיי האבן געמאכט אייגענע, טאמער ס'איז אויסגעגאנגען ביז ס'איז געווען נישט קיין אויל אויך נישט. און דאס איז basically וואס מ'האט געקענט דארט עסן. אינטערעסאנט ווייל איך געדענק אלס קינד זענען זיי געקומען אין טאראנטא שעכטן, זיי האבן דעמאלטס געוואוינט אין מאנטריאל, זיי פלעגן קומען אין טאראנטא שעכטן ביי אונז. יא, יא, דאס זאג איך. ס'איז געווען פלייש און chicken. יא, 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 זייער אסאך זאכן זענען געווארן, זענען נישט געווען די גאנצע צייט. דאס זאג איך, איך איך קען נישט די history ווען זאכן האבן זיך אנגעהויבן, וואס איך פארצייל יעצט רעד איך זאכן וואס זענען געווען יעצט די לעצטע תקופה, ווען זאכן זענען געווארן ערגער, צוגעקומען. איך געדענק אפילו די זון פון די מענטש וואס האט גע own ט די שלאכט הויז אין טאראנטא האט מיך געזאגט אז ס'האט אים אלעמאל געארט ווייל זיי זענען געקומען און גענומען די בעסטע steaks און אלץ אריינגעווארפן אין די אין די grinder, מ'האט עס געמאכט פאר צומאלענע פלייש, און ס'האט אים אויפגעגעסן ווייל דאס איז די בעסטע, האב איך אמאל געפרעגט איינער פון די חברה האט ער מיר געזאגט יא די רבי האט געזאגט אז אז וואס דארף די עיקר מ'עסט אז מ'זאל קענען דינען די אייבערשטער, דאס איז געווען א שיינע idea, אבער ס'איז אינטערעסאנט צו זען אז אז ס'קען זיין שיינע ideas, איינער וואס כאילו ער וויל זיך אוועק נעמען פון עולם הזה, אבער ס'איז אויך דא אריינגעמישט אין דעם כל מיני פראבלעמאטישע זאכן, און פאר איינער וואס איז דארט, ס'איז זייער שווער פאר אים צו האבן די קלארקייט וואס, מען קען אריינגיין אין א קהילה, דאס איז א שיינע זאך, דאס איז קולטיש, דאס איז שיין, דאס איז קולטיש, אין אנדערע קהילות קען מען עס אויך זען, ס'איז דא אמאל זאכן וואס א חסידות האט א מורא'דיג שיינע מנהג, און אויך ס'איז דא עפעס צו מאכן וואס איז אביסל אביסל funny, אבער איינער וואס איז דארט inside איז שווער צו זען. יא. בקיצור איז ווילסט צוריק גיין צו די סדר וויאזוי עס האט זיך אנגעהויבן איז באמת ווען אונז האבן זיך אריינגעלייגט צו ארבעטן מיט די רעגירונגען צו וואס מען קען דא טון צו ראטעווען די פלאץ, פארשטייט זיך די ערשטע זאך איז געווען מיט רבנים, דיינים, וואס וואס אונז זעמיר ארום געגאנגען זוכן וואס זענען גרייט עס צו back ן און זאגן. Publicly? ניין. לכתחילה האבן אונז געזוכט publicly. אבער זיי האבן. אבער קיינער קיינער רוב אידן האבן בכלל נישט געוואלט אריינגיין דא אין די גאנצע פרשה. ביז היינט זענען נישט דא? ניין. דיין ווייסט פון. יא, ער איז געווען די איינציגסטער וואס האט זיך ארויסגעשטעלט public. ס'קען זיין אסאך רעספעקט פאר דעם. אמת. ער האט נישט מורא פון קיינעם. אמת, אמת. ער זוכט די אמת און. און ער דערשרעקט זיך נישט. ער איז אלעמאל געווען אזוי. יא, אמת, אמת, יא. ביי אנדערע פלעצער אויך, יא. חוץ פון אים איז נישט דא? ניין. ניין. יעצט איך וועל צוריק קומען דא א רגע, איז ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די דין תורה חלק אז ס'דארף זיין א בית דין, איז האבן זיי גע'פסל'ט דעמאלטס סעינט דזשארדזשער רב, ווי איך האב געהאלטן, ווייל סעינט דזשארדזשער רב האט גע'פסל'ט די גירות. ווי אויך האט טווערסקי געזאגט פון סקווערע דיין אויף מאנטריאל אז ער האט שוין געהערט וואס גייט פאר, ער האלט נישט ביים זיצן אויף קיין דין תורה מיט זיי. ווייל ער. ער איז שוין געווען convinced וואס דארט גייט פאר, so ווייסט ווי מ'זאגט. Convinced אדער געוויסט? ער האט געוויסט וואס דארט גייט פאר, ממילא ווייסט ער האט שוין געוויסט וואס די פסק גייט זיין, so ער האט נישט געוואלט זיצן אויף אזא פסק. דאס איז אויך א שטארקייט וואס איינער זאגט דאס. יא. Okay. So למעשה האט מען וואס דארף מען נעמען אנדערע, איז געבליבן אז מען גייט נעמען, יעצט האט קודם האט זיך עס אנגעהויבן געווענטליך א זבלה, ווייסט מען שטעלט צאם א בית דין, איז יעדע זייט האט א רעכט כאטשיג אויסצוקלויבן איין דיין, און די דריטע געווענטליך די דיינים צווישן זיך. דא האבן מיר אונז געזאגט צום געוואלד די דין תורה זאל צושטאנד קומען, האבן אונז געזאגט לב טהור קען אויסקלויבן אלע דריי, כ'זאג רבי יוחנן טווערסקי דער ראש בית דין פון קב הישר אז כ'פארלאז מיך אויף דיך אז זאלסט נישט approve ן נאר א דיין א רב וואס איז א ירא שמים, זאג איך אים ס'איז נישט קיין gray area דא, ביי דין תורה וואס א מענטש האט א gray area ס'איז אביסל דארף ער א דיין וואס זאל וואס איז צו זיין זייט וואס זאל אים אזוי ווי מ'זאגט זאל אים back ן. זאג איך אים וואס דא גייט פאר זאג איך אים איז ליידער וועלכע איד ס'האט אביסעלע יראת שמים אין זיך און גייט זיצן אויף דין תורה איז פאר מיר גוט. So one second, אויב וואלט לב טהור געקענט קלויבן אלע דריי, איז ווי קומט אריין רב טווערסקי אין די בילד בכלל? ווייל ער האט עס געוואלט צושטאנד ברענגען, צוזאמשטעלן די דריי דיינים, זעהן די זאך זאל געשעהן. און זיי וואלטן מסכים געווען אז ער זאל זיין involved אין. זיי האבן נישט געהאט קיין פראבלעם, און איך האב דא נאך מער, זיי האבן אים בכלל נישט גע'פסל'ט, זיי האבן נאר גע'פסל'ט ר' יוחנן טווערסקי פון מאנטריאל, און אים האבן זיי געלאזט, ער האט זיך אליינס גע'פסל'ט. יא, איך מיין יא, און נאך די סענט דזשארדזשער רב האבן זיי גע'פסל'ט, און דעמאלטס האבן זיי אויסגעקליבן ר' מענדל זילבער פון התאחדות, ראש בית דין פון התאחדות, און זיי האבן אויסגעקליבן גאלאנטער רב. די צוויי שטאטס די צוויי. Okay פיין. למעשה מ'גייט צוריק צו לב טהור, זיי האבן א פראבלעם, זיי האבן קייטעלעך, מילא ווי גייט מען מאכן די דין תורה, זיי קענען נישט ארויסגיין פון גואטעמאלא. אבער אונז געזאגט אונז באצאלן מיר אלע הוצאות פאר די בית דין. ווער איז אונז? אונז מיין איך אני הקטן, אברהם גרינהוט, בעיקר, מיין איך קען זאגן אברהם גרינהוט איז אסאך ער איז אסאך פריער געווען אין די פרשה ווי מיר, און בגוף ובנפש האט זיך מפקיר געווען זיין שטוב, זיין לעבן, זיין איך קען נישט מיט ווערטער אראפלייגן וואס דער מענטש האט געטון, איך למשל האב משפחה דארט, ער האט נישט קיין משפחה דארט. און דער מענטש האט זיך באמת מפקיר געווען זיין לייב און לעבן, פרנסה, אלעס געלייגט אין די זייט. און געפארן, ס'האט אים נישט אינטערעסירט, איך בין דאך געזעצן דארט מיט איין איד א פארנומענע געשעפטסמאן און דער מענטש האט שיעורי תורה א גאנץ טאג מיט אלעס, אלעס געלייגט אין די זייט און געפארן מיט די שבת ושבתו, פון שבת ביז שבת איז מען געזעצן דארט און געארבעט צו ראטעווען אידישע קינדער, און ס'האט זיך נישט געענדיגט דארט ביים ראטעווען, ווייל מ'איז אנגעקומען דא אין אמעריקע האט מען יעדעם געדארפט שטעלן אויף די פיס, זאל מען נישט געבן א ראטעווע ארויס קיין אמעריקע צו קענעדע און נאכדעם געבן א טשעק ארויס, איינמאל דו ביסט שוין נישט דארט איז מען נישט דא. ס'איז געווען אמאל problems, ניין? וואס מענטשן זענען ארויסגעקומען און צוריק געגאנגען און צוריק מ'האט זיי kidnapped, ס'געווען כל מיני זאכן. יא, כ'מיין יא, צו מיר אריינגיין די אלע details, אבער כמובן ער איז בעיקר, און נאכדעם זענען געווען נאך א שיינע פאר יונגעלייט וואס וואס האבן אסאך ארויסגעהאלפן אויף אסאך חלקים, ס'געווען די חלקים למשל מ'האט געדארפט קעיר נעמען די shelters די קינדער זאלן האבן צו עסן כשר, מ'זאל זיי געבן דארט צו עסן נארמאל, ס'געווען די חלקים פון קעיר נעמען פון די קינדער. פון משפחות זענען אנגעקומען קיין אמעריקע זיי צו העלפן, חוץ די financial חלק, בעצם זיך אפגעבן מוסדות פאר די קינדער, א פרנסה פאר די טאטע, א מוסדות זענען גרייט אנצונעמען די קינדער? אנהייב איז געווען זייער א שווערע זאך, ווייל היות אין order צו קענען צוברעכן די פלאץ האט מען געדארפט אז די ציבור זאל וויסן וואס דא גייט פאר, איז די ציבור האט געהאט information אבער נישט קיין קלארע information מילא מענטשן זענען געווען זייער דערשראקן אריינצולאזן די קינדער אין חדר. יא, ס'איז נישט קיין healthy קינדער. זיי האבן מורא געהאט נישט מער אויף די רוחניות חלק ווי אויף די גשמיות חלק האט מען מורא געהאט. וואס איז די מורא צו האבן מיט רוחניות? ווייל מ'האט געוואוסט אז ס'איז געווען דארט זאכן וואס מ'האט פריער געשמועסט, מענטשן זענען געווען זייער confused, מענטשן האבן נישט געוואוסט פונקטליך, מענטשן האבן נישט געוואוסט וואס יא און וואס נישט. מענטשן האבן עס נישט געוואוסט, מילא די מוסדות זענען בעצם גרייט געווען, אבער זיי האבן, א מוסד דארף דאך זיך אבאכט געבן, מילא מענטשן, און מענטשן האבן באמת מורא געהאט ס'גייט אריינקומען משוגעים צו כ'ווייס וואס, so ס'איז געווען אנהייב שווער, but היינט קען מען זאגן אז ס'איז דא צווישן אמעריקע און קאנאדא מיט ארץ ישראל זענען פלאצירט בערך 120 יונגלעך און מיידלעך. קען זיין אביסל מער, איך האב נישט די פונקטליכע number, 120 זיכער. און נישט אין די אייגענע משפחות? וואס הייסט? פלאצירט. פלאצירט מיין איך אין מוסדות, אין היימישע מוסדות התורה. כ'פארשטיי, אבער ביי וועם וואוינען זיי? אייגענע דירות. די עלטערן האבן זיך געטוישט, זיי זענען איבערגעלאזט לב טהור, זיי זענען דא מיט זייערע קינדער. 95 פראצענט פון די עלטערן האבן איבערגעלאזט לב טהור, און זיי זענען צוזאמען, זיי זענען א טאטע מאמע מיט די קינדער, ארויס פון לב טהור, די טאטע האט א ארבעט וואס די עסקנים האבן אים געהאלפן צו טרעפן, יעדער ארבעט וואס איז ארויסגעקומען, יעדער האט צוגעשטעלט א פרנסה פאר יעדעם איינעם, זיכער געמאכט אז דא מוסדות וואס נעמען אן די קינדער, די קינדער גייען אריין אין מוסדות, און א דירה, שאפן א דירה, אויסשטאפירן די דירה, און די אלע זאכן איז געווען חוץ די קורץ טערמיניגע געלט חלק, איז קיינער, מענטש טרעפט א פרנסה קען נישט באצאלן קיין שכר לימוד, קיין דירה געלט מיט אלעס אין איין מינוט, האבן נישט קיין section eight קיין שטאטישע הילף, אויף דעם זענען די רוצחישע עסקנים וואס זענען נאר דא צו פייניגן, די זעלבע זענען דא געבליבן ווייטער צו פייניגן און צאלן שכר לימוד, געהאלפן צענדליגער טויזנט, איך מאך איך רעד פון הונדערטער טויזנטער דאלערס וואס איז געגאנגען נאר צו צאלן, מ'האט געגעבן זעקס חד, עס איז געווען א גאנגבארע זאך, א משפחה איז ארויסגעקומען, זעקס חדשים rent איז געווען באצאלט פון די עסקנים. דו וואלסט מיר געקענט ברענגען א יוצא לב טהור וואס איז א נארמאלע healthy מענטש וואס שטייט אויף זיין אייגענע צוויי פיס וואס וואלט געווען גרייט צו קומען רעדן publicly? ס'איז א שווערע זאך. פארוואס? ווייל כמעט יעדע יוצא לב טהור, איך דארף טראכטן אויב נישט, אבער כמעט יעדע יוצא לב טהור האט נאך משפחה אין לב טהור. און ווען ער שטעלט זיך ארויף רעדן דארף ער אין אכט נעמען אז זיין טאטע גייט עס באדערן, זיין מאמע גייט עס באדערן, האט א באבע דארט. ס'איז דא קיין איין גאנצע משפחה וואס האט זיך ארויסגעכאפט? כ'דארף טראכטן וויאזוי מ'זאגט. ס'קען אויך זיין איינער וואס איז ער איז shy, עס איז נישט זיין זאך, דאס פארשטיי איך, אבער ווען דו מאכסט א שטארקע case, עס וואלט געווען סאך מער שטערקער ווען איך קען עס הערן פון איינער וואס האט עס דורכגעלעבט. ס'אמת, ס'אמת, און ס'קען זיין ס'איז דא, איך זאג נישט אז ס'איז נישט דא, איך זאג אז פאר זיי איז עס מער sensitive צו רעדן, ווייל זייער אסאך דערפון האבן דארט א זיידע א באבע, וואס טייטש אין אנדערע ווערטער זיין זיידע באבע גייט אים אנהייבן טעראזירן. מ'גייט זיי, יא יא, איך פארשטיי, אבער דו ווייסט אז נעקסטע וואך דינסטאג מיטוואך ווען די episode קומט ארויס גייען זיין, גייט זיין א גרויסע קאמפיין צו דיך discredit ן, מיך discredit ן, און דאס אלץ ליגנט, so ווען איך קען וויסן אז ס'דא עס איז דא מענטשן וואס זענען קומען זענען גרייט צו קומען מיט זייער פנים אויפן קעמרע און זאגן דאס איז געווען יענץ איז געווען. נו, כ'קען כ'קען פרובירן צו זעהן, אבער די חלק קען איך דיך יא זאגן, אז דיך פריוואט, וועלכע זאך דו ווילסט verify ען, יא, איך גיי. פון די גאנצע שמועס, זאג מיר וועלכע זאך, און זאג מיר פון וויפיל מענטשן דו ווילסט עס הערן, און מיטן אייבערשטנ'ס הילף, ס'טייטש נישט אויפן מייקראפאן פריוואט, קען איך דיר זיכער האבן וויפיל דו ווילסט. איז בקיצור למעשה וואס אונז האמיר אנגעהויבן ארבעטן נאכן האבן די רבנים מיט זיך, פארשטייט זיך. מ'האלט אינמיטן רעדן אויב ס'איז יא דא איינער וואס איז גרייט. למעשה האבן אונז נישט געהאט קיין רבנים, so כ'געב דיר א example, ווען אונז האבן שוין יא געהאט, ווען לב טהור האט אנגעדרייט, צום סוף איז געבליבן גאלאנטער רב און ר' מענדל זילבער ראש בית דין פון התאחדות, און גאלאנטער רב איז אויך א פון התאחדות, און נאכדעם רבי יוחנן טווערסקי פון בארא פארק בית דין פון קב הישר, די דריי גייען זיין. למעשה finally איז מען זיך דורכגעקומען אז אונז האבן דריי רבנים, און די חלק פראבלעם אז זיי קענען נישט ארויסקומען קיין אמעריקא, האבן די עסקנים מחליט געווען און גע offer ט אז אונז באצאל מיר אלע הוצאות אז די רבנים זאלן מען זאל קענען מאכן די דין תורה אין גואטעמאלא ווייל ס'איז דא דארט אנגעקלאגטע מענטשן וואס קענען נישט ארויסגיין פון לאנד וואס זיי ווילן זיין א חלק פון די דין תורה ממילא מען גייט מאכן דין תורה אין גואטעמאלא און די חלק איז אויך מסודר פיין מען גייט צוריק צו לב טהור אז מען קען שוין זעצן די דין תורה שרייבן שטרי בירורין די חלק איז אויך מסודר ענדיגט מען די חלק קומען זיי צוריק אז אז ס'איז א, זיי האבן א פרישע פראבלעם, אז מענטשן האבן מורא צו קומען עדות זאגן, ווייל די עסקנים וועלן זיי סטראשענען טאמער זיי גייען עדות זאגן לטובת לב טהור. מענטשן האבן מורא צו גיין, לב טהור גייט וועלן ברענגען מענטשן זיך אנצונעמען לטובת לב טהור, די מענטשן האבן מורא ווייל די עסקנים וועלן זיי מארגן גיין טעראריזירן. בית דין אפגעמאכט א קנס וואס ס'גייט זיין טאמער איינער גייט קומען אין בארירונג מיט די עדות וואס א צווייטער ברענגט, פיין, די חלק איז אויך געווען שוין מסודר אז די חלק איז אראפ פון טיש. קומט אן די לעצטע בקשה אז פון שלמה העלבראנץ קען מען ביי די דין תורה נישט דן זיין. דאס איז אמת. אה, one second, ניין. מ'קען נישט דן זיין? מ'קען, ניין. ער איז ער איז נישט דארט. אה, יעצט, קודם האבן, יעצט, איך האב עס געוואלט צוקומען ווייל דו האסט עס פריער ערווענט אז אז איך בין געגאנגען צו רבנים אן קיין אן קיין אנדערע זייט, יא, האסט פריער דערמאנט, וועגן דעם בין איך אנגעקומען צו די point. so זיי האבן זיי האבן קודם געזאגט אז אויף אים קען מען נישט דן זיין. האט ר' יוחנן טווערסקי גראד געזאגט, דו קענסט נישט אריינלייגן שטרי בירורין אז מען קען אויף דעם מענטשן נישט דן זיין. דו שרייבסט אונטער שטרי בירורין שרייבסט אונטער שטרי בירורין, בית דין גייט דן זיין וואס בית דין פילט פאר וויכטיג דן צו זיין. ס'איז אויך דא צענדליגע עדות וואס. אז דו פילסט, אז דו פילסט אז דא וואס די עסקנים האבן דא געטון, יא, וואס אויף דעם איז דאך דא דא דין תורה צו מען טוט ריכטיג צו מען טוט נישט ריכטיג, קומט נישט אריין די נושא וואס שלמה העלבראנץ האט געטון, זאג עס פאר בית דין, און די זעלבע בית דין וואס גייט פסק'נען אויף די גאנצע דין תורה, עט אויך פסק'נען צו מען זאל דן זיין אויף די זאך, אבער עס קומט נישט א תנאי פארדעם, אזוי האט ר' טווערסקי זיי געזאגט, קענסט נישט מאכן א תנאי פארדעם אויף נישט. ס'קען זיין אז בית דין עט האלטן אז ס'פארלאנגט זיך יא, אין order צו פארשטיין וואס מ'האט דא געטון, פארלאנגט זיך יא צו וויסן וואס איז געווען דעמאלטס. so דו דארפסט לאזן אפן פאר בית דין צו מאכן די decision, דו קענסט זיך נישט אויסנעמען פארדעם. אבער אויב ס'קומען צען עדות וואס זאגן ער האט געמאכט כל מיני געפערליכע זאכן מיט מיר, דאס קען מען נישט אננעמען אין בית דין? יא, אבער לב טהור האט נישט געוואלט מ'זאל רעדן דערפון. אה, okay. לב טהור האט נישט געוואלט מ'זאל רעדן דערפון. איך פארשטיי. וועגן דעם האט זיי עס געוואלט אויסזאגן. ווי אויך נישט געזאגט, ס'נישט דא, דאס קענסט נישט מאכן א תנאי. האסט א טענה אז מ'זאל נישט רעדן דערפון, ס'איז נישט נוגע, ער לעבט שוין לאנג נישט מיט אלעס, זאג עס ביים בית דין, אז בית דין וועט צונעמען, ס'גייט שוין א תנאי אין די שטרי בירורין. so basically, מ'גייט מאכן א דין תורה און nothing איז off limits. correct. okay. זענען זיי צוריק געקומען טאקע מיט די טענה אז אזוי קענסטו דן זיין א מענטש שלא בפניו. אבער האסט דאך יעצט געזאגט מ'איז נישט דן יענעם מענטש. וואס הייסט מ'גייט דן זיין אויף זאכן וואס דער מענטש האט געטון? וואס איז די, ס'איז נישט דא קיין consequences פאר יענעם מענטש. אבער דו ביסט, דער מענטש קען זיך נישט, קען זיך נישט defend ן, דער מענטש קען, דער מענטש איז נישט דא צו קענען זאגן וואס ער האט צו זאגן. so דו ביסט דן א, א תורה קען נישט זיין שלא בפניו פון א מענטש. האט רבי יוחנן טווערסקי געענטפערט פאר רבי אריה טעלער, ווען דו ביסט געגאנגען פאר א היתר מאה רבנים, איז דיין ווייב דארט געווען ביי די דין תורה? ביי זיין זיווג שני איז דיין ווייב געווען ביי די דין תורה? דאס איז די הלכה? האט האט זאגט רבי יוחנן טווערסקי דיין ווייב איז דאך נישט דארט געווען. איי וויאזוי האט בית דין געקענט פסק'נען אויף היתר מאה רבנים? ווייל בית דין האט מחליט געווען. אז מען קען דא דן זיין אויף אזא מין אופן אפילו זי איז נישט דא. זאגט רבי יוחנן טווערסקי ווייטער, האסט א טענת שלא בפניו, אלעס זייער פיין און וואויל, עס זאגן פארן בית דין ביי די דין תורה אז אויף שלמה העלבראנץ זאל מען נישט דן זיין ווייל ס'איז שלא בפניו. אבער ווייטער די זעלבע זאך, ס'איז נישט קיין תנאי קודם. איז האט רבי יוחנן טווערסקי אים געזאגט אז דאס איז נישט קיין תנאי. אזוי ווי ער איז צוריק געגאנגען צו זיי אז ס'איז נישט קיין תנאי, ס'טייטש אז ס'איז אפן אז ס'קען זיין בית דין גייט מחליט זיין בשעת דין תורה צו מ'גייט דן זיין אויף שלמה העלבראנץ, האבן זיי אפגעלאזט זיי גייען נישט צו קיין דין תורה. אהא, so ס'איז נישט געווען קיין דין תורה. so ס'איז נישט געווען קיין דין תורה. so וואס האט יא אויפגעטון איז אז ס'איז געווען דא אפאר רבנים פארמישט וואס זיי האבן מיטגעהאלטן וויאזוי די עסקנים האבן געזאגט פון די ערשטע מינוט אן אונז זעמיר גרייט צו שרייבן שטרי בירורין, און די עסקנים האבן געזאגט אז זיי לאזן לב טהור אויסקלויבן די דריי דיינים פארשטייט זיך מיט די הסכמה פון ר' יוחנן טווערסקי אז ער זאל approve ן אז ס'איז א ערליכע זאל נישט נעמען סתם איינער אבי וועם, און מ'האט אלעס נאכגעגעבן די דין תורה ווי זאל זיין וואס זאל אלעס נאכגעגעבן, און די רגע וואס מ'האט דאס נישט נאכגעגעבן איז זענען זיי נישט גרייט געווען צו גיין צו קיין דין תורה. okay, די רבנים וואס זענען געווען involved אין יענע בית דין וואס איז כמעט געווארן האבן ארויסגעגעבן עפעס א בריוו אז. יעצט אזוי, איז ווייטער די זעלבע זאך, so איך בין געגאנגען צו די רבנים, איך האב געפרעגט די רבנים, געב מיך א בריוו, האבן זיי געזאגט גערעכט, אזוי ווי מ'דארף טאקע געבן, יעצט אזוי, ווען איך האב לב טהור'ס צייט, ס'טייטש אז פון ווען מ'שטייט אויף ביז מ'לייגט זיך ביינאכט איז וויאזוי מ'זאגט אויסער די שווערע ארבעט אז די צייט זאל דורכגיין איז נישט דא נאך עפעס, זעצט מען זיך ארויף אויף די רבנים און מ'שטייט אויף זיי, ווייסט דאך די רבנים זענען פארנומענע מענטשן מיט אלעס און מ'מאכט זיכער, ווייסט דאך מ'דארף מאכן א נוסח, די אלע דיינים דארפן זיך דורכקומען אויף די זעלבע נוסח מיט אלעס און מ'זאל ארויסקומען מיט א בריוו. ברוך השם אז אונז זעמער פארנומען צו ראטעווען אידישע קינדערלעך און מסדר זיין אידישע קינדערלעך און די טאג איז נישט גענוג מספיק נאכצוקומען די אלע זאכן, און נישט דא די צייט נאכצולויפן די רבנים. כ'האב אבער אזויפיל יא געבעטן די רבנים עפעס, האבן די רבנים אזויפיל יא געטון, וואס כ'וועל דיך ווייזן א א picture דערפון, איז די רבנים האבן געשיקט א אימעיל פאר ארנבי טעלער, משה יוסף ראזנער מיט נחמן העלבראנץ, אז א גילוי דעת, אז זאלן וויסן אז אונז האבן יעצט מיטגעהאלטן ווי די עסקנים זענען גרייט געווען אונטערשרייבן שטרי בירורין און נאכגעגעבן אלע תנאים וואס ענק האבן פארלאנגט, און זיך שטעלן צו א דין תורה וועגן אלע רציחות וואס ענק שרייען אז ס'גייט פאר שלא ביושר, און ענק זענען געווען די וואס האבן זיך נישט געוואלט שטעלן צו קיין דין תורה. בעצם וואס דאס ווייזט אויף איז אז זיי האבן ענק געוואלט נעמען צו דין תורה, און ווען ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט אין זייער וועג זענען they backed out אינגאנצן. That's right, that's right. ס'טייטש אין אנדערע ווערטער זיי זענען נאר געווען צו וויינען און שרייען ווילאנג מען הערט נישט אויס די אנדערע זייט, ס'טייטש ווילאנג מען הערט נישט וואס ס'גייט דא פאר אויף די פלאץ, דעמאלטס זענען זיי זייער גוט. זיי שפילן innocent אז מען פייניגט זיי אומזינסט פאר no good reason. זענען אמאל געקומען פון די אנדערע זייט גיין אין ערכאות? צו זיי האבן געטרייט? זייער אסאך. אין די American government? ניין, ווייל די אמעריקאנער government ארבעט נישט מיט קיין געלט. זיי קענען נאר גיין אין א government ווי מען קען מיט געלט, ווייל אין American government האבן זיי נישט מיט וואס צו גיין צום טיש. די US government פארקערט איז דא א גרויסע investigation וואס ס'גייט פאר קעגן זיי, אבער ס'איז א ongoing investigation וואס אין דעם קען מען נישט אריינגיין אין קיין details ווייל ס'איז א ongoing investigation, אבער אבער זיי האבן געטרייט אין גוואטעמאלא, זיי האבן געטרייט אלעס צו טון אין די וועלט, זיי האבן געטרייט אז immigration זאל אונז נישט אריינלאזן, זיי האבן געטרייט וואס זיי קענען. נישט אריינלאזן אין לאנד, אוודאי. אין די לאנד ווי דו ביסט א citizen? ניין, איך זאל נישט קענען קומען אויף גוואטעמאלא. אה, okay. געזעצן דארט און געארבעט מיט די government, מען האט אמאל געארבעט דארט צו צוברעכן די פלאץ, זיי האבן אלעס אין די וועלט געטרייט צו טון אז איך, הרב אברהם גרינהוט, זאל נישט קענען אהינקומען, געטרייט צו מאכן קלאר, זיי האבן געפיילט אויף מיך 50 קלאגעס זיכער, פאלשע. און ס'האט זיך, עפעס האט זיך גע. גארנישט, ווייל די גוואטעמאלע government האט געוואוסט ביי א געוויסע point אריין אין די מערכה מיט וועם זיי דיעלן דא, און זיי האבן זייער קלאר פארשטאנען אז דא איז דא א mission אונז ארויסצוזען פון לאנד. Okay, איך זיץ שוין מיט דיר מער ווי א שעה א האלב, איך זע אז דו לעבסט אין די אין די וועלט פון פון לב טהור, יוצא לב טהור, וואס האסטו געטון פארדעם? איך בין א כולל אינגערמאן. Okay. מיין טאטע האט ברוך השם א מוסד. מיין טאטע האט א קאשוי מוסד אין וויליאמסבורג. ס'איז א חדר מיט א ישיבה קטנה, זומער איז דא א זומער קעמפ. און כ'פרוביר ארויסצוהעלפן מיין טאטע מיט די מוסד. כ'האב נישט א דירעקטע געוויסע תפקיד וואס איך טו אין די מוסד. כ'שטיי אים צו די האנט יעדע זאך, אמאל איז עס מיט געלט זאכן, אמאל איז עס מיט איינגעשטעלט, וועלכע זאך ס'פעלט זיך אויס. Okay, so ווען האסטו מחליט געווען אז דו גייסט מנדב זיין דיין גאנצע לעבן צו די צוועק? ווייל האסט מיר פריער געזאגט אז יעדע וואך בעצם פארסטו ארויס זונטאג און קומסט צוריק דאנערשטאג. יעצט אזוי, מיין מאמע איז אוועק, ס'גייט יעצט זיין די צווייטע יארצייט, אב. Sorry to hear that. מיין מאמע'ס יארצייט, מיין מאמע איז געווען זעקס א האלב יאר נישט געזונט אויף יענע מחלה. ווען מען האט diagnosed מיין מאמע האב איך, איך האב אייביג, איך זאג ס'איז נישט ווייל איך בין א אויסגעארבעטע מענטש, איז מיין געפיל אייביג זייער שטארק געווען צו העלפן מיינע עלטערן אייביג מיט וואס איך האב געקענט. איך זאג עס ווייל איך וויל מיך נישט אויפטון דא, איך זאג עס פשוט ווייל איך וויל צוקומען צו די חלק פון די לב טהור חלק, איז איך האב נישט געוואלט מיין מאמע זאל מיטהאלטן קיין שום medical records, קיין שום זאכן פון די דאקטוירים ווען מען האט איר diagnosed מיט די מחלה, און האט מיר די דאקטער דעמאלטס מסביר געווען אז טאמער ביי יעדע appointment, צו אפילו נישט יעדע, ביי איין appointment קומט די קינד און ביי א אנדערע appointment קומט די קינד, זיי האבן נישט איין מענטש וואס באגלייט יעדע appointment, מוזן זיי share ן מיט די patients די information, ווייל זיי דארפן האבן איין מענטש וואס collect אלע information, זיי קענען נישט ביי יעדע appointment, די מאל איז די קינד דא, די מאל קומט א שוועסטער, די קומט א ברודער, יעדע מאל זאל ער share ן די information וואס איז דא בנוגע די process going forward פאר די רפואה פאר אלעס, צוטיילן די information צווישן יעדעם איינעם, so איך האב אים געבעטן ער זאל נישט מיטטיילן מיט מיין מאמע גארנישט, האט ער מיר געזאגט דאס קען ער נאר טון טאמער האט א ס'דא איינער וועם ער deal ט שטענדיג. כ'בין דעמאלטס געגאנגען, כ'האב געהאט אנגעהויבן אלס א מגיד שיעור, כ'האב דעמאלטס אויפגעגעבן די מגיד שיעור, כ'האב עס נישט אזוי ווייט געדארפט פאר די פרנסה, האב איך עס דעמאלטס אויפגעגעבן, און איך וואוין אין קרית יואל, מיין מאמע עליה השלום וואוינט אין וויליאמסבורג, און מיין מאמע איז געגאנגען אין מעמאריעל האספיטאל פאר treatments פאר זעקס א האלב יאר, און במשך די זעקס א האלב יאר איז אויסגעקומען צו גיין מיט איר עפעס, אמאל אויסגערעכנט עפעס איבער 500 מאל איז אויסגעקומען צו זיין מיט איר, און ליידער ביי treatments זייער אסאך מאל קען עס מיינען 12 שעה, א מינימום פון אכט שעה, און 12 שעה, און אמאל מער ווי 12 שעה, די גאנצע פראצעדור מיט אלעס, און דאס איז אנגעגאנגען פאר זעקס א האלב יאר, און איך בין די גאנצע תקופה געזעצן מיט מיין מאמע אליינס, פארברענגט מיט מיין מאמע. איז איך האב פון געבוירן אן, פון כ'מיין נישט געבוירן אן, ווייל ס'איז נישט געווען פון געבוירן אן, ווייל פון ווען איך בין געווען דאכט זיך עלף צוועלף יאר ווען מיין שוועסטער איז אוועק געגאנגען מיין שוואגער צו לב טהור, איז דאס געווען א. זי איז עלטערע שוועסטער? יא. Okay. איז דאס אייביג געווען א וויאזוי מ'רופט עס א א וואונד וואס איז געווען אפן אויפן טיש יעדן טאג, און מ'האט זיך געלייגט מיט דעם, מ'איז אויפגעשטאנען מיט דעם, די משפחה אליין האט געהאט קבלות צווישן זיך וואס מ'האט זיך מקבל געווען זאכן אז זאלן ארויסקומען פון דארט. איז עס געווען בקשר מיט די משפחה? איינע פון די זאכן וואס לב טהור האט אייביג געטון איז אזוי ווי איך האב געזאגט זיי האבן אפגעהאקט פון די וועלט און אפגעהאקט פון די משפחה ווייל קיינער זאל נישט אויפקלערן קיינער ווייל ביסט האסט שייכות צו די משפחה הייבט מען דיך אן פרעגן קשיות פארוואס טוט מען אהער פארוואס טוט מען אהין so איז ס'האט געקענט זיין דא און דארט זיי האבן מיך אמאל גע call ט בעטן געלט פאר דאס און פאר יענץ האט געקענט call ן בעטן געלט אבער זייער ווייניג ממש נישט און איז זיצנדיג מיט מיין מאמע, איז מיין מאמע פלעגט ממש יעדע מאל וואס איך בין געזעצן מיט איר אין שפיטאל פלעגט זי מיר זאגן וואס טוט זיך דארט ביי לב טהור, מען הערט נאכנישט קיין זאכן, זי האט זיך באצויגן, ס'איז געווען איינמאל וואס זי איז געגאנגען צו מיין זיידע קאשוי רב, רבי רפאל זכרונו לברכה, מיין מאמע פלעגט זיך זייער אסאך מזכיר זיין ביי אים אויף מיין שוואגער און שוועסטער, און ס'איז געווען איינמאל וואס מיין מאמע האט זייער געוויינט פאר אים, און ער האט איר געזאגט איך זאג דיר זאלן נאך ארויסקומען פון דארט. און מיין מאמע האט זיך אייביג שטארק אנגעכאפט דערין אז ס'זאל נאך ארויסקומען. און זי פלעגט ממש יעדע מאל פרעגן, און כ'האב געזען ממש ס'גייט איר בנפשו, איך האב פארשטאנען פארוואס אויך, כ'מיין צו זאגן ס'איז געווען פארשטענדליך כאטשיג כ'האב באמת נישט פארשטאנען, ווייל ווען מיין מאמע האט צו מיך גערעדט ווי ס'גייט איר בנפשו אז מיין שוואגער האט מען נישט געוואוסט וואס שלמה העלבראנץ טוט מיט די מענטשן, און די אלע פרטים וואס איך פארצייל יעצט רוב דערפון, על כל פנים, קען זיין ס'דא מענטשן וואס, נישט קען זיין, ס'איז זיכער דא מענטשן וואס האבן געוואוסט, איך האב נישט געוואוסט קיין אפשר 10% דערפון, פון שלוימע'ס חלק האב איך גארנישט געוואוסט, און פון די חלק פון די רשעות וואס מען האט אויסגעפייניגט דארט די קינדער, האב איך געוואוסט אפשר 10% דערפון, האב איך געוואוסט דערפון, נישט מער. אבער מיין מאמע איז געגאנגען בנפשה אריין ממש אז זיי זאלן צוריק קומען פון דארט. איז איך האב אייביג געטראכט, אויב ס'וועט קומען די טאג איך ס'וועט זיין א מעגליכקייט צו טון עפעס, וועל איך מיך אריינלייגן דערין, אפגעזען וואס ס'גייט קאסטן, וואס ווילאנג ס'וועט זיין אין די מענטשליכע השתדלות, אלעס איז דאך פון הימל, וועט מען מיטן אייבערשטער טון השתדלות עס צו ראטעווען. מיין מאמע איז אוועק, און מיין מאמע איז אוועק אויף כנישתא חדא איז נתייסד געווארן חנוכה נאכדעם וואס מיין מאמע איז אוועק. דו האסט עס מייסד געווען? ניין. דאס איז רבי אברהם גרינהוט, מיט נאך איינער וואס האט אים ארויסגעהאלפן דערמיט, אבער בעיקר איז רבי אברהם גרינהוט זיך געפארעט דערמיט, און דעמאלטס איז געווען אפאר משפחות וואס זענען ארויסגעגאנגען פון לב טהור מיט די קינדער, און זיי זענען געזעצן אין כנישתא חדא, וואס דאס איז געווען א ערי מקלט פאר מענטשן פון לב טהור וואס האבן געוואלט אנטלויפן. יעצט למעשה, איך האב מיך שוין געהאט אריינגעלייגט נאך פאר כנישתא, איך מיין נישט פארדעם, so כנישתא חדא האט זיך געעפנט, איך בין בכלל נישט געווען אין טשארדזש דערפון, איך האב געהערט ווי א נייעס אז דא איז א זאך, מענטשן זענען דארט, אבער איך האב נישט געהאט קיין קשר דערמיט. נאכדעם איז מיין nephew וואס איך האב פריער דערמאנט איז ארויסגעקומען קיין אמעריקע גראד נאך שבועות, איך מיין גראד פאר שבועות, איז ער איז אנגעקומען צו כנישתא חדא, האט מיך רבי אברהם גרינהוט געבעטן קום אראפ זיי מחזק, קום אראפ צו כנישתא חדא. איך בין נאך אין מיין לעבן נישט געווען אויף א פליגער, איך וועל מיך אויפהייבן פארן אויף א פליגער, איך האב אנגעקוקט ממש, בקיצור למעשה ער האט מיך געדעקט, ער זאגט מיר קוק אן די האסט משפחה וואס איז ארויסגעקומען, אויב דו וועסט נישט מקרב זיין, ווייסט ווי מ'זאגט, אויף וועם דען? שוין איך האב געפילט אזוי טאקע אזוי, איך זעה מיין משפחה ענדליך איינער קומט ארויס, בין איך דעמאלטס אראפגעפארן צו כנישתא חדא, איך האב מיך דעמאלטס געטראפן, ס'איז געווען דעמאלטס פינף משפחות, זעקס משפחות, עפעס אזוי, ס'איז געווען צווישן פורים און פסח, twenty twenty four, אנהייב פון twenty twenty four בין איך דעמאלטס דארט געווען צווישן פורים און פסח, ווען איך בין דארט געווען און זיך געטראפן די מענטשן פון כנישתא חדא האב איך געזען א reality וואס איך האב קיינמאל נישט געזען, מענטשן וואס זענען ארויסגעקומען פון לב טהור, האב כמעט קיינער האט נישט געהאלטן ביים פארציילן וואס ס'גייט דארט פאר, אפילו זיי זענען ארויסגעקומען און זיי האבן אפגעלאזט לב טהור, האסט געוואלט הערן פון זיי? ווער רעדט נאך זיך אויפשטעלן פאר א דזשאדזש צו פאר א בית דין פארציילן להבדיל וואס ס'גייט דארט פאר? קיינער האט נישט געוואלט רעדן. אז קיינער וויל נישט רעדן וואס קען מען טון צו צונעמען די פלאץ? אז ס'דארף זיך האבן עפעס א געוויסע שכל'דיגע השתדלות וואס מ'גייט טון. זייענדיג דארט אין כנישתא חדא האב איך געזען אז ס'איז נשתנו העתים. ס'דא מיט וועם צו גיין צום טיש. דעמאלטס בין איך אהיים געקומען, האב איך אפגעמאכט ביי מיר אין הארץ, ס'איז געווען פאר פסח, צו שמירן פסח, איך האב אפגעמאכט אז נאך פסח ווארפט מען זיך אריין אין די פרשה, און מען גייט טון וואס מען קען צו צונעמען די פלאץ. so דו ביסט בעצם מחליט אז דו גייסט ענדיגן לב טהור? יא. יעצט, איך האב נישט מחליט געווען ענדיגן, ס'טייטש איך האב מחליט געווען ווילאנג איך גיי זעהן א השתדלות וואס איך קען טוהן, איינמאל איך האב געזעהן ס'איז נישטא קיין השתדלות וואס איך קען טוהן, איך קען נישט זיצן אין גואטעמאלע און קלאצן, but ווילאנג איך גיי זעהן א השתדלות וואס איך קען טוהן, גיי איך פארן, אפגעזעהן וואו מ'דארף פארן, אפגעזעהן וואס מ'דארף טוהן, אפגעזעהן צו מ'גייט מיך אראפרייסן, צו מ'גייט מיך באשמוצן, איך גיי משתדל זיין מיטן אייבערשטנ'ס הילף צו צונעמען די פלאץ ביזן עק. און דאס קומט פון א פלאץ פון די צער פון דיין משפחה? יא, פון מיין משפחה, יא קלאר, איך זאג פאר יעדעם איינעם. ווייל ס'מוז זיין עפעס וואס ברענט אין דיר. דאס איז קלאר, איך זאג פאר יעדעם איינעם, מענטשן זאגן מיר מענטשן זאגן מיר שכוח אזוי ווייטער, איך זאג פאר יעדעם איינעם, איך קען זאגן שכוח פאר מיין מאמע, ווען נישט מיין מאמע וואלט איך נישט אריינגעגאנגען אין די גאנצע, איך בין נישט קיין עסקן פאר כלל ישראל און איך טו נישט אין קיין אנדערע עסקנות און קיין זאכן, כ'האב אייביג געלעבט א באשיידן, כ'מיין א שטילע לעבן, און איך פלאן מיר שוין צוריק צו גיין דערצו, מיטן אייבערשטנ'ס הילף. אבער על כל פנים, איך בין אריין דא פשוט ווייל ס'איז מיין משפחה, און פאר דעם בין איך אריינגעגאנגען, פארשטייט זיך, דער אייבערשטער האט שוין געהאלפן אז דורך דעם האב איך שוין געקענט העלפן נאך אסאך אידן, אבער אריינגעגאנגען דערין בין איך קלאר פאר מיין משפחה דער. איז נאך פסח האב איך אנגעהויבן מיט מיין שותף ר' אברהם גרינהוט, טראכטן וואס מען גייט דא טון. איז אונז האבן געקומען דעמאלטס מיט א מהלך, וואס אונז האבן געטון די מהלך אין צוויי אנדערע לענדער, ס'האט זיך אויסגעארבעט א מחיה, און דא אין גואטעמאלע האט זיך עס נישט אויסגעארבעט אויף די וועג וויאזוי אונז האבן געוואלט. so וואס אונז האבן געוואלט איז, אונז האבן צוזאמגענומען די פיר רעגירונגען, וואס ס'טייטש ארץ ישראל האט געהאט citizens דארט, קענעדע האט געהאט citizens דארט, אמעריקע, און נאכדעם די גואטעמאלע government. גואטעמאלע האט citizens דארט? ניין, די גואטעמאלע government דארף handle ן, יא. צוזאמגענומען אלע און ארבעטן אויף א פלאן אז שטאטס גואטעמאלע government זאל זיך ספראווענען מיט די גאנצע זאך וואס זענען נישט געמאכט געווארן דערפון, דערויף, זיי זאלן קענען handle ן די גאנצע זאך. נעם אלע קינדער, די US citizens, שיק אפ קיין אמעריקא, מיט די עלטערן אפילו, מ'רעדט נישט פון אן עלטערן, שיק זיי ארויס קיין אמעריקא, זאל אמעריקא handle ען מיט זיי אין אמעריקא, קענעדע וועט handle ען מיט זייערע citizens, און די איזרעיליס וועלן handle ען מיט זייערע citizens. Okay, וויאזוי באקומסטו בכלל די קשרים צו די government? כ'זאג דיר די אמת, די ערשטע מאל כ'בין אראפגעפארן אויף גואטעמאלא, איך האב נישט געהאט קיין אהנונג וואו, כ'האב געפרעגט גוים וואו ס'איז דא עפעס א בילדינג וואס געבט זיך אפ מיט child abuse. מ'האט מיך געשיקט צו איין בילדינג, כ'האב געהאקט אויפן טיר, שטייט דארט א guard און ער רעדט. דו רעדסט ספאניש? ניין. נאכאלץ נישט? ניין. Okay. So כ'האב דאס האב איך יא געטון, כ'האב גע hire ט א lawyer דארט, וואס דער lawyer קען ענגליש און ספאניש, so קודם האט דער lawyer געדינט פאר א איבערטייטשער. Okay, און by the way, וויפיל trips האסטו שוין געמאכט קיין גואטעמאלא עד היום הזה? כ'קען אפציילן, כ'האב נישט. האסט אן idea? יא, ווייל זיי מאכן א stamp יעדע מאל, יעדע מאל וואס מ'פארט, מילא יעדע מאל איז צוויי stamps, איינס אריין איינס ארויס, so האסט איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין צען 11 12 דרייצן פערצן פופצן 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28, ניין דאס איז נישט גואטעמאלע, דאס איז נישט אמעריקע. קענעדע? ניין אויך נישט, איך בין נישט געווען אין קענעדע, דאס איז. כ'דארף זען, כ'בין געווען נאך צוויי לענדער, ס'קען זיין דאס איז קאלאמביע. Okay. ווי האב איך געהאלטן? כ'מיין 28. Okay, אויב ס'איז 28 איז דאס 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, די צוויי. שוין, דאס איז, כ'בין געווען אין קאלאמביע, דאס איז קאלאמביע, ווען מ'האט געדארפט ראטעווען די 17 קינדער פון קאלאמביע. איז די צוויי stamps, אריינגיין ארויסגיין. דאס איז מעקסיקא, דאס איז וואס איך בין שוין געווען אין מעקסיקא, דאס איז צוויי, מעקסיקא גייט נישט קיין stamps ביידע מאל, so איך בין געווען צוויי מאל אין מעקסיקא, דאס איז עקוואדאר, מען האט פאריגע וואך, א וואך פאר שבועות האט מען ארויסגעראטעוועט א מאמע מיט זיבן קינדער, דאס איז עקוואדאר, דאס געדענק איך נישט וועלכע דאס איז. ווער צאלט אויס די, דאס איז אסאך געלט די. יא ס'איז אמת, און ס'איז דא חוץ מיין שותף ר' אברהם גרינער וואס ער אליין האט שוין מסתמא אריין, נישט מסתמא, האט שוין אריינגעלייגט איבער אנדערטהאלב מיליאן דאלער, מסתמא האלט ער שוין היינט נענטער צו צוויי מיליאן דאלער וואס ער האט אריינגעלייגט במשך די פאר יאר אין די גאנצע זאך, איז חוץ דעם געווען א online קאמפיין וואס כלל ישראל האט זיך משתתף געווען, מ'האט דעמאלטס גע raise ט בערך צוויי מיליאן דאלער, און נאכדעם דא אסאך גוטע ווארעמע אידן וואס העלפן ארויס און זענען זיך משתתף. וואס טון איין אויסרעכענען וועט מען נישט ענדיגן so נישט דאס איז די okay. נישט אריינגיין דערין. אבער דו מאכסט א החלטה דו גייסט. פארט, די קינדער דארף מען ראטעווען, די קינדער ווערן געהארגעט דארט פיזיש גייסטיש ברוחניות בגשמיות, מען מוז די קינדער ראטעווען. אונז זעמיר געגאנגען, מ'האט אזוי געזאגט, ביז מ'איז אנגעקומען, ביז מ'האט זיך אנגעהויבן וויסן צו וועם מ'דארף טרעפן, אונז האבן נישט געוואוסט, אונז זעמיר אראפגעפארן אויף וואשינגטאן, אונז האבן זיך געטראפן מיט די גואטעמאלא embassy אין וואשינגטאן, צו נעמען פון זיי הדרכה וואו אונז זאל מיר גיין אין גואטעמאלא צו בעטן הילף פאר די זאך. so זעמיר געגאנגען אין וואשינגטאן פאר דעם. מען האט פרובירט ווי מען האט געטראכט א געדאנק, אייגענע געדאנק, קיינער האט נישט גע drive ט, קיינער האט נישט געזאגט וואס צו טון, ווען צו טון, זיי האבן אליין פרובירט צו טראכטן ווי מען קען אלס גיין צו בעטן הילף דערפון. און אזוי צוביסלעך צוביסלעך איז מען אנגעקומען צו דעם, אנגעקומען צו יענעם, ווילאנג מען האט אנגעהויבן ארבעטן, און צו אנגעהויבן ארבעטן אויף א מהלך אז, אזוי ווי איך האב געזאגט, ארויסשיקן יעדעם איינעם פון לאנד, און יעדע מדינה העט שוין handle ען אליין מיט די פראבלעמען פאר זיך. וויאזוי שיקסטו ארויס מענטשן פון גואטעמאלא? ווייל די זענען געווארן immigration. citizens דארט? ניין. אפילו ס'איז דא עסטערן פון לב טהור מענטשן זענען געווארן citizens, אבער אונז האבן מיר דאך יא געוואוסט, ס'איז אלעס פאלשע וואס זיי האבן געמאכט, אונטערגעשמירט, זיי האבן נישט קיין לעגאלע citizenship, צו זיין דארט לעגאל דארף מען איינצאלן געלט יעדע יאר, זיי האבן עס נישט געהאלטן ביים איינצאלן, so קיצור זיי האבן אויסגעשפילט די וויאזוי זענען סיסטעם. זיי דארט געווען בכלל, און וויאזוי האט די government זיי נישט ווייל די ארויסגעווארפן government פון דארט, סיי קענסטו אונטערשמירן און סיי די government, זיי האבן געוואוינט דארט אין אזא באזונדערע פלאץ, בקיצור. די government לויפט עס נישט נאך, די government האט גרעסערע פראבלעמען דארט ווי ס'איז דא illegal immigrants דארט אין לאנד. איז אונזער ציל איז דאס געווען. יעצט די ערשטע זאך האט זיך אנגעהויבן, די ערשטע קשיא האט זיך אנגעהויבן, אויף וועם איז מען דן דא? וויפיל נפשות איז דא אין די פלאץ? און ווי באלאנגט יעדע טאטע, יעדע מאמע, און יעדע קינד? ווייל דו קענסט נישט נעמען א משפחה און די טאטע deport ן אויף אמעריקע, די מאמע אויף ארץ ישראל, און די קינדער אויף קענעדע. right, איך שטעל מיך אויך פאר אז. נישט אלע, אדער אפשר רוב פון די משפחות ווילן נישט מיטארבעטן מיט דיר אין אנהייב. נכון, מיט, די רעדע איז נישט געווען אז די משפחות גייען מיטארבעטן. כ'פארשטיי. וואס אונז האבן געארבעט איז געווען אז זאל גיין בכפייה. כ'פארשטיי. ס'טייטש מ'זאל ארויפלייגן אויף פליגערס, יעדער פארט אפ צו זיין היימלאנד, און יענע לאנד וועט האנדלען מיט אלע abuses מיט אלע זאכן, וועט יעדע לאנד האנדלען דערמיט. האסט מורא געהאט אז ס'גייט זיין א מעגליכקייט אז קינדער גייען אריינפאלן אין גוי'אישע הייזער? למשל שיקסט מענטשן קיין קענעדע? ניין, ווייל אונז האמיר prepared, כ'מיין, כ'זאג ניין נאר ווייל אונז האמיר טאקע זיך באווארענט דאס פארדעם. ס'טייטש אונז האמיר געהאט prepared ביי די קאנאדישע government אידישע families וואס זענען גרייט איבערצונעמען די קינדער אויב די government decided אז זיי דארפן אפטיילן די קינדער. אונזער חשבון איז געווען צו שיקן גאנצע משפחות. יעצט let's say די government decided אז זיי דארפן צוטיילן, אז זיי דארפן אוועקנעמען, האבן אונז אריינגעגעבן א ליסטעס פון משפחות וואס זענען גרייט אריינצונעמען היימישע משפחות וואס זענען גרייט פון טאהש פון מאנטריאל וואס זענען גרייט אריינצונעמען קינדער. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break צו מודיע זיין פאר די עולם אז דער וואס וויל הערן די episodes און האט נישט קיין access צו די אינטערנעט קען רופן די hotline number that's six zero five four seven seven one eight eight eight, six zero five four seven seven one eight eight eight, דער וואס איז יא אויף די אינטערנעט, איך האף נאר מיט א כשר'ע טעלעפאן, קען קוקן מיין status, שיק מיך א WhatsApp, nine two nine seven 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 five four two five, that's nine two nine seven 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 five four two five, looking forward to seeing you there. דא אין אמעריקא ווי אונז דא דארף מען נישט שטעלן קיין משפחות ווייל אונז האמיר עס handle ן. סאו אויב דא, יעצט קענסט אונז זאגן, אונז האמיר דיך דעמאלטס געבן די משפחה וואס האמיר זאגט. so די אמעריקאנער government האט גע trust, און אין ארץ ישראל האבן מיר אונז ווייטער געהאט משפחות וואס מ'האט געגעבן ווייל כמעט אלע משפחות זענען דארט האבן משפחה אין ארץ ישראל, פארשטייט זיך נישט אלע האבן פרומע, זיכער געמאכט אז זאל זיין ערליכע משפחות וואס זענען גרייט איבערצונעמען אויב גייט אנקומען צו די point אז מ'זאל דארפן צוטיילן. יעצט למעשה אונז האמיר געארבעט אויף די מהלך און מ'האט זייער געהאפט, יעצט איינע פון די ערשטע חלק וואס מ'האט געדארפט האבן איז א פונקטליכע ליסט וויפיל קינדער איז דא אין די פלאץ, און יעדע קינד וואסערע וואסערע ווי באלאנגט ער? דארט מען געדארפט נעמען א טאטע מאמע מיט זיינע קינדער, וועלכע אויף וועמענס ליסט גייט ער, אויף די ארץ ישראל'דיגע ליסט, די קאנאדישע ליסט, די אמעריקאנער ליסט. יעצט למעשה האבן מיר אונז געהאט א database פון אלע דאקומענט, איינע פון די זאכן ביי לב טהור צוביסלעך במשך די שמועס וועט אריינקומען דא א זאך דא א זאך, קיינער ביי לב טהור האט נישט געמעגט האבן קיין documents, אלעס האט די הנהלה געהאלטן. פון א social ביז א birth certificate ביז א passport ביז א, קיינער האט נישט געהאט גארנישט, אויך געווען די זעלבע זאך אז דו ווילסט אנטלויפן האסטו נישט גארנישט, למשל מיין nephew איז ארויסגעקומען בעירום ובחוסר כל, ער האט נישט געהאט קיין passport, נישט געהאט גארנישט, מען האט אלעס געדארפט אנהייבן פון אלף, so איינע פון די זאכן וואס זיי האבן געטון איז זיי האבן געהאלטן אלע דאקומענטן, יעצט זיי האבן געהאט א database ביי זיך וואס אונז האמיר דערווישט, וואס דארט איז געווען אלע passports פון די גאנצע קהילה, אבער ס'איז נאר געווען פון ווען זענען די לעצטע מאל אנטלאפן, וואס עס איז געווען א תקופה וואס זענען ארום געלאפן אין אסאך לענדער, דארפסט פרעגן אנדערע, קורדיסטאן מיט איראן, אפשר יא איראן נישט איראן, ס'איז געווען דעמאלט יענע תקופה, איז פון דעמאלטס און ווייטער איז עס נישט געווען updated, so ס'האט יעדע קינד וואס איז געבוירן געווארן פון דעמאלטס, so ס'איז געווען א תקופה בערך פון פיר יאר וואס מ'האט נישט updated, נישט נאר די זייער database איז נישט געווען updated, זיי האבן בעצם נישט applied פאר קיין passports, ווייל זיי פלעגן apply ען פאר זיי האבן געהאלטן אז זיי גייען לויפן. okay, און ווי איז געווען די database? לב טהור האט געהאט אזא database און אונז האמיר עס דערווישט. וואס מיינט דערווישט? אונז האמיר עס באקומען. ווילסט אריינגיין אין פרטים? בעסער נישט. I'm very curious. מ'דארף, לאמיר זאגן אזוי, זיי try ען אויף יעדע אופן וויאזוי זיי קענען פטור צו ווערן פון אונז, יא? so יעדע זאך דארף זיין אויסגעהאלטן לעגאל, וואס אונז טו מיר, ווייל מען שטייט מיט פארגלעסערן גלאז און מען ווארט שוין קוים אז מען זאל טון עפעס א נישט לעגאלע זאך אז מען זאל אונז קענען לייגן אין trouble. כ'פארשטיי. מילא דארף מען זיין זייער careful אויף יעדע זאך וואס מען טוט, און מען איז זייער אחריות'דיג, מיטן אייבערשטנ'ס הילף פארשטייט זיך אז אלעס וואס מען טוט זאל זיין אויסגעהאלטן לכל הדעות. און אויף א אופן וואס איז געווען אויסגעהאלטן לכל הדעות האט מען באקומען די database פון לב טהור? יא. יעצט איז געווען א פראבלעם אז למעשה איז דא א גרויסע חלק נפשות וואס אונז האבן נישט קיין אהנונג, so דו קומסט קענסט, דאס האט די אלע governments גראד געזאגט, דו קענסט מאכן קיין האלבע זאך, אויב די פלאץ ווערט באפאלן מוז יעדעס קינד זיין קלאר מסודר ווי די קינד באלאנגט, ווי די קינד גייט, אז דו האסט נישט קיין דאקומענט פון א קינד, וואס זאגסטו פאר. אן קיין דאקומענט איז נישטא קיין נפש, so צו וועם רעדסטו פון די קינד? so אין אנדערע ווערטער סגייט דארט איבערבלייבן 50 קינדער בערך האבן געהאט א חשבון וואס זענען אונטער פיר יאר, געטראכט אהער געטראכט אהין, למעשה אונז האבן געהאט שייכות מיט די אמעריקאנע embassy אין גוואטעמאלא, און מ'האט זיי געבעטן זיי זאלן אנקאלן לב טהור, אז לב טהור איז געווען אפגערוקט פון די שטאט צוויי אהאלב שעה צו פארן. פון גוואטעמאלא סיטי? יא, און מיט טרעפיק קען עס נעמען פיר שעה ווי גארנישט, עס קאסט געלט די cars, די צייט, און די פאספארט, זיי זאלן זיך אנטראגן אז זיי קומען אראפ אין בבל דארט, און זיי גייען מאכן passports פאר זיי. און דאס איז נישט געווען suspicious צו לב טהור? זיי האבן נישט געוואוסט אז איינער ארבעט דא. זיי האבן בכלל נאכנישט געוואוסט אז איינער ארבעט. This sounds like the dream phone call, די אמעריקאנע embassy רופט דיך, אונז קומען צו דיר, יא, ווייל נאכאמאל, זיי האבן געזאגט, וואס דארפט עטץ שלעפן אלע קינדער מיט אלעס? ס'איז גראדע א זאך וואס מען מאכט, יעצט אין ארץ ישראל האט מען עס געמאכט דארט אין די מלחמה, ווייל ס'איז געווען זייער שווער צו באקומען appointments, האט די American embassy אין ארץ ישראל געגאנגען, מאכט איין טאג אין אפרת, איין טאג אין ירושלים, איין טאג דא, און מיט, ס'איז א זאך וואס געשעט, okay. על כל פנים, זיי האבן אזוי געטון, און זיי האבן זיך געפרייט, מען קומט אראפ צו זיי, בחינם, אלעס אויפן פלאץ ביי זיי, און איך געדענק נאך ווי היינט, אז איינער פון כנישתא חדא קאלט מיך אן, און ער זאגט מיר זאלסט וויסן, די embassy איז אין בבל, און מען מאכט דארט passports, און זאלסט וויסן ס'איז ביי לב טהור ווען מען מאכט passports, דאס מיינט אז מען גייט אנטלויפן. איך האב געזאגט שכוח פאר די information, און ווי מען זאגט, כ'גיי עס, כ'נעם עס ערנסט. נאכדעם איז די קאנאדישע embassy אראפגעקומען מאכן passports פאר זיי. די חברה זענען stupid אויב זיי האבן נישט געכאפט אז עפעס גייט קומען. זיי האבן נישט געדארפט, זיי האבן נישט, לאמיר אזוי זאגן, ווען א מענטש זעהט נישט, ווען א מענטש זעהט נישט, ער טראכט, ווען זיי ווייסן אז מענטשן זענען דא, עפעס גייט פאר, okay וואלטן זיי ווען געקענט טראכטן. ס'איז גארנישט געווען אנדערש ווי א טאג פארדעם. ווי א וואך פארדעם, ווי א חודש פארדעם, ווי א האלבע יאר פארדעם. so, וואס א, און וואס אנדערש זיי מאכן די passport זיי פארן אראפ צו זיי מאכן עס דא. Right. זיי זענען נישט געווען anti passport. ניין, די פאקט אז אז די אז די embassy. טראגט זיך אן אראפצוקומען. ס'קען זיין, איך האב געזאגט, ס'קען זיין עס הערן פון מענטשן אז. איך באקום אזא call בין איך זייער אומבאקוועם. נאכאמאל, פאר דיך, ווארט, שטעל דיך פאר ווען דו הערסט אז די אמעריקאנע embassy קומט אראפ אין די שטאט ווי דו ביסט. נישט פאר דיך personal. Okay. Let's say זיי קומען זיי קומען אראפ אויף קרית יואל מאכן passports. איך הער. דו וואלסט נישט געגאנגען מאכן passport? ווי לאנג אבער האט עס האבן ענק געארבעט פון פאראויס? פאר מען האט געדראפט די באמבע אויף זיי, ווי לאנג האט מען געארבעט? So אונז האבן אנגעהויבן ארבעטן אזוי ווי איך האב דיר געזאגט, איך בין געווען אין כנישתא חדא צווישן פורים און פסח, מען האט אנגעהויבן ארבעטן נאך פסח, זומער איז קאנטרי צייט, איך בין שטארק פארנומען, אברהם גרין האט געווען שטארק פארנומען, אבער אונז געארבעט אבער אביסל אראפגעסלאוט, נאכדעם האט מען אנגעהויבן צוריק שטארק נאכן זומער. So במשך די אכט וואכן פון קאנטרי איז געווען אויף אביסל שוואכער, באט ביז קאנטרי האט מען געארבעט און נאך קאנטרי, but קאנטרי צייט אויך. So האבן אונז געהאט א database, יעצט די Israelis האבן אונז נישט אראפגעשיקט מאכן passports, ווייל די Israelis אזוי ווי זיי האבן דאך שוין קלאגעס קעגן לב טהור די גאנצע צייט, איז איינע פון די זאכן וואס זיי האבן געטון אין order צו טרעפן לב טהור, אז זיי געבן נישט ארויס קיין שום passports. קיין שום מענטש אין לב טהור וואס איז א Israeli citizen האט נישט קיין valid passport. ווייל אדער האט ער שוין expired, אדער האט ער קיינמאל נישט געקענט באקומען לכתחילה ווייל ער איז א ניי געבוירן קינד און ער איז שוין ביי לב טהור געבוירן געווארן האבן זיי אים נישט געגעבן קיין passport. איך טראכט אבער פון פארקערטע זייט, לב טהור וואלט ווען געגאנגען צו די Israeli embassy מאכן א passport? מאכן א passport? יא פאר איין סיבה. ביי די ציונים? יא פאר איין סיבה, נישט ווייל ער וויל גיין אויף ארץ ישראל. ווייל ער קען אנטלויפן צו אנדערע פלעצער. ער וויל גיין אנטלויפן צו א צווייטע פלאץ, ער וויל עפלייען פאר אמעריקאנע green card, אז דו האסט קיין passport, דו האסט נישט קיין זאכן קענסטו גארנישט טון. דו עקזיסטירט נישט. דו ביסט נישט דא. So דו קענסט נישט גיין, דו קענסט נישט גיין אפילו צו גואטעמאלע ווערן א citizen אז דו האסט נישט קיין קיין Israeli passport. דו ביסט נישט קיין. יא. זיי האבן עס געטון צו זיי צו לאקן. So ווען געבן זיי יא א passport? זיי געבן דיר א one time passport צו פארן אויף ארץ ישראל. א temporary emergency. א temporary וואס דו קענסט נאר נוצן צו פארן אויף ארץ ישראל. Not valid for anywhere else. Anything else. Okay. ממילא האבן מיר אונז נישט געקענט נוצן די Israelis צו מאכן passport, but אונז האבן אטאמאטיש געוואוסט, איינמאל ווייסט ווער די Canadian איז, ווער די US איז, דער וואס איז נישט, איז די rest, איז Israeli. איז די Israelis. In between די צייט וואס אונז האמיר געארבעט אויף אונזער חלק, האט לב איז געווען א קינד וואס איז אנטלאפן פון לב טהור, וואס דער קינד איז דורכגעגאנגען דארט שבעה מדורי גיהנום, וואס מ'האט אים אויסגעפייניגט, וואס מ'קען אוועקגעבן די גאנצע צייט נאר פאר די נשמה אליינס, א חתונה געהאטע קינד, 14 יאר אלט. איז א יונגל? א בחור, 14 יאר, חתונה געהאטע, יא. by the way, ס'איז געווען אמאל דארט חתונות צווישן קליינע מיידלעך מיט מיט עלטערע מענער? איך האב א מיין niece האט חתונה געהאט ביי די 15 יאר, איר מאן די חתן איז געווען twenty five. דאס איז שוין א, I mean legally אלס חוקת הארץ איז זיכער נישט מעג מען זיכער נישט, און אזעלכע הנהגות איך ווייס נישט אויב ס'איז געווען אין כלל ישראל, דאס איז שוין. שוין, ס'איז נישט די איינציגסטע. איך פארשטיי, נאר איך, ווייל פריער האט מען גערעדט אז ס'איז געווען קליינע קינדער וואס האבן חתונה איינער מיטן צווייטן. יא יא יא. okay. יא, ס'איז געווען אסאך, ס'איז נישט געווען די איינציגסטע. okay. so דאס איז זייער פראבלעמאטיש. איז איז די איז וואס איז געשען דעמאלטס איז א קינד האט אפגעמאכט ביי זיך יעבור עלי מה, ער לאזט איבער זיין ווייב, ער האט חתונה געהאט, ער איז געווען פארפייניגט פארצרה'ט, ער האט זיך געכאפט א טעלעפאן פארבינדן מיט מענטשן אינדרויסן, וואס איך בין נישט געווען involved, כ'האב געהערט דערפון דעמאלטס ווייל איך בין שוין געווען דעמאלטס, איך האב שוין געארבעט אויף אונזער חלק front, אבער איך בין נישט געווען involved specific מיט דעם קינד, דער קינד האט געבעטן ער וויל ארויסגיין פון דארט און גיין קיין אמעריקא, פארוואס וויל ער נישט בלייבן אין גואטעמאלא כנישתא חדא? ווייל היות זיינע עלטערן זענען אין בבל, זענען א חלק פון לב טהור, איז פאר עלטערן צוריק צו באקומען א קינד איז זייער גרינג, קענען גיין אין court צוריק צו באקומען די קינד, האט ער געוואלט, ווען ער האט געבעטן זיין הילף האט ער געבעטן איך וויל אנטלויפן פון די פלאץ, און גראד גיין צום airport, ארויסגיין קיין אמעריקע, פערטיג. אה, so ס'איז געווען, that sounds problematic. אויב לאמיר זאגן זענען דא אפאר פאלק וואס זענען נישט געזונטע מענטשן זענען דארט אין לב טהור, און זייער קינד וואס איז 14 יאר אלט וויל אנטלויפן, די חוקת המדינה פון גואטעמאלע לאזט אז די קינד זאל ווערן independent און אנטלויפן אדער ער מוז אדער די עלטערן קענען אים צוריק נעמען? אה, יעצט אזוי. אין general, ניין. באלאנגט ער פאר די עלטערן. יא. אבער טאמער דער קינד גייט און ער שטעלט זיך פאר א דזשאדזש און ער זאגט פאר די דזשאדזש וואס מ'האט מיט מיך געטון, אפילו ער באשולדיגט נישט זיינע עלטערן. די פאקט איז די עלטערן האבן צוגעלאזט אז. די פאקט איז אז די עלטערן, לאמיר נישט אנרופן די עלטערן זענען שולדיג, אבער די עלטערן זענען נישט capable דיך צו save ן פון די אלע abuses וואס דו ביסט דורכגעגאנגען, דעמאלטס קענסטו קומען זאגן פאר די government, איך פיל מיך נישט safe דא, איך האב מיין משפחה דארט, איך וויל אנקומען דארט צוריק, מען האט מיך דאס און דאס און דאס געטון, איך וויל ארויסגיין פון דא. so ווען דאס איז געשען האט די government באקומען אין א געוויסע זין א testimony פון א minor וואס האט פארציילט וואס מען האט געטון מיט אים. so דאס איז געשען meanwhile וואס אונז האמיר געארבעט אויף אונזער mission צו צוטיילן די משפחות צווישן די countries, באפאלן דעם פלאץ, און שיקן יעדעם איינעם צו א צווייטע לאנד, גאנצע משפחות, יעדער איינער צו די לאנד פון וואו מען קומט. meanwhile איז דאס געשען. דאס איז געווען אינמיטן זומער. ערב שמיני עצרת, הושענא רבה נאכמיטאג, צוויי שעה פארן זמן, צוויי שעה פארן זמן, האט לב טהור ארויסגעווארפן, כ'דענק נישט, פיר צו פינף בחורים אינגעלייט, האבן זיי ארויסגעווארפן צו כנישתא חדא. זיי האבן זיי געכאפט אז חול המועד סוכות האבן זיי זיך האבן זיי זיך אריינגעכאפט אין כנישתא חדא, געכאפט א שטיקל פלייש דארט, זענען געווען דארט, מ'האט זיי ארויסגעווארפן. און מ'האט זיי געווארפן צו כנישתא חדא. so גראד נאך יום טוב האט מען, בין איך אראפגעפארן דארט אהין צו אברהם גרינהוט מיט א לויער. און דער לויער האט אונז געזאגט אז ער זאל וויסן אז עטץ קענטס אלע זיין אין פעקל דא, עטץ פילטס ענק האבן געטון א טובה, יא? מ'האט ארויסגעווארפן די קינדער און קוים אריינגענומען די קינדער. מארגן קען לב טהור גיין רופן police און זאגן אז ענק האבן געקידנעפט די קינדער פון די עלטערן. און גאנץ כנישתא חדא איז אין פעקל דא. האט דער לויער געזאגט האסט נישט קיין צוויי ברירות, אדער שיקסטו צוריק די קינדער צו לב טהור, ווערסט פטור פון זיי, אדער מוזטו נעמען legal custody אויף די קינדער, דאס הייסט די קינדער דארפן זאגן אז זיי ווילן זיין אונטער ענק, און ענק דארפן נעמען custody אויף די קינדער דורך א דזשאדזש וואס זאל עס באשטעטיגן, אז נישט איז עס kidnapping. צוריק גיין צו לב טהור, לב טהור האט געזאגט זיי לאזן נישט צוריק. האט זיך פארבינדן מיט זיי, איינער פון די פון די מענטשן פון מען וואלט צוריק געשיקט קינדער צו זיי? נאכאמאל, קיינער האט נישט געוואלט זיין קיין kidnapper, וואלט וואלט געוואלט ראטעווען, אבער ווייסט וואס זאגט די first choice פטור צו ווערן פון די אין תפיסה ווערן א לב טהור זאל האבן א chance אפצושפארן כנישתא חדא ווייל זענען kidnappers, דאס האט מען נישט געוואלט אריינשפילן אין זייער הענט אריין. so אז ס'נישטא קיין צווייטע ברירה איז דאס די ברירה, גיי צוריק. יעצט זיי האבן נישט געוואלט צוריק נעמען האט מען געבעטן פון די עלטערן פון לב טהור קומטס אראפ אין court געטס איבער custody פאר די מענטשן פון כנישתא חדא. וויאזוי זענען ענק בקשר די גאנצע צייט מיט לב טהור? ס'איז געווען מענטשן פון כנישתא חדא, איך בין נישט געווען, ס'איז געווען מענטשן פון כנישתא חדא וואס האבן געהאט קשר מיט געוויסע מענטשן, נישט יעדער איינער, געוויסע מענטשן אין לב טהור, און מ'האט זיי געקאלט, מ'האט זיי געזאגט, זאלסט וויסן ס'איז נישט לעגאל, אונז קען נישט האלטן דא די קינדער, ענק האבן ארויסגעווארפן די קינדער, ס'איז נישט קיין קינדער וואס אונז האמיר געכאפט, ענק האבן ארויסגעווארפן ערב יום טוב די קינדער, אונז קען מען זיי האלטן, ווייל אונז זאל מיר נישט זיין אין trouble, קום אראפ צום judge אין court, ווילסט נישט האבן דעם קינד? no problem, געב איבער custody פאר א צווייטן, עלטערן קענען איבערגעבן custody פאר א צווייטן, זיי דארפן זיך נישט פארענטפערן וואס זיי געבן איבער custody, געב איבער custody און פערטיג. זיי געגאנגען אהין און צוריק אהין און צוריק, למעשה זיי געבן נישט. זיי געבן נישט, איז געבליבן איין ברירה, אז מען גייט צום judge אליין בעטן custody. ווייטער זאל ער זיך in order צו בעטן custody, דארפן די קינדער זאגן פארוואס, דו האסט א טאטע מאמע דא, פארוואס גייסטו דא צו א צווייטע מענטש? האבן די קינדער אויך פארציילט וואס זיי זענען דורך געגאנגען אין די פלאץ פארוואס זיי ווילן נישט דארט זיין מער, און זיי ווילן זיין אונטער די custody פון די אבאט, זיי זענען נישט ארויס פון לאנד, זיי זענען געבליבן אין לאנד, ביי כנישתא חדא, די אלע. אלעס האט זיך אפגעשפילט במשך די תקופה וואס אונז זעמיר געווען אין פארבינדונג מיט די דריי רעגירונגען, די פיר, צאמצושטעלן דעם פאזל ארויסצושיקן. נאכדעם איז געקומען די peak פון די story. ס'איז געווען א קינד ביי לב טהור, א חתונה געהאטע קינד, וואס האט געוואוינט אויף די גאס צווישן בהמות און שטאל. די קינד איז אויסגעפייניגט געווארן אומבאשרייבליך. און ווען איך זאג אומבאשרייבליך זאג איך אז אין לב טהור אליינס איז דא ווייניג קינדער וואס קענען פארציילן וואס די קינד איז דורכגעגאנגען. איך וועל דיך ווייזן א picture פון דעם קינד, כ'גיי עס נישט post ן, אבער כ'וועל דיך ווייזן א picture ווי אזוי דער קינד האט אויסגעקוקט ווען מ'האט ארויסגעראטעוועט דעם קינד. אויב האסטו געזען בילדער פון קינדער ביים צווייטן וועלט מלחמה, כ'וועל דיר ווייזן דעם picture אן זאגן פון וואס מ'רעדט, וועסטו מיינען איך ווייז דיר א picture פון א קינד נאכן צווייטן וועלט קריג. א skeleton אויסגעלאשן, ממש ווי א טויטע מענטש נאר מיט אפענע אויגן און ער לעבט נאך, אבער ווי א טויטע נפש. דער קינד איז אויסגעפייניגט געווארן ברוחניות, כ'קען דיר נישט מסביר זיין וואס מ'האט זיין וואס מ'האט געטון מיט דעם קינד, דער קינד האט זיך אפגערעדט, קיינער האט אים נישט אויסגעהערט, כ'זאג דיר מ'קען א געוואלד רעדן פון די פון די מעשה, but ווען מ'זאגט איך וויל דיך צוקומען צום שפיץ. די קינד האט זיך אפגערעדט פאר מענטשן, און ווען ער האט זיך אפגערעדט דארט האט מען אים מער גע'קנס'עט און מער און אים מער אוועקגעווארפן דעם קינד. איז דער קינד געגאנגען, ער האט זיך אפגערעדט פאר א גוי וואס ארבעט ביי לב טהור, וואס מען טוט אלץ מיט אים. האט זיך אפגערעדט פאר א גוי, דער גוי האט געהאט א טאכטער, וואס די טאכטער האט גע clean ט ביי די הייזער אין כנישתא חדא. און דער גוי האט געזאגט פאר זיין טאכטער, ווען דו גייסט נעקסטע מאל clean ען ביי כנישתא חדא, דער גוי האט געוואוסט אז די כנישתא חדא זענען מסורפן נישט אויף איין page מיט די מענטשן דא, האט ער געזאגט, ווען דו גייסט אהין, פארצייל זיי וואס די קינד פארציילט, וואס מען טוט מיט אים, און ער האט נישט דא קיין הילף. איז די מענטשן פון כנישתא חדא האבן זיך מיט אונז פארבינדן, מיך מיט מיין שותף אברהם, פארציילן וואס דא גייט פאר. דעמאלטס איז געקומען אויף גואטעמאלע צוזאמען מיט א מומע פאר דעם קינד, און מ'האט דעמאלטס ארויסגעראטעוועט דעם קינד, און אין order צו קענען ארויסנעמען דעם קינד און טראגן קיין אמעריקא, וואס דא דאס האט מען געמוזט ווייל מ'האט געוואוסט אז נישט גייען די עלטערן fight ן, סטארעט fight ן צוריקצובאקומען די קינד, האט דער קינד געדארפט testify ען צו פארציילן וואס מ'האט געטון מיט אים. דער קינד האט testified, און ווען א קינד testify ט מאכט מען א physical exam. ס'טייטש זיי קוקן אויף די גוף צו מ'זעהט סימנים פון די abuses וואס מ'איז דורכגעגאנגען. ווען מ'האט געמאכט א physical exam אויף די קינד האט זיך די גאנצע בילד געטוישט. דעמאלטס האט די גוואטעמאלע government אפגעמאכט, נישטא קיין אמעריקע, נישטא קיין קענעדע, נישטא קיין ארץ ישראל, יעדעס קינד מוז אוועקגענומען ווערן ASAP. ווייל די גאנצע זאך דורכצוארבעטן די immigration די גאנצע זאך דויערט אסאך צייט. יא. דאס איז נישט קיין זאך, דאס איז א technical, דאס איז נישט קיין זאך וואס מען געבט א ארבעט אויס און ס'גייט אין איין מינוט. איז די די climax וויאזוי מען זאגט ווען וואס איז געקומען איז, איז אז מען האט ארויסגעראטעוועט דעם קינד וואס האט זיך אפגערעדט פאר די גוי וואס ארבעט דארט ביי לב טהור, די גוי האט עס איבערגעגעבן פאר זיין טאכטער, זיין טאכטער האט גע clean ט ביי כנישתא חדא, דעמאלטס איז די מומע געקומען נעמען custody אויף אים, און מען האט אים ארויסגעראטעוועט דעמאלטס פון לב טהור אינמיטן די נאכט. ס'איז געווען מוצאי שבת, זונטאג פארטאגס, האט מען אים ארויסגעראטעוועט פון דארט, און מען האט אים דעמאלטס געדארפט נעמען אין געריכט, כדי די מומע זאל אים קענען ארויסנעמען לעגאל פון לאנד, א minor, האט זי געמוזט נעמען custody אויף אים, איז ווייטער די זעלבע זאך, ער האט געדארפט גיין צום געריכט, און דער קינד האט פארציילט וואס ער איז אלץ דורך. וואס וואס פארא זאכן איז ער אדורך? דער קינד איז אויסגעפייניגט געווארן ברוחניות אויף א שרעקליכע אופן, א שקל אויבן, כ'קען אזויפיל זאגן אז ווען א קינד testify ט אין געריכט און. א חלק פון די testimonies קומט אריין physical abuse, וואס physical abuse קען מען אמאל זעהן סימנים אויפן גוף, מאכן נעמען זיי א דאקטער זאל אונטערזוכן די גוף פון דעם קינד, זעהן צו מען זעהט סימנים, לאמיר זאגן אז די קינד זאגט מען האט אים געשלאגן ביטערע שלעק, צו מען זעהט סימנים, זיי ווילן זעהן צו עס איז דא evidence אויפן גוף פון די חלק. נאכדעם וואס די דאקטער האט אונטערגעזוכט די קינד, האט זיך ממש די גאנצע געריכט געטוישט, און גאנץ די גאנצע מצב ביי די גואטעמאלע government האט זיך פון יענע מינוט געטוישט פון black אויף פון white אויף black. כ'מיין וויאזוי ס'איז געווען ביז אהין איז אלעס געווען פון zero צו הונדרעט. זיי האבן מער נישט געקענט שמירן? די דאקטער האט נישט געקענט רעדן בשעת ער האט געדארפט איבערזאגן פארן judge וואס ער האט געזען אויפן גוף. און דער דאקטער איז א גוי, אפשר האט ער א גוט הארץ, אבער ער איז נישט קיין איד מיט א אידיש הארץ, ער איז א גוי, און ער האט געדארפט איבערדערציילן וואס ער האט געזען מיט זיינע אויגן. וואס האט ער געזען? איך קען עס נישט איבערדערציילן, כ'גלייב נישט ס'דא א איד וואס קען האבן די שטארקייט דאס איבערצודערציילן, און ס'איז מיר זייער שווער, כ'ווייס אויך נישט, כ'ווייס באמת נישט, כ'קען אזויפיל זאגן אז די judge האט מיך געזאגט ביי א געלעגנהייט, ער איז שוין דרייסיג יאר א judge, ער האט נאך אזא זאך אין זיין history נישט געהאט. ער האט שוין געהאט א קינד זאל צושניטן ווערן אויף א גרעסערע אופן, אבער די מין אופן וויאזוי מען האט אויסגעפייניגט דעם קינד, האט ער נאך אין זיין זיצנדיג אלס judge דרייסיג יאר נישט געהאט, און דער judge האט נישט געהאט קיין שום סיבה פארוואס מיר עס צו זאגן, איך האב אים נישט געפרעגט. ווען די רעפארט איז אריינגעקומען האט די גואטעמאלע government אפגעמאכט אן בכלל זיך פארבינדן מיט די אמעריקאנער government וואס אדער מיט אונז וואס אונז האמיר געארבעט ביי זיי אליין האבן זיי מחליט געווען זיי גייען נישט ווארטן ביז מען קען deport ן זיי ווארטן נישט קיין איבריגע מינוט זיי גייען באפאלן די פלאץ און אוועקנעמען יעדעס קינד פון די פלאץ. מ'האט ענק מודיע געווען אז ס'גייט געשען? ניין. יעצט איין זאך איז אבער יא געווען וואס זיי האבן גענוצט information פון אונז, די גוואטעמאלע government האט שוין במשך די צייט, טאקע פון זומער אנגעהויבן, בעיקר ווען די ערשטע קינד איז ארויסגעגאנגען און מ'האט אים ארויסגעטראגן קיין אמעריקא, so ער האט testified די ערשטע, פון דארט און ווייטער זענען זיי אסאך מאל געקומען און איבערגעפאלן ביי לב טהור צו זוכן פאר crimes פאר זאכן וואס מ'זאגט אז ס'גייט דארט פאר. ס'איז געווען עפעס טויטע babies, ניין? כ'האב שוין צוקומען צו די חלק פון די babies חלק, איז זענען אסאך מאל איבערגעפאלן דארט, און מיין מסתמא כ'ווייס נישט אפשר צען מאל, כ'מיין ס'האט געהאלטן אין איין יעדע וואך צו אפילו מער, זענען זיי געקומען באפאלן די פלאץ, און אוועק געגאנגען, ס'האט זיך געענדיגט מיט גארנישט. אונז האמיר פרובירט זייער שטארק דורך צו האבן די גאנצע נושא אדורך און אדורך, אין order אז ווען מ'טוט השתדלות זאל עס גיין אויף די right direction, און נישט האבן bumps ווייל ס'ווערט געמיסט information. So למעשה זעמיר אונז נאכגעגאנגען איז אויסגעקומען אז די local זיי זענען לאמיר עס אנרופן ביי אונז אזוי ווי upstate לאמיר עס אנרופן לב טהור לאמיר זאגן איז א בחינה אזוי ווי אין די mountains לאמיר עס אנרופן. ווייל זיי זענען נישט אין שטאט. יא. איז איז יעדע איבערפאל וואס איז געווען אפילו די head פון שטאט האט ארויסגעגעבן די order אז ס'איז אריינגעקומען אזא און אזא testimony און מ'דארף גיין איבערפאלן, טוען עס נישט די heads, לאמיר עס רופן ביי אונז די פעדערל, די locals, זיי געבן איבער די order פאר די locals צו גיין איבערפאלן. So די child protection מיט די, ביי אונז הייסט עס די DA, די prosecutors, דארט הייסט עס MP, און די child protection דארט הייסט PGN, דא הייסט עס CPS, און די פאליס, די judges, דארט ביי איבערפאל קומט אראפ א judge אויפן פלאץ צו קענען פסק'נען יעדע שאלה וואס מאכט זיך, אלע זענען געווען אונטערגעשמירט, איז זיי פלעגן מודיע זיין פאר לב טהור פאר ס'קומט א איבערפאל, און מ'פלעגט מכסה זיין אלעס וואס מ'האט געדארפט מכסה זיין, און בשעת'ן איבערפאל האבן זיי געשפילט דעם איבערפאל, און לב טהור האט געשריגן אויף זיי, מ'האט זיך געשטופט מיט אלעס, ווייל לב טהור האט נישט געוואלט ווייזן אזוי ווי אז זיי ווייסן אז ס'קומט. אז ס'קומט. ווייל דעמאלטס וועט מען דיך כאפן, so זיי האבן געשפילט די שפיל ווי זיי שרייען אן די פאליציי מיט אלעס, ס'איז געווען א שפיל, ס'איז אנגעגאנגען פאר א שעה, פאר צוויי שעה, פאר דריי, ווי לאנג ס'איז אנגעגאנגען, און נאכדעם האט די דזשאדזש זיך געגעבן א רוף אן פאר די פאליס, מען טרעפט נישט דא גארנישט און יעדער דארף גיין. און דער דזשאדזש האט באקומען בינטעלעך און אזוי די prosecutor אלע האבן באקומען בינטעלעך. און דאס קומט אלץ פון די fundraising וואס מען מאכט? דאס פון וואס מען fundraise ט פאר עסן, זיי צו געבן צו עסן, וואס ווען די געלט זאל ווען גיין צו עסן וואלטן זיי אלע אויסגעקוקט אזוי ווי אונז דא אין אמעריקא, און אפילו overweight אויך אויב אלעס וואלט געגאנגען פאר עסן, אבער למעשה איז דאס וויאזוי מען רופט עס פיקוח נפש, אפצוראטעווען די קהילה, צו ראטעווען די חבורה, ממילא דאס איז פאר דאס איז פאר עסן פאר אלעס, סתם כ'וויל דיר נאר זאגן א קלייניקייט, כ'קריך אוועק פאר א סעקונדע, זאלסט פארשטיין וואס מ'האט אלס געטון אין order צו קענען שמירן judges, וואס מ'האט אלס ווי נידעריג מ'האט געלאזט די מענטשן אראפגיין, איז פון די עסן, דאס אז מ'האט נישט געגעבן צו עסן האבן מיר שוין גערעדט. ס'האט געווען תקופות וואס מ'האט נישט געגעבן קיין אשר יצר פאפיר, מ'האט זיך געדארפט מקנח זיין מיט די הענט. ווייל ס'איז נישט דא קיין געלט, מ'האט גע cut די אשר יצר פאפיר ווייל ס'איז נישט דא קיין געלט, יעצט איז נישט געווען קיין געלט? ס'איז געווען געלט, די געלט האט געדארפט גיין פאר crimes צו פארדעקן crimes וואס קומט דארט פאר, וואס מ'האט געדארפט שמירן, דארט איז געגאנגען די געלט. איך וועל גיין נאך א step ווייטער, נאך א step ווייטער, ס'איז געווען איין מאל וואס די government איז איבערגעפאלן די פלאץ, נישט די ערשטע מאל זיי האבן אוועקגענומען אלע קינדער, אפאר חדשים שפעטער זענען זיי נאכאמאל באפאלן די פלאץ, און דעמאלטס האבן זיי געזוכט אפאר minors, זיי האבן דעמאלטס געטראפן דארט דאכט זיך פיר minors זענען נאך געווען באהאלטן דארט אין בבל. ס'איז געווען א נאך א איבערפאל, נאכדעם וואס אלע קינדער זענען שוין געווען אין די shelters מיט אלעס. געטראפן אפאר באהאלטענע קינדער. איז ס'איז געווען קינדער וואס האבן נאך געפעלט, איז די government איז באפאלן נאכאמאל דעם פלאץ און געטראפן די פיר קינדער. ביי דעם איבערפאל זענען געקומען א גרויסע מחנה פון זיי, און זיי האבן אויך אונטערגעזוכט פאר באווייזן פאר זאכן, געווען אין בית החיים, שוין רעדן וועגן די babies, זענען זיי געווען דארט אונטערזוכן די גאנצע פלאץ, איז אונז האבן געהאט קשר מיט די prosecutor וואס האט גע handle ט די גאנצע לב טהור case, ס'איז געווען מערערע, ס'איז געווען א גאנצע טיעם, אבער די head וואס איז געווען דערויף האבן אונז געהאט קשר, און יענער call ט מיך אן און ער זאגט מיר, ער האט געהאט געהערט אז מ'האט געהארגעט מענטשן דארט ביי לב טהור און זאכן, אבער ס'איז נישט געווען bloody וויאזוי מ'רופט עס, נישט מ'האט נישט געהארגעט מיט קיין מעסערס מיט קיין ס'איז געווען אנדערע פארמס אונז האבן מיר צוקומען דערצו, אבער זיי call ן מיך אן, זיי האבן evidence אז מ'האט דא געהארגעט מענטשן מיט מעסערס מיט זאכן, זאג איך זיי קוק אן, איך קען איך גיי נישט זאגן אז איך ווייס אלעס, איך האב נאך קיינמאל נישט געהערט דערפון, but אז דו זאגסט מיך וואסערע סימנים דו האסט, קען איך גיין צו מענטשן וואס זענען געווען ביי לב טהור און זאלן מיר זאגן וואס איז פארגעגאנגען. but סתם דו זאגסט מיר ס'איז דא סימנים, איך קען פרעגן, but איך האב נאך קיינמאל נישט געהערט א זאך וואס איך וואלט ווען געווען וואלט איך ווען געהערט. זאגן זיי מיר זענען אריין אין א storage room ווי ס'איז דא פול מיט דאכענעס און קישענעס, און אלעס איז בלוטיג. ממילא האלטן זיי אז מ'האט דא געהארגעט מענטשן. מיט בלוט. געהארגעט מענטשן האט מען דורך blood. זאג איך זיי okay, יעצט אז דו זאגסט קען איך גיין אויסטשעקן. בין איך געגאנגען איך האב אנגערופן איינער וואס איז שוין געווען ביי דעמאלטס א יוצא לב טהור, און איך זאג אים ס'איז אמאל אויסגעקומען מ'זאל הרג'ענען איינעם ממש מיט א מעסער צו זאכן, ווייל פארצייל איך, זיי זענען אריין א storage קישן, ס'איז דאכענעס אנגעבלוטיגט אלעס פון קאפ, זיי האבן געשיקט א picture, איך מיין שרעקליך. ער קוקט מיר אן זאגט ער ביסט משוגע? ניין עס איז פון די פרויען, זאג איך וואס הייסט פון די פרויען? קיצור אהער אהין, זיי האבן נישט געגעבן קיין pads פאר די פרויען. כ'וויל דיר סתם געבן א קליינע דוגמא וואס מ'האט אלס געטון אין order צו קענען פארדעקן די crimes, ווי נידריג זיי האבן געקענט אראפברענגען זייערע אייגענע מענטשן. דאס אז די קינדער האבן נישט געהאט קיין פעמפערס, מ'האט גענוצט ווינדלען, שוין, אבער דאס איז דאך א מצוה ווייל אינדערהיים האט מען אויך גענוצט ווינדלען, so קען זיין אינדערהיים איז אויך נישט געווען קיין pads, ממילא טוט דאך אלעס אזוי ווי אינדערהיים, קען זיין אינדערהיים איז שוין קיין אשר יצר פאפיר, כ'ווייס נישט. נישט זיכער, קען זיין אנדערע וועלן וויסן מער פונקטליך. מען האט געהארגעט מענטשן? okay, ווען דו רעדסט פון געהארגעט מענטשן וועל איך עס יעצט בארירן. ס'דא צוויי אידן וואס מען האט געהארגעט בזדון אויף די פלאץ, און נאכדעם וועל איך בארירן די קינדער חלק. okay. ביי לב טהור איז נישט געווען אזא זאך ווי גיין צום דאקטער. און האסט געדארפט גיין צום דאקטער האסטו געדארפט באקומען רשות פון די הנהלה צו גיין צום דאקטער. און בדרך כלל איז עס rejected געווארן. אין זעלטענע פעלער האבן זיי געגעבן רשות צו גיין צום דאקטער, אדער אויב איינער איז געגאנגען און ער האט זיך גע cheat און ער האט זיך געשווערצט און ער איז געגאנגען צום דאקטער. אבער. אזוי האסטו נישט געקענט גיין צום דאקטער. so איינער ווערט קראנק אויף וואס איז געווען די מהלך האבן זיי געהאט דארט א דאקטער אויפן פלאץ? א אמת'ע דאקטער? ניין, דער דאקטער איז נעבעך געפאלן א קרבן, ער איז געווען א, כ'מיין ער איז א גר צדק, און מ'האט אים מכבד געווען דארט צו זיין דאקטער אויפן פלאץ. ער איז נישט געווען איינער וואס איז געווען אין medical school? ער איז נישט געווען קיין דאקטער, איך מיין לב טהור וועט זאגן אז ער איז געווען אין medical school, איך זאל נישט גיין. דער מענטש האט עפעס געוואוסט? איך קען דיר נישט ענטפערן, איך קען דיר נאר זאגן וואס דארט איז פארגעגאנגען. okay. so ער איז געווען געדארפט זיין דער דאקטער, און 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 פערטיג, און דאס איז עס. איז געווען דארט א איד, האסט שוין מסתמא געהערט, א חשוב'ע משפחה, א שיינע גרויסע משפחה, משפחת לעווי. יא. זייער טאטע ר' שיע לעווי עליו השלום השם ינקום דמו איז דערהארגעט געווארן דורך לב טהור. די איד האט באקומען א infection אויף די פיס ארויס און האט געבעטן צו גיין אין שפיטאל אריין. די הנהלה האט עס rejected. דאס האב איך שוין געהערט און אזוי ווי איך זאג די גאנצע צייט. זיין קינדער זאגן עס. זיינע קינדער זאגן עס און דו קענסט עס הערן. איך קען איך קען זיינע קינדער. און דו קענסט עס הערן פון מענטשן. געבעטן צו גיין צו דאקטער, נישט געווען, נישט געלאזט. מענטש האט געפילט ערגער און ערגער, געבעטן נישט געווען צו וועם צו רעדן, ער איז אנגעקומען צו א מצב ווי ער האט געזאגט ער פילט ווי ער גייט אויס, א מענטש ער לאזט זיך אויס, דעמאלטס האבן זיי אים געגעבן רשות ער קען אריינגיין אין שפיטאל, זיין בלוט איז שוין געווען אינגאנצן פארסאמט, און נעבעך נסתלק געווארן. okay, ס'איז א געפערליכע זאך, מ'דארף אבער זיין זייער careful מיט די ווערטער, מ'קען זאגן זיי האבן געהארגעט אדער זיי האבן געלאזט שטארבן? וואס איז. okay, ווילסטו הערן געהארגעט? און איך בין נישט מלמד זכות אויף זיי, איך וויל נאר פשוט אז. okay, דעמאלטס לאמיר גיין די next story. okay. ווען נחמן העלבראנץ איז געווארן איבערגענומען די רביסטעווע דארט, יא. האט ער געמאכט איינמאל אזא זאך, א משפחה זאך. צווישן די העלבראנץ משפחה. כ'ווייס נישט א מסיבה צו א לחיים, איך ווייס עפעס איז געווען דארט צווישן די משפחה. און געבן שיריים. און אין די עסן וואס ער האט געגעסן איז געלעגן אריינגעמאלן sesame seeds. פאר וועם? זיין עסן וואס נחמן האט געהאט, האט געהאט אין זיך sesame. און ער האט געגעבן שיריים יעדער זאל עסן שיריים. און ער האט געשיקט, זיין שוועסטער האט נישט גוט געפילט, נחמנ'ס שוועסטער, זי איז געווען אין א אנדערע שטוב, צו א אנדערע דירה, און ער האט איר געשיקט שיריים זי זאל עסן. זי האט געשיקט זי קען עס נישט עסן ווייל זי איז allergy דערצו. allergic צו sesame seeds. צו sesame seeds, deadly allergic. יא, מענטשן שטארבן פון דעם. זי איז, ווענדט זיך, depends ווי שטארק מען איז, זי איז deadly allergic צו sesame seeds. האט ער געזאגט, דארפסט האבן אמונת צדיקים, א מענטש האט אמונת צדיקים, שאדט עס נישט. צוריק געשיקט, ס'איז געגאנגען אהין און צוריק, און נחמן האט זיך געהאלטן ביי זיינס, און קיינער האט עס נישט געוואלט טראגן פאר איר, ווייל דער גאנצער עולם, די מאן, איר מאן האט זיך געבעטן, יעדער האט זיך געבעטן, געזאגט דער קינד, ער האט גענומען דעם א קינד פון איר, א קליין קינד, און ער האט געגעבן פאר דעם קינד און געזאגט, זאג פאר דיין מאמע זי מוז עס עסן, און זי האט אמונת צדיקים וועט איר גארנישט געשען. די קינד, זייענדיג קליין, ער ווייסט נישט פון קיין זאכן, אמונת צדיקים און זאכן, ער איז געגאנגען טראגן פאר זיין מאמע, זיין מאמע האט עס געגעסן, צען מינוט שפעטער איז זי נישטא געווען. דאס איז רציחה ממש. literally רציחה. די קענסט הערן די מעשה, דאס האבן מיטגעהאלטן מענטשן, עדים נאמנים, און איך וועל זאגן נאך מער, די קינד וואס ער איז די עלטסטע קינד פון די מאמע האט מיך פארציילט אז ווען ער איז געזעצן שבעה און נחמן איז אים געקומען מנחם אבל זיין האט אים נחמן געזאגט אז ס'איז דיין מאמע'ס שולד ווייל האט זי ווען געהאט אמונת צדיקים וואלט זי נישט נפטר געווארן. Wow. און דאס קענסטו הערן פון דעם פון דעם קינד אליינס. ס'איז מיר זייער איך וואלט נישט געוואלט זאגן אינטערעסאנט אבער ס'איז מיר זייער כדי אומבאקוועם צו הערן אז מענטשן האבן נעמען נחמן seriously ווייל any מענטש וואס קוקט אים אין פנים קען מ'קוקט אריין אין נחמנ'ס אויגן he is a crazy man מ'קען זעהן he has crazy eyes מ'קען עס זעהן מ'דארף אים נישט קענען מ'דארף נישט וויסן ווער ער איז מ'קוקט אריין אין זיין פנים קען מען זעהן דער מענטש איז נישט מיט אונז. ריכטיג, הונדערט פראצענט. מ'קען עס זעהן אפילו אויף א ווידעא און picture, איך האב אים קיינמאל נישט געטראפן, איך קוק אויף זיין פנים I see it. יא, אבער וויסן זיי די מענטשן דארט פאלגן אים, איך זאג דיר יעצט נישט קיין משל, ווען נחמן זאל ארויסגעבן א order פאר א מענטש ער דארף זיך אראפלייגן, איך קען דיר אויסרעכענען מענטשן וואס זענען געווען, איך קען אויך אויסרעכענען מענטשן נאך היינט, אויב נחמן זאגט זיי גיי אויפן road אויף Lee Avenue. לייג דיך אראפ, צי דיך אויס אויף די לענג, נישט קיין חילוק וואס די outcome גייט זיין, צי דיך אויס, ער טראכט נישט קיין צוויי, ער walk ט פונעם טעלעפאן, ער לייגט זיך אראפ אינמיטן road און ער טוט עס. נחמן האט נאך שליטה אויף מענטשן? ער איז, נחמן איז געווען, איינע פון די פראבלעמען וואס מען האט במשך'ן טוהן די די ביים אנהייבן טוהן, איז נחמן איז געווען אין Fort Dix jail. Fort Dix איז זייער א max. ניין, ס'איז די lowest. Lowest? יא. וויאזוי קען זיין? ער איז א. שוין יעצט, ער איז געווען אין Fort Dix, און. אה, mixed up מיט Fort Knox. Fort Knox איז די ווי די gold bars are. יא, ניין, ער איז געווען Fort Dix. און Fort Dix איז זייער א גרויסע פעדעראל jail אויך. ס'איז איבער פיר אהאלב טויזנט prisoners. So ס'איז זייער loose דארט. דארט איז דא פול מיט gangs, דארט איז דא cellphones וואס מ'קען פאר געלט נוצן. נחמן האט געאפערירט אויפן טעלעפאן ממש ווי ביי זיך אינדערהיים, ער האט געהאלטן שלש סעודות תורה, געדאווענט נעילה פארן עמוד מוצאי יום הקדוש דורך א hookup שעות אריכות וואס ער איז געווען אויף די טעלעפאן, און ער האט געהעריג געפירט די קהילה פון תפיסה ווי ער וואלט ווען געזעצן אין גואטעמאלע און געפירט. איז איינע פון די פראבלעמען וואס אונז האמיר געזען איז אז אין order צו צוברעכן די פלאץ דארף מען אפהאקן די קשר, so האמיר אונז געארבעט מיט Fort Dix מיט די Bureau of Prison צו מאכן aware וואס ס'גייט דא פאר, דער מענטש איז אין תפיסה פאר די זעלבע crime וואס ער זיצט אין תפיסה ווייל ער האט געקידנעפט זיך צוזאמצושטעלן א couple whatever א marriage, די זעלבע זאך טוט ער דא, מאכט חתונה קינדער אלעס run ט ער געהעריג אויפן cellphone און ס'ווערט ניטאמאל געטרעקט ווייל ס'ווערט נישט רעקארדעד אלס א פעדערל אלס די prison טעלעפאן וואס דו קענסט נאכדעם נאכגיין. ס'איז געווען אביסל ארבעט but למעשה די אייבערשטער האט געהאלפן ס'איז געווען גענוג proof און זיי האבן אים אריינגעלייגט אין solitary confinement און נאכדעם האבן זיי אים געסוויטשט צו אורסוויל וואס אורסוויל איז א medium ער איז געגאנגען פון א low צו א medium. ער איז אין אורסוויל? ער איז ביי ניין אורסוויל נישט אין קעמפ אין די jail. אה okay ווייל די קעמפ איז. ניין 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 ער איז אין אורסוויל און דארט האט ער נישט קיין אימעיל ער האט 500 מינוט א חודש וואס ער קען נוצן. ס'נישט דא דארט קיין cellphones? און דארט נישט דא קיין cellphones, ער commit crimes דארט אויך, און די Bureau of Prison ארבעט דערויף, און מיר עס לאזן יעצט דא. דו קענסט נחמן פערזענליך? קיינמאל נאכנישט געזען. כ'מיין, כ'רעד נישט פון pictures, פערזענליך האב איך נאך קיינמאל נישט געטראפן. Okay. So, כלפי די חלק, ער commit נאך as we speak commit ער נאך crime פון אורסוויל, נישט אויף אזא שטארקע אופן ווי Fort Dix, ס'איז מער באגרעניצט, אבער ער טוט נאך אלץ, און מ'געט זיך אפ דערמיט. וויפיל מענטשן, ס'איז נאך דא קינדער ביי לב טהור? יעצט ווען די רעדסט לב טהור רופסטו אין גואטעמאלע? איך וואס לאמיר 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 אביסל קלאר מאכן וואס איז לב טהור היינט? Okay, לב טהור איז אזוי, לאמיר גיין אביסל פריער, לב טהור איז באשטאנען פון בערך, כ'קען נישט די פונקטליכע numbers, ס'דא מענטשן וואס האבן מער געהאלטן קאנטראל מיט די גערעכנט, איך אזוי ווי איך זאג זאכן וואס זענען נישט נוגע געווען פונקטליך צו וויסן פאר צו צוברעכן די פלאץ בין איך נישט אזוי אויסגעקאכט, so אויב זאג איך עפעס א א גוזמא וואס איז נישט פונקטליך איז עס שלא בכוונה. בערך 50 משפחות איז באשטאנען דארט, ס'האט ראשי המשפחות, מיט קינדער אן קינדער, but קאפלעך לאמיר עס רופן. Okay. פון די משפחות זענען 35 משפחות לכל הפחות זענען היינט אויס לב טהור, זענען צווישן ארץ ישראל, אמעריקע און קענעדע, אויס לב טהור, לעבן א נארמאלע לעבן, ווען דו גייסט אריין אין בית מדרש און דער איד זיצט דארט שבת מיט זיינע קינדער אין בית מדרש און דו ווייסט נישט אז דער איד איז ארויסגעקומען אין די לעצטע 12 חדשים פון לב טהור, וועסטו עס קיינמאל נישט אליין צוזאמשטעלן. מען קען עפעס דערקענען אויף זיי? אוודאי זענען דא נעבעך קינדער וואס האבן נישט דערהויבן די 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 עינויים וואס מ'איז דארט דורכגעגאנגען, עס איז דא קינדער וואס זענען נעבעך געבליבן מיט permanent damage, but ברוך השם ס'דא אסאך קינדער וואס מ'האט געקענט מיט therapy אדער מיט אנדערע אופנים געהעריג שטעלן אויף די פיס אז זיי זאלן נישט זיי זאלן קענען וויאזוי מ'זאגט געהעריג אנגיין. Function אין society. יא. Okay, ווען א משפחה קומט ארויס, לאמיר זאגן א טאטע מאמע אלע צוזאמען, האסט מיר געזאגט פריער אז ס'נעמט א לאנגע צייט ביז זיי קומען צו זיך, איך שטעל מיך פאר אז איינע פון די גרויסע זאכן וואס זיי מוזן deal ן מיט דעם איז, זיי מוזן טראכטן וואס האלט איך באמת, און וואס האב איך נאר געטון ווייל מ'האט מיך איינגערעדט, מ'זעט אז משפחות ווערן פרומער, מער, אביסל ווייניגער חניאק'ט, וואס וואס געשען מיט די משפחות בדרך כלל? בדרך כלל האט זיך אזוי אויסגעשטעלט, טאקע ווייל די עסקנים וואס זענען געווען אריינגעמישט זענען געווען לאמיר עס אנרופן פון די פון די סאטמארע מענטשן וואס האבן זיך נישט בכוונה but מער ווייניגער זענען די אלע עסקנים געווען פון די, אטאמאטיש איז די גרינגסטע ווען א משפחה קומט ארויס און מ'דארף זיי געבן די הילף גייט מען אים נישט שיקן צו א צווייטע געגנט וואוינען, מ'ברענגט אים צו א געגנט ווי די עסקנים זענען located און זיי קענען זיך אפגעבן מיט די משפחה. אטאמאטיש האבן זיי זיך איינגעגלידערט, לאמיר עס רופן, די וואס וואוינען אין מאנסי, לאמיר עס רופן, דרייען זיך ביי די סאטמארע, זיי דרייען זיך ביי אנדערע קהילות אויך, but כ'רעד די מוסדות, די קינדער, די, זיי אידענטיפייען זיך, זיי טרייען זיך צו אריינבלענדן אין די אין די סאטמארע לעבן, נישט ווייל זיי מוזן, נישט ווייל זיי דארפן, זיי קענען גיין ווי זיי ווילן, קיינער קיינער שטערט זיי נישט, אבער אזוי אזוי איז, מענטשן זענען אנגעקומען אויף קרית יואל, מענטשן זענען אנגעקומען אויף וויליאמסבורג, מענטשן זענען אנגעקומען אויף בארא פארק, מענטשן זענען אנגעקומען אויף אויף ניו דזשערסי, אויף לעיקוואד, ס'איז דא וואס זענען אנגעקומען נאכדעם אויף מאנטריאל איז דא משפחות. דארט גראדע מאנטריאל איז יא מער ווייסט דארט איז נישט סאטמאר אזוי גרויס אבער דארט איז דא ס'איז דא סקווער ס'איז דא קיצור ס'איז און אזוי ווי איך זאג און אויף די חלק וויאזוי מ'זאגט בין איך נישט אזוי כמעט כמעט נישט involved אבער אויף דעם זענען דא אידן וואס מ'קען זאגן אז כ'בין מקנא זייער חלק אין גן עדן אידן וואס זענען זיך מפקיר, זיי האבן גארנישט מיט די משפחות, זיי קענען נישט לב טהור, זיי האבן גארנישט, זיי נעמען איבער משפחות וואס זיי קומען דא אן, טראכט אריין, ס'קומט אן א טאטע מאמע מיט פינף קינדער, זעקס קינדער, פיר קינדער, צוויי קינדער, דער מענטש דערזעט זיך אז ער איז יעצט 25 יאר, און מ'האט אים זיין גאנצע 25 יאר בא'גנב'עט, ער האט געליטן 25 יאר ווייל ער האט געמיינט ער ליידט פארן אייבערשטן, ס'האט עפעס מיט אידישקייט, און ער ווערט געוואר אז ס'האט קיין אידישקייט, ער דערזעט זיך, ער קומט ארויס, ער קען נישט קיין גמרא, ער קען נישט קיין משניות, ער קען נישט קיין חומש, ער קומט אין בית רעדן, איך, ס'איז געווען פארגאנגענע חנוכה, געווען א, צוזאם געווען אפאר חברה, מ'האט גערעדט בית יוסף'ס קשיא, מ'האט נישט געהאט קיין אהנונג צו מ'רעדט פון א טרינקען, פון א זאקן, פון א זאך וואס מ'טוט אן אויפן גוף, צו מ'רעדט פון א זאך וואס מ'אינסטאלט אין א דירה. נישט געהאט קיין אהנונג, ווייל מ'האט דאך נישט געלערנט דארט. יא, ס'כאילו, קענסט יענע מעשה וואס מ'האט געלייגט איינעם אין תפיסה און א גאנצן טאג מוז ער עפעס דרייען און מ'זאגט אים אויף די אנדערע זייט אז דא מעהל און מענטשן עסן פון דעם, קומט ארויס ס'איז גארנישט געווען. גארנישט געווען. so די מענטשן דארפן אזויפיל חיזוק זיך אויפצוהייבן און אנהייבן א נייע לעבן, פרנסות, די פרויען, די פרויען זענען נישט מלומד גארנישט, כ'רעד מינימום האסט אמאל געזען בילדער וויאזוי מ'האט געלעבט דארט? כ'וועל דיר ווייזן וויאזוי מ'האט געלעבט דארט. ווייסט וויאזוי זיי האבן געלעבט דארט? ס'איז געווען א warehouse, aluminum ווענט און aluminum דאך. אין די warehouse האבן זיי גענומען די ברייטע bamboos, נישט די bamboos אין סאמער, די ברייטערע bamboos, זיי האבן געלייגט לאמיר זאגן יעדע צען פיס א bamboo, פון איין bamboo צום צווייטן האט מען געלייגט שווארצע garbage bags, און מיט דעם האבן זיי געמאכט cubicles אין די warehouse, אין די warehouse זענען אריינגעגאנגען 200 נפשות, אן קיין window, אן קיין exhaust fan, אן קיין air condition, כ'ווייס נישט אויב דו ווייסט, גוואטעמאלא איז הייס א גאנץ יאר, און זומער איז ביטערע היצן, דארט איז גארנישט געווען, ס'האט געהאט. רעגן האט זיך א דאך האט עס געהאט. אבער ס'קומט ס'קומט נישט אריין פון די floor פון די. דאס האב איך נישט געהערט זאל אריין קומען רעגן. איך פרעג דיר, זאג דיר נישט, איך פרעג. דאס זאג איך, איך האב נישט געהערט, so כ'קען נישט זאגן א זאך וואס איך ווייס נישט. דארט האבן געוואוינט, ווען ס'איז אריינגעקומען א פרישע couple האט מען גענומען איין room וואס א plastic bag אריינגעלייגט א פרישע plastic bag. א קינד האט געוויינט, דארף איך דיר נישט מסביר זיין, פון עק ביז עק. פיר בית הכסא'ס, דו ביסט פיר toilets? פיר toilets פאר 200 נפשות, און די toilets זענען בדרך כלל געווען פארשטאפט, כ'קען דיר ווייזן בילדער. איך קען דיך ברענגען וויפיל קינדער דו ווילסט, וואס זענען שוין היינט, נישט קיין חילוק, עלטערע. א חלק קען איך זאגן, זיי פלעגן גיין לכתחילה אין וואלד אזוי ווי אין די אלטער היים, זיי האבן אריינגעגראבן גדולים, זיי האבן אריינגעגראבן א לאך אין דער ערד און געזעצן און געגאנגען זיי האבן נישט געוואלט גיין דארט אין די. זיי האבן נישט געוואלט, וואס הייסט עס וויפיל בית הכסא'ס האסטו ביי דיר אין שטוב? כ'ווייס ביי מיר אין שטוב האב איך דריי בית הכסא'ס, און די דריי בית הכסא'ס איז אויך, יא? כ'האב א bunch. האסט א bunch, פיין. דו קענסט פארשטיין 200 נפשות מיט פיר בית הכסא'ס? איך בין מער surprised וועגן די, איך האב נישט, איך האב געמיינט אז ס'איז געווען אזעלכע הייזקעלעך פאר יעדע משפחה וואס איז געמאכט פון פלאסטיק. ניין ניין ניין. אויב אלע וואוינען אין איין בילדינג. די pictures דו האסט געזען האסטו געזען פון מעקסיקא. okay, so אויב אלע וואוינען, יעצט הייב איך שוין אן צו פארשטיין פארוואס יעדער ווייסט וואס טוט זיך אין די אנדערע שטוב. יעדער ווייסט וואס טוט זיך אינעם אנדערן שטוב, און דאס איז געווען מיט plastic bags, און די plastic bags זענען נישט ארויפגעגאנגען, די דאך איז געווען א שיפע דאך, די plastic bags איז געווען אכט פיס הויעך, די דאך איז געווען היפש העכער, און דארט איז נישט געווען גארנישט אינדערמיט, און ס'איז געווען א light וואס האט אראפגעהאנגען פון די דאך העכער יעדעמ'ס שטוב, וואס די light איז געווען און נישט אריינגעקומען אין די אין די plastic אריין, העכער די plastic. so היות פאר פריוואטע זאכן האט מען געמאכט א תקנה אז צען אזייגער ביינאכט צו וויפיל, קען זיין איך זאג נישט די פונקטליכע זייגער, ס'קען זיין ס'איז עלעווע. lights out? איז lights out. און קינדער, כ'מיין נישט קיין היינטיגע קינדער, but כ'מיין צו זאגן, כ'דארף דיר נישט מסביר זיין אז מיט plastic bags וואוינען, מיט plastic bags וואס כ'דארף שוין ניטאמאל ביזן דאך נישט גארנישט, מיט פיר בית הכסא'ס, דארט איז מען געגאנגען געהעריג גדולים אין plastic bags אין די שטיבער, נישט יעדער איז ארויסגעגאנגען אינמיטן די נאכט אין די גאס אין וואלד, סא אינמיטן די נאכט אין די טונקל איז ארויסגעגאנגען דארט נישט נישט קיין street lights ארויסצוגיין אין וואלד, דארט קען ברענג איך ברענג איך רעד יעצט אין די צענדליגע וואס איך האב געהערט, גענומען א plastic bag און מ'איז געגאנגען גדולים אין די שטוב. כ'קען דיר אזויפיל זאגן, דו ביסט שוין געווען אין גואטעמאלע, מסתמא. דו זעסט ווי די גוים לעבן דארט, יא? זיי לעבן נישט ווי. ס'איז נישט די העכסטע class גוי. זיי לעבן דארט גאר גאר אויף א שוואכע. א נידריגע פארנעם. יא, אויף א נידריגע פארנעם. אלעס קען זיין ס'דא בעסער but מ'זעט דארט. יא. די גואטעמאלע government וואס זיי זענען צוגעוואוינט, די police, די prosecutors זענען צוגעוואוינט צו זעהן, יא, כ'מיין זיי קומען דאך אן צו אנדערע הייזער אויך, זיי קומען אן צו אנדערע פלעצער אויך, און יעדע לאנד קען דאך זיין לאנד, און ער ווייסט אז דא די מינע פלעצער, די מינע פלעצער. זיי האבן נישט געגלייבט ווען זיי זענען אריינגעקומען אין די פלאץ, זיי האבן נישט געגלייבט אז דא וואוינען מענטשן. און כ'וועל זאגן זייער קלאר, דא אין אמעריקא, ווען דו האלטסט בעלי חיים אזוי ווי זיי האבן געהאלטן מענטשן, איז תפיסה. יא. ס'איז געווען צוויי showers קאלטע וואסער, די גאנצע פלאץ האט נישט געהאט קיין הייסע וואסער, בכלל נישט געווען קיין הייסע וואסער, צוויי showers, מענער האבן זיך בכלל נישט געמעגט shower ן, ס'איז ממש. ס'איז געווען א מקווה? זיי האבן געהאט א מקווה דארט, מ'האט נישט געטוישט די וואסער, וואס די זייער אסאך קינדער, זייער אסאך, כ'מיין איך זאג קינדער, כ'מיין נישט קינדער, כ'מיין זייער אסאך אידן זאגן זיי זענען נישט געגאנגען אין מקווה. איינע פון די זאכן וואס איך פלאג מיך, איך האב א קינד וואס איז איינגעשטאנען ביי מיר, א וואויל ערליך קינד, און דער קינד איז קיין איין טאג נישט געגאנגען אין מקווה, און איך פלעג מיך בעטן ביי אים, איך פלעג אים זאגן, איך פארשטיי נישט, איך מיין, איך האב נאכנישט פארפעלט קיין מקווה אין מיין לעבן, איך גיי נישט אן, אמאל פילט נישט גוט, צו איך ווייס וואס, אין גואטעמאלע קען איך שוין יא זאגן אז איך האב איך פלעג פרובירן צו גיין צו חבד, אבער על כל פנים איך האב נישט געקענט, האב איך נישט געהאט קיין מקווה דארט, אבער זאג איך, א בחור זאל נישט זאל נישט גיין אין מקווה יעדן טאג, נישט געגאנגען דארט אויך, שמוציג, ס'איז נישט געווען אזוי. זיי האבן געהאט זייערע שבע מצוות בני נח וואס אויף דעם איז געגאנגען האסטו געקענט באקומען מיתה אויב דו טוסט עס, דעם האסטו באקומען עונשים ביז טויט אויב דו האסט עס נישט מקיים געווען. ס'טייטש די קליידער האסטו געמוזט גיין, האסט געמוזט לערנען אור הוויה, די זיינע ספרים, האסט געמוזט זיין ביי שלשידעס, ביי די תורות, ביי די דרשות, ביי די זאכן, אז זייערע זאכן, מ'האט נישט געמעגט אויב מ'האט דיר געכאפט מיט א עסן וואס איז נישט ערלויבט דארט, ווילאנג דו האסט די מינע זאכן יא, אויף דעם איז געווען קנסות ביז טויט, אבער און איך וויל דיך געבן א משל וואס מיינט קנסות ביז טויט ווייל איך וויל עס נישט אויסלאזן, ס'איז דא א קינד וואס פארציילט עס, די קינד האט זיך עפעס פארזינדיגט, און ער האט נישט עובר געווען קיין איינע פון די תרי, איך ווייס וואס זיין זינד איז געווען, נישט פון די תריג מצוות, נישט פון די רמח עשה'ס, נישט פון די שס"ה לא תעשה'ס, גארנישט מיט די תורה איינגעלייגט, האט ער זיך עפעס פארזינדיגט. א זינד וואס א זינד וואס איז ביי אונז ביי זיי א זינד, זייער גוט געזאגט. ווילסט מיר נישט זאגן וואס? וואס? ניין, ווייל אויב די קינד, ער איז שוין היינט עלטער, אויב ס'וועט אנקומען צו אים, קען זיין ס'קען זיין, קען אדער אנדערע וועלן פארשטיין לכבוד דעם פון וועם איך רעד. מען דארף קנס'ענען דעם קינד. וואסערע קנס איז מען דעמאלטס, וואסערע קנס גייט ער באקומען? ער גייט באקומען ד' מיתות בית דין. נו, וויאזוי שטייט ביי איוב? אך את נפשו שמור. ד' מיתות בית דין, אבער לעבן דארף ער בלייבן. וויל איך דיך אויסלערנען וויאזוי מען געבט ד' מיתות בית דין, אויב ס'פעלט אמאל אויס, און מען קען בלייבן לעבן. מ'האט גענומען א ניין יעריג קינד, בערך, מ'האט געטון אזוי, סקילה איז געווען, אראפגעווארפן אויף דער ערד, דאס איז דאך פשוט, דאס איז דאך די גרינגסטע, די גרינגע חלק, הרג, אנגעשטויסן, אנגעמאקלט, דאס איז דאך ווייטער גרינג. חנק איז ווייטער גרינג, מ'גייט צום האלז, מ' choke ט אים, ביז ער ווערט בלוי, און דעמאלטס לאזט מען אפ. און שריפה איז דאס די גרינגסטע פון אלע, מ'האט אויפגעעפנט א אויוון. און מ'האט געזאגט פאר דעם קינד אז מ'לייגט דיך אריין אין אויוון און מ'גייט אנצינדן די אויוון, דו גייסט דא פארברענט ווערן, שריפה. so דער קינד איז אריין אין אויוון אריין מיטן חשבון אז ער ווערט דא אפגעבאקן צו טויט. און דארט איז ער געווען אפאר מינוט, כ'קען נישט זאגן פונקטליך וויפיל מינוט, נאך אפאר מינוט האט מען אים ארויסגענומען, און מ'האט אים געזאגט, עס איז שוין נחשב, ביסט אריינגעגאנגען מיט דעם חשבון, ביסט אפגעקומען. דאס איז א ניין יעריג בערך, צען, אויב כ'זאג נישט די פונקטליכע יאר, טוישט עס נישט די מעשה. דאס איז א עונש וואס א קינד איז דורך. א קינד וואס גייט דאס אדורך איז damaged for life. איז traumatized for life, יא. דאס קען מען נישט fix ן. דאס קען מען נישט fix ן, יא, קענסט עס איבערזאגן. ליידער. און דאס האט human beings געטון. פאר די אייבערשטער. פארן, איך וויל נישט זאגן די ווערטער פארן אייבערשטן ווייל אויב דארף מען זאגן להבדיל, אבער על כל פנים מיט א אויסרייד אז ס'האט מיטן באשעפער. און דאס האט מען געטון פאר א קינד. און אונז האבן נישט בארירט דערווייל קיין 20 פראצענט פון די עינויים וואס מ'האט געטון דארט מיט די קינדער. מיין נישט אז דו האסט שוין געהערט וויאזוי מ'זאגט די די שרעקליכע חלקים און די שווערע חלקים, אונז האבן עס נאכנישט בארירט אינגאנצן נישט. די די הנהלה האט געוואוינט אין יענע warehouse? די הנהלה האט געוואוינט בעסער, זיי האבן זיך געהאט פריוואטע. אוודאי. זיי האבן נישט געוואוינט. איך פארשטיי אבער נישט מיט די. ניין זיי זענען נישט מיט די חזירים. זיי האבן נישט ניין זיי האבן זיי האבן נישט געוואוינט דארט אזוי. איך קען דיר נישט מסביר זיין, איך וויל זאגן איין זאך, די גאווערמענט איז אריינגעגאנגען, איך בין די ערשטע מאל אריינגעגאנגען דארט אין די פלאץ, איך האב נישט קיין אהנונג ווי אזוי, און איך וויל דיר זאגן א זאך, וואס איך וויל דיר זאגן, איך גיי נישט זאגן אויפן גרויסן פארנעם, ווייל די חלקים, איך האב דיך מסביר געווען אז איינמאל מ'איז שוין דא האלט איך נישט קיין סאך מיט, אבער ביי מיין משפחה קען איך דיך יא זאגן איך האלט מיט, ווען די קינדער קומען קומען ארויס גייט מען צום דאקטער און מ'נעמט blood work. שוימי שמים. ס'איז medical records פארשטייסט אליינס, כ'גיי נישט אריינגיין אין קיין details, כ'קען דיר אזויפיל זאגן, שוימי שמים. מיר האט געזאגט א דאקטער, דער דאקטער האט נישט קיין שום אינטערעסע פאר מיך, ער האט גארנישט מיט די לב טהור פרשה, ער האט געזען קינדער פון לב טהור, דער דאקטער איז א דאקטער וואס האט שוין געזען אין זיין פופציג יאר זיין א דאקטער האט ער שוין געזען הונדערטע טויזענטער patients. ער זעט אזויפיל patients א טאג אז Medicaid האט געהאלטן אז ער overbilled, ס'איז נישט מעגליך אז ער זעט טאקע אזויפיל patients, ער overbilled Medicaid אויף פאלשע patients, זענען געזעצן אין זיין אפיס אפאר וואכן פון צופרי ביז אויפדערנאכט מיטהאלטן וויאזוי זיין אפיס קוקט אויס. צו זען צו ס'איז reality אז ער זעט טאקע אזויפיל patients א טאג. דער דאקטער האט מיר געזאגט אין מיין פופציג יאר זיין א דאקטער האב איך נאכנישט געזען קינדער אין אזעלכע conditions. דאס מיינט deficiencies פון פון minerals און vitamins אדער דו מיינסט diseases? איך בין נישט אויסגעקאכט אין וואס ס'גייט אריין בגדר share ן medical records, כאטשיג איך זאג נישט קיין נעמען און קיין זאכן. זאג נישט קיין נאמען, איך וויל איך וויל נאר פארשטיין, מען קען נישט זאגן אזעלכע זאכן. אין יעדע הינזיכט, פון diseases, diseases permanent, ס'איז דא permanent. diseases וואס מען באקומט נישט נאטירליך? יא. זאכן. יעדער קען שוין פארשטיין וואס דאס מיינט. וואס וואס מען באקומט נישט, זאכן וואס איז permanent, קינדער האבן זאכן וואס איז permanent, מען קען נישט, כ'קען נישט אריינגיין, איך וויל נישט אריינגיין צופיל אין details, כ'מיין, איך קען דיר, ווי אזוי מ'זאגט, פריוואט קען איך דיר זאגן, כ'גיי נישט זאגן קיין נעמען, but כ'קען דיר זאגן מער detail זאכן פון וואס מ'רעדט פון, עסטו פארשטיין אביסל מער, but מ'רעדט דא קינדער וואס זענען אפגעהארגעט אויפן לעבן, אויף זאכן וואס ס'גייט זיי affect ן, ס'איז נישט יעצט אפשר זעט מען עס נישט אויף זיי, one day גייט מען עס זען. ס'דא קינדער וואס דאקטוירים זאגן ס'קען זיין זיי זאלן נישט קענען האבן קיין קינדער. מיידלעך. פון די negligent, פון די nutrition וואס זיי האבן נישט באקומען. און זענען שוין גרויס, זענען שוין זענען נישט גענוג יונג אז מ'זאל נאך קענען catch ן. און איך זאג יעצט נישט קיין זאכן פון איך אליין, איך זאג יעצט זאכן וואס זענען hard evidence, די זאכן זענען אין court, די זאכן ליגן ביי די US government, ביי די US Attorney's Office, די זאכן ליגן אין family courts, די זאכן ליגן אין court. מענטשן האבן נישט קיין אהנונג. כ'וויל בארירן דא א טעמע וואס באמת איז עס א טעמע וואס איז א וויכטיגע טעמע צו בארירן, און איך וויל איין מינוט אוועקגיין, באלד וועט מען צוריק גיין צו די נושא. אויף די גאס איז דא א נושא וואס מענטשן הערן און האלטן מיט, אז ליידער האבן נישט אלע עלטערן אפגעלאזט לב טהור, ס'דא עלטערן וואס ווילן בכל התוקף ווייטער אנגיין מיט די לעבנס פון לב טהור, און מ'האט פון זיי געמוזט אוועקנעמען זייערע קינדער, זיי האבן נישט זייערע קינדער. און אויף דעם איז דא כמה וכמה מענטשן, איינער טענה'ט mind your own business. ווי מישט דיך דיך אריין ביי יענעם אינדערהיים וואס טוט זיך? וואס איז א חילוק וואס וואס יענער טוט מיט יענעמס קינדער? אנדערע מענטשן שרייען אז אז ס'איז נישט אזוי שלעכט ווי מ'לייגט עס אראפ, ס'איז פאלש, ס'איז לאו דווקא. איך בין נישט אזוי בקשר מיט די גאס צו הערן וואס מענטשן האבן צו זאגן, ווייל ס'איז irrelevant. וואס איך וויל ארויסברענגען דא איז איין שטארקע נקודה. יעדע רב, וויפיל רבנים איז דא ביי כלל ישראל? מיט צענדליגע טויזנט. לאמיר גיין טויזענטער, יא? ערליכע אידן, כ'רעד יעצט אידן וואס ס'טוט זיי וויי ווען ס'טוט וויי פאר א צווייטע איד. וועלכע רב ס'האט וויי געטון און האט געוואלט הערן וואס דא גייט פאר, מיינט אוועק קינדער פון עלטערן, און טאקע אוועק קינדער פון עלטערן, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין ליגנט, ס'איז דא עלטערן וואס האבן נישט זייערע קינדער. וועלכע רב מ'האט וואס האט געפרעגט און האט געוואלט פארשטיין, איז מען אראפגעגאנגען צו די רב, און מאנכע האבן געגעבן חיזוק אז מ'זאל ווייטער גיין, און אנדערע האבן געזאגט אז וויאזוי מ'זאגט הלוואי איך קען עס טון, איך מיין איך וויל אפשר איך ווייס נישט איך זוך נישט די רבנים זאלן אנהייבן באקומען וויאזוי מ'רופט עס phony calls, דאס אז איך באקום phony calls דאס קענען זיי טון ווייטער, עס גייט נישט טוישן די גאנצע מציאות דורך ווען איך האב אנגעהויבן האב איך גערעכנט אויף אסאך מער, זיי האבן נאכנישט געטון, זיי האבן מיך נאכנישט געטרייט צו טון וויפיל איך האב גערעכנט פארדעם אז זיי גייען טון, so דערווייל בין איך נאך, איך האב נאך עקסטער קרעדיט, איך האב נאך א, איך האב נאך א רעזערוו וואס זיי קענען נאך גיין העכער, אבער איך האב נישט קיין פראבלעם, but מענטשן האבן נישט קיין כח דערצו, but איך קען דיר נישט מסביר זיין וויפיל רבנים, מען גייט אריבער צו א רב, האסט א קשיא אויף די קינדער? קוק די blood work פון די קינד, כאפ א שמועס מיט דעם קינד, דו ווייסט וויפיל קינדער זאגן איך וויל נישט צוריק גיין צו מיין טאטע און מאמע ווילאנג זיי בלייבן לב טהור, מען האט מיך דאס געטון, מען האט מיך יענץ געטון. די טאטע מאמע האבן עס געטון? וואס? אונטער די טאטע מאמע'ס רשות, so זיי ווייסן אז די טאטע מאמע זענען נאך לב טהור, so צוריק גיין מיינט פאר זיי אז די זאך גייט אנקומען צוריק. so זיך פארענטפערן פאר כלל, יעצט אזוי, אונז האמיר נישט rejected קיין איין רב וואס האט געוואלט הערן וואס דא גייט פאר, איז געענטפערט געווארן מיט די גרעסטע רעספעקט. א רב האט געוואלט הערן, נישט קיין חילוק וואו ער האט געוואוינט, וויפיל צייט ס'האט געקאסט, איז מען אראפגעפארן און פארציילט ער זאל הערן ערשטהאנטיג וואס דא גייט פאר, און טאמער האלט ער אז מען טוט נישט גוט, זאל ער זאגן זיין מיינונג. ס'איז נישט דא איין רב. זיי זענען שוין געלאפן, כ'קען דיר אן קיין מספר רבנים, ביידע סאטמארע רעבעס האבן שוין outreached, זענען זענען די וואך געווען ביי סקולענער רבי אין לעיקוואוד געלאפן געלאפן וויינען, איין טאטע מאמע געגאנגען צו סקולענער רבי אין לעיקוואוד וויינען וועגן וועגן זיינע וועגן זיינע קינדער, זיי זיי האבן נאכנישט געטראפן א רב, יעצט זיי זינגען די ניגון, די רבנים האבן מורא פאר די עסקנים. הייסט איך בין אנגעקומען צו אזא position, איך דארף אפשר טוישן הוט, שיך, שמונה בגדים. שמונה בגדים, ס'טייטש אויב בין איך יעצט אזא position אז דו הערסט אלע רבנים, יעדע ערליכע איד ביי כלל ישראל שטייט און ציטערט, ער קען נישט ארויסקומען זאגן אז מ'כאפט דא אוועק קינדער נגד התורה, ווייל ער ציטערט פאר אני הקטן מיט מיינע שותפים צוזאמען וואס ארבעטן אויף דעם. okay, האסט so אויב אזוי פארוואס קומען נישט ארויס ביידע סאטמאר רעבעס און אנדערע מיט בריוון פון. איך האב דיך שוין מסביר געווען, דאס איז א טעמע וואס קיינער זוכט נישט אריינצוגיין דערין, און איך. סאטמאר דארף מורא האבן פון. ס'איז נישט מורא, קיינער זוכט זיך עס נישט, אזוי איז ליידער די מציאות, קיינער זוכט נישט קיין קאפווייטאג, קיינער זוכט נישט קיין קיין פוטער, קיינער דארף נישט קיין פראטעסטן, קיינער דארף נישט קיין phony calls, קיינער זוכט נישט צו זיין אויף קיין hotlines, איך וואס איך טו עס, איך זאג זייער קלאר, איך טו עס ווייל ס'איז מיין משפחה, איך בין דא צו ראטעווען מיין משפחה, איך העלף אנדערע אויך, but איך בין דא ווייל ס'איז דא צו ראטעווען מיין משפחה, ווען נישט טו איך די זעלבע וואס די אנדערע טוען, איך וואלט געגעבן דברי חיזוק. פאר אנדערע וואס טוען עס. אהא. ס'איז א pain, ס'איז נישט א, דאס איז נישט קיין fun, דאס איז נישט קיין activity, דאס איז נישט קיין צו deal ן און אוועקנעמען קינדער פון עלטערן, דאס איז נישט קיין זאך וואס מ'איז דן. ווייסט וויפיל מ'איז געזעצן דערויף? וויפיל דיינים רבנים זענען געזעצן דערויף און דן געווען בכובד ראש ווען יא ווען נישט, וואס יא וואס נישט צו טון? פארשטייסט אבער ס'איז א ס'איז א dangerous precedent. זייער! ווען מ'נוצט ווען איינער קומט אריין און זאגט איך האב נישט ליב וואס מ'טוט אין דיין משפחה, ס'איז א right, הונדערט it's a very fine line. זייער, זייער שטארק. so וועגן דעם זאג איך אז פון אלע רבנים ווי זענען געלאפן, פון אלע, פון קליין ביז גרויס, איז נישט דא איין רב וואס האט געהערט וואס דא גייט פאר און האט געקענט זאגן אז ניין, האלט נישט אז ס'איז ריכטיג. אף גם אחד. מ'רעדט נישט דא אז לאמיר זאגן ס'איז דא 20 וואס זאגן נעם אוועק, און פינף וואס זאגן אז מ'טאר נישט אוועק נעמען. מ'רעדט יעצט פון איינס. נישט דא איינס. האסט נישט איין רב, אויב איז דא א רב וואס ער וויל היינט הערן וואס ס'גייט פאר, ער קען וואוינען אין טאראנטא, ער קען וואוינען אין וועלכע לאנד, אויב וויל ער הערן, אונז הייבן זיך אויף, אונז גייען יחידים, זיך גיין פארענטפערן פאר יעדע מענטש אויף די גאס, פארשטייסט דאך אליינס אז דאס גייט מען נישט טון, ווייל ס'באלאנגט נישט אזוי, מ'דארף זיך נישט פארענטפערן פאר יעדע מענטש, אבער א רב, א דעת תורה, א דיין, א מענטש וואס איז דא און ער וויל הערן, אונז זעמיר אפן צו גיין צו יעדעם איינעם. נאך א point וואס כ'וויל צולייגן. ליידער, ס'איז א האקעלע טעמע צו בארירן, אבער איך באריר עס. האסט שוין אמאל מיטגעהאלטן א משפחה ליידער ווי איינער פון די עלטערן גליטשן? אין די איין זייט, לאמיר מאכן א משל, יא? לאמיר מאכן אז חס ושלום איך בין נישט דא פרא די פרויען פרא די מענער, איך גיי מאכן א משל, א מאן גליטשט אוועק און די פרוי איז א ערליכע און זיי האבן קינדער צוזאמען, כ'האב עס געזען. און די קומען עסקנים רבנים און מען העלפט די פרוי צו האבן די קינדער און די מאן זאל נישט קענען האבן קיין צוטריט צו די קינדער, כ'רעד א מאן וואס ער איז דא להרע, ווייסט כ'מיין, ס'דא אמאל איינער וואס גליטשט אפ, אבער ער האט נישט קיין פראבלעם אז די קינדער בלייבן ערליך. כ'רעד איינער וואס ער וויל די קינדער זאלן זיין educated, זאלן זיין, בקיצור, ער וויל, ער וויל די קינדער זאלן זיין אזוי ווי אים, אזא מין בחינה. האסטו שוין אמאל מיטגעהאלטן ווי די בנות זאלן גיין און פושן און מ'זאל fundraise ן געלט אויף די גאס, online campaigns צו ראטעווען קינדער וואס די מאמע צו די טאטע נישט קיין חילוק גליטשט אוועק? איך ווייס ס'איז דא אזא קאנצעפט, איך האב נישט מיטגעהאלטן. איך קען אזעלכע משפחות אבער ס'איז נישט געווען קיין legal battle, ס'איז געווען סתם א א מורא'דיגע emotional שווערע זאך ווייל ווייל זי וויל זיין ערליך ער נישט און פארשטייט זיך אז ס'האט זיך געענדיגט אין אין נישט קיין גוטע פלאץ. פארשטיי, פיין, אבער. אבער ניין איך קען נישט די. פיין, איך האב שוין מיטגעהאלטן ליידער מערערע. כ'האב שוין מיטגעהאלטן ליידער ווי די עלטערן זענען נעבעך נישט פאר קיינעם געזאגט זיי האבן mental conditions און די קינדער זענען negligent געווארן צוליב דעם אויף א שטארקע פארנעם און מ'איז געגאנגען און מ'האט אוועקגענומען די קינדער פון די עלטערן צו save ן די קינדער'ס לעבן. so די רעיון איז נישט געווארן א נייע רעיון וואס איז יעצט נולד געווארן. ס'איז דא אמאל א מציאות כדי די קינדער זאלן זיין אידן, כדי די קינדער זאלן זיין געזונט, זאלן נישט געהארגעט ווערן פיזיש און גייסטיש, מעג מען אוועקנעמען קינדער פון עלטערן. יעצט, דן צו זיין צו דא איז אזוי די מציאות, באלאנגט פאר א רב, א מורה הוראה, א דיין, דן צו זיין צו דא גייט אריין אין די category אז מען דארף אזוי טון, און און ס'איז נישטא קיין צווייטע ברירה, מען האט שוין פרובירט אלע אנדערע וועגן, עס איז נישטא קיין צווייטע ברירה. דאס קען נישט מתיר זיין, דאס קען נישט מתיר זיין סיי ווער, עס קען עס נישט אסר'ן סיי ווער. יעצט קום איך צוריק צו א', איך גיי נישט זאגן אז יעדער רב גייט נעמען א שטעלונג, זייער אסאך רבנות קומען צו אזעלכע מינע שאלות, דאס איז דאך אזא שטיקל דיני נפשות שאלה, יא? ס'איז דאך א. ס'איז אינגאנצן דיני נפשות, יא. דאס איז נישט קיין שטיקל, ס'איז א דיני נפשות שאלה. יא. איז, זייער אסאך רבנים זאגן אזוי ווי מ'זאגט אזעלכע שאלות פסק'ן איך נישט, איך נעם נישט א שטעלונג אין אזעלכע שאלות. אבער א רב סיי ווער ס'פסק'נט יא האט געגעבן גערעכט, און סיי ווער ס'פסק'נט נישט האט נאכן הערן געזאגט okay, כ'פארשטיי שוין וואס דא גייט פאר. דא, ער פארשטייט אז דא איז דא א ערנסטע פראבלעם. יעצט לאמיר גיין א טראפ ווייטער. איך גיי יעצט רעדן specific פון מיין משפחה. מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק איז א רב ביי, רופט זיך קאשוי רב, אין וויליאמסבורג, האט זיך זיין בית מדרש און מיט אלעס, א פוסק. ברוך השם ביז די 120. ס'איז דא דא א אנדערע זיידע די אנדערע זייט, ס'טייטש מיין שוואגער'ס עלטערן, ר' הערשל ראזנער, טערצעלער רב'ס זכרונו לברכה א זון, א איד א ירא ושלם, א תלמיד חכם, א גאר גאר, איך בין נישט דא. איז מאיר'ס טאטע? יא. okay. און בלי עין הרע זעמער משפחה, גיי ארויף, צו האבן פעטערס ברוך השם רבנים, איך האב פעטערס אין סאטמארע בית דין, איך האב פעטערס אין א רב און ער איז א דיין אין סקלען, ברוך השם ס'איז קיין עין הרע ס'איז א גרויסע משפחה, ווי מ'זאגט מכל הצדדים, מ'רעדט נישט דא פון קיין גרים פון קיין צו צו פון עפעס א איינער וואס האט וואס האט אימיגרירט אהער און האט נישט דא, מ'רעדט דא בלי עין הרע פון גרויסע משפחות פון ערליכע משפחות יראים ושלמים. יעצט איז זייער אינטערעסאנט, די גאנצע משפחה, די גאנצע משפחה, יעדער איינער פארשטייט די נחיצות דא, אפגעזען צו, כ'גיי נישט אריין די דעת תורה, וואס דעת תורה איז נישט שייך יעדער אין די משפחה, but כ'רעד יעצט, יעדער פארשטייט אז דאס איז די נחיצות יעצט צו טון. איז דא א מענטש אויף די גאס וואס ער פארשטייט וואס די משפחה דארף פארשטיין. יעצט כ'רעד נישט די תורה חלק, תורה חלק באלאנגט פאר רבנים, דאס האט נישט מיט משפחה. כ'זאג נאר, דא דא משפחות פון אלע זייטן, די גאנצע משפחה, ס'איז נישט דא קיין טיילונג אין די משפחה. די ראזנער משפחה אויכעט? הונדערט פראצענט, חוץ די וואס באלאנגען צו לב טהור. כ'פארשטיי, אבער די ברידערס, די טאטע. די גאנצע משפחה, זיי זיי אליין האבן, אזוי ווי איך האב אוועקגענומען געוויסע, זיי האבן אויך אוועקגענומען קינדער פון עלטערן. זיי זענען געגאנגען אין געריכט און אוועקגענומען קינדער פון עלטערן. ס'איז נישט, ס'איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין צוויי. די גאנצע משפחה איז אויף איין page, ס'איז נישט דא קיין, וויאזוי מ'רופט עס, א disagreement. פארוואס? פלוצלינג? און דו רעדסט דא משפחות, לאמיר זוכן history, אין מיין משפחה, צו האבן עפעס א history פון רציחות, פון כאפן קינדער, פון מאכן, לאמיר גיין אונזער משפחה background, אונזער משפחה איז עפעס אין די נייעס איינמאל אין פינף יאר ביי כלל ישראל, אז זיי, איך ווייס וואס. אונז האבן אזעלכע זאכן אמאל, איך רעד נישט דאס, איך רעד מעט מן המעט, איך רעד ווי איז אויסגעקומען אזא זאך, so פארוואס די גאנצע משפחה, די גאנצע משפחה פארשטייט אז דאס איז די ריכטיגע זאך צו טון, איז דא א מענטש וואס ער וואוינט כך וכך, און ער פארשטייט, כ'גיי נישט יעצט אריין דעת תורה, ווייל דעת תורה דארף מען אדרעסירן, דאס האט נישט קיין שום שייכות, כ'רעד יעצט יעצט דעת הציבור, דעת הקהל, זיצט א איד, ער וואוינט כך וכך, און ער האט א מיינונג ביי זיך, דעת תורה קען עס נישט זיין, ווייל דעת תורה איז ער דאך נישט, און ער האט א מיינונג אז ניין דאס איז נישט ריכטיג, ס'הייסט די משפחה, פלוצלינג צוויי משפחות געווארן רוצחים, נעמט אוועק קינדער פון עלטערן, סתם אויפגעשטאנען צופרי, פלוצלינג. איז לאמיר עס צוזאמנעמען, אויב איז דא א דעת תורה וואס האט א פראבלעם מיט די נושא, קען ער עס אדרעסירן, און די עסקנים זענען אפן צו יעדע דעת תורה זיך אראפצוזעצן און איבערגיין וואס דא גייט פאר, זען צו ער האלט אז מען טוט נישט ריכטיג. און די זעלבע זאך איז נוגע פאר יעדע זאך, but specifically כלפי די חלק. און כלפי דעת הציבור, דעת הציבור איז נישט נוגע דא. עס קומט נישט אריין ווייל דאס איז נישט קיין, דאס איז א תורה'דיגע זאך, דארף מען עס טון? דאס איז א חיוב צו טון, אפצוראטעווען די קינדער. דארף מען עס נישט טון? טאר מען עס נישט טון? איז נישט געוואנדן וואס א מענטש האלט, איז דאך א איסור צו טון. מילא די גאנצע זאך קומט נישט דא אין, די גאנצע זאך קומט נישט דא אין באטראכט. יעצט ווען מען רעדט פון די משפחות אז זיי ווילן נאך זיין לב טהור, אז איך געבן א דוגמא, so די משפחות זענען שוין געווען ארויס פון לב טהור, ס'הייסט אזוי ווי די אמעריקאנער government האט ארויסגעשיקט קיין אמעריקא, יא? מ'האט געשמועסט, כ'מיין נישט די גואטמאלע government אין order ארויסנעמען די קינדער פון shelter האט מען געדארפט גיין אדער אמעריקא קענעדע אדער ארץ ישראל, זענען געווען משפחות דא אין אמעריקא. מ'האט זיי נישט געבאדערט, זענען געזעצן דא בערך פיר חדשים מיט זייערע קינדער, קיינער האט זיי נישט אוועקגענומען קיין קינדער, זיי האבן געהאט די קינדער מיט זיך. זיי האבן באקומען א order פון אני הקטן, כ'רעד יעצט specifically כלפי מיין משפחה, ווען אנקומט דא אינמיטן זומער, July, משך זומער, געזאגט, נאך סוכות דארפן אלע יונגלעך און מיידלעך אנהייבן חדר און school. גארנישט מער. זיי האבן געהאט די קינדער, אלעס, חדר און school. פארשטייט זיך אליינס אז עלטערן וואס גייען אנגעטון מיט די שמונה בגדים, גייט קיין שום מוסד נישט ארייננעמען. קענסט זאגן די מוסדות זענען שולדיג, פיין, עס קען זיין. איך מיין איך זאג נישט קען זיין ווייל איך האלט אזוי, but איך זאג קענסט באשולדיגן מוסד, נישט מיר. זיי האבן נישט געקענט טרעפן א מוסד וואס זאל זיי גרייט זיין אריינצונעמען ווילאנג זיי גייען אנגעטון מיט זייערע בגדים. זענען זיי אנגעקומען צו א point אז ס'ווערט איסור חג סוכות, יא, וואס האב איך יא געזאגט? אויב ביי איסור חג סוכות זענען די קינדער נישט אריינגעלייגט אין קיין מוסדות, דעמאלטס גייט מען אוועקנעמען די קינדער, פלאצירן די קינדער אין מוסדות. so דו האסט דאס געזאגט פאר דיין שוועסטער? יא. okay, so זי איז ארויס מיט די קינדער? יא. מיט די קינדער, דא געווען, צוזאמען געזעצן צוזאמען מיט אירע קינדער, איך האב איר נישט געבאדערט, איך האב איר געלאזט לויפן, איך האב איר נישט געבאדערט. און פארוואס האסטו געמאכט די deadline און וואס איז די אויפטו פון דעם? קודם האב איך פארשטאנען אז א מענטש קומט ארויס, ער איז דורכגעגאנגען די גאנצע trauma, די גאנצע זאך, די מענטש דארף קומען צו זיך. און נאכדעם איז דאך די הייליגע טעג, וויאזוי מען זאגט, עס קומט סוף חדר יאר, סוף גיי הייב אן א קינד סוף חדר יאר צו school, נאך די הייליגע טעג הייבט זיך אן א נייע חדר יאר, בעיקר די יונגלעך, מיידלעך אויך, but בעיקר די יונגלעך, נייע חדר יאר דארפן אלע קינדער אנהייבן חדר און אנהייבן לערנען, זיי האבן דאך קיינמאל נישט געלערנט, זאלן זיי אנהייבן לערנען. okay. פארשטייט זיך אלעס איז געגאנגען מיט באגלייטונג פון רבנים, but איך זאג נאר אז אז למעשה האבן זיי זיך דערזעהן אז זיי קענען נישט טרעפן קיין מוסדות. יעצט פארשטייט זיך אליינס, זיי זענען נאך קיינמאל נישט געווען שולדיג אין גארנישט, ווען זיי גייען פרעגן גייען זיי זאגן ווייסט וואס אונז האבן נישט געטראפן קיין מוסדות ווייל איך בין געגאנגען ארומקאלן אלע מוסדות מען זאל זיי נישט אננעמען כדי איך זאל קענען נאך סוכות אוועקנעמען די קינדער. דאס זאגן זיי? יא. יעצט, איך קען דיר נאר אזויפיל זאגן, כ'ווייס נישט ווי זיי האבן אלץ פרובירט איינצושרייבן, but איך האב באקומען א טעלעפאן call פון צוויי גאר גרויסע עסקנים אין לעיקוואד וואס געבן זיך אפ צו פלאצירן קינדער אין מוסדות וואס זענען אויף א פראבלעם, און זיי האבן מיך געקאלט פרעגן וועגן די וועגן די קינדער. האב איך געזאגט פאר די עסקנים, איך קען נישט אריינרעדן כלפי ענקער policy, כלפי וועש, כלפי זאכן, אזויפיל קען איך ענק זאגן, אויב עטס נעמטס אריין די קינדער, שכר לימוד צאל איך. so געלט גייט נישט זיין א issue. געלט גייט נישט זיין קיין issue, איך נעם responsibility אויף די געלט, קענסט מיך בילן, און די איינע פון די גרויסע עסקנים אין לעיקוואד איז א מענטש וואס איך האב געקענט ווייל ער טוט א געוויסע service וואס מוסדות נוצן, און אונז קאשוי מיין טאטע'ס מוסד האט אים גענוצט פאר די service so האב איך געהאט שוין א שטיקל קער, האט ער מיך געקענט, ער האט מיך געטראסט, איך האב געזאגט איך קען נישט אריינרעדן אין ענקער policy, די חלק. איך בין געגאנגען אפרעדן מען זאל נישט ארייננעמען, כ'ווייס נישט וועם, איך האב זיי געזאגט כ'בין גרייט צו גיין צו וועלכע מוסד, זאל לאמיר הערן פון א administrator פון א איינגעשטעלטער אין א מוסד, איך האב געזאגט אז מען קען נישט אריינגיין אין די מוסד, כ'געב ענק היינט צוריק אלע קינדער. כ'געב ענק היינט צוריק אלע קינדער. אויב דא א administrator אין א מוסד זאגט אז ער געוואלט ארייננעמען, ר' יעשע בלום האט אים געזאגט נעם נישט אריין די קינדער, so באקומטס היינט צוריק אלע קינדער. so וואס איז, sounds like אז ס'איז געקומען די deadline און זיי זענען נישט געווען. איז אזוי, so וואס האבן זיי געטון, האבן זיך אויפגעהויבן זענען אנטלאפן הושענא רבה נאכמיטאג, הושענא רבה איז געווען, זענען זיי אנטלאפן קיין קאלאמביע. דיין שוועסטער? יא, צוזאמען מיט אייניקלעך מיט נאך פון אירע קינדער. יעצט פארוואס פארוואס האבן זיי געטשוזט קאלאמביע? ווייל זיי האבן realized אז די טראמפ administration איז נישט אין גוטע condition וועגן די קארטעלס זענען זיי נישט גוט מיט קאלאמביע, ממילא די US government גייט זיי נישט קענען דעפארטן back צוריק קיין אמעריקא. אויך דער פרעזידענט פון קאלאמביע געווען א גרויסע מחוצף צו פרעזידענט טראמפ. יא, בקיצור עס איז נישט דא קיין communication, און באמת ווען מען האלט שוין נאך די rescue פון זיי צוריק ברענגען, זיי האבן געהאט א גוטע, זיי האבן געהאט א גוטע idea. idea. די idea איז נישט געווען שלעכט. ס'וואלט געקענט ארבעטן. ס'וואלט געקענט ארבעטן, אין אנדערע ווערטער די US government האט עס נישט געקענט מאכן ארבעטן. so וואס האסטו געטון? איך בין אראפגעפארן אויף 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 מעקס sorry אויף קאלאמביע, איך בין געווען דארט פיר טעג, צוזאמען מיט מיין שותף ר' אברהם, און מען האט געארבעט אז מען זאל זיי צוריק דעפארטן קיין אמעריקא. ווי אזוי טוט מען אזא זאך? מען האט געארבעט דערויף, געטון השתדלות, און די אייבערשטער האט געהאלפן אז די קאלאמביע government האט אנגעהויבן ראגירן צו די אמעריקאנער, אזוי די אמעריקאנער government, די State Department האט געשיקט messages צו קאלאמביע government אז איך האב דארט citizens וואס איך וויל צוריק האבן, זיי האבן איגנארט, זיי זענען אראפגעגאנגען, און און נאך ארבעט, פארשטייט זיך אלעס בסייעתא דשמיא, האט מען האט מען מצליח געווען אז די די קאלאמביע government זאל יא קאמיוניקעיטן מיט די אמעריקאנער government איבער די די פרשה, און פון דארט איז געווען אסאך details מען קען אריינגיין, basically האט זיך עס אויסגעלאזט מיט דעם אז די קאלאמביע government האט באפאלן די פלאץ ווי זיי זענען געווען, גענומען אונטער זיי, און א וואך שפעטער האט מען זיי דעפארטעד צוריק קיין אמעריקא. ווען זיי אנקומען דא קיין אמעריקא האט מען אוועק גענומען די קינדער פון זיי. ווייל מען קען זיי נישט טראסטן. That's right. און די זעלבע זאך בשעת זיי זענען אנטלאפן קיין קאלאמביע. האבן זיי, זיי האבן נישט געוואוסט וואו ס'גייט זיך בעסער אויסארבעטן, ווייל זיי האבן געוואלט גיין צו א country, אוודאי ווי אמעריקע האט נישט קיין קשר, ווייל זיי דארפן א country וואו זיי קענען באקומען citizenship, ווייל אז נישט איז immigration די ערשטע וועג ארויסצוגיין פון לאנד. איז זיי פלעגן אלע יארן טרייען צו נוצן refugee. זענען געטארגעט. פון די ציונים? יעדע מאל עפעס אנדערש. וואס זיי האבן געקענט זענען refugee. so דא האבן זיי אויך געטרייט צו נוצן refugee כדי, so זיי האבן דאך נישט געוואוסט ווי גייט גיין גרינגער refugee. דאס גייט א קאלאמביע אדער עקוואדאר. האבן זיי זיך צוטיילט אין צוויי גרופעס. דיין משפחה? יא, ס'איז געווען נאך צוויי משפחות, ס'האבן געדארפט גיין נאך, אבער ס'זענען שוין נישט געגאנגען, ווייל די אמעריקאנער government איז שוין געווען אריינגעמישט, so די וואס זענען געלאפן נאך פאר, נאך פאר דעם, ווייסט ווי מ'זאגט, נאך פאר מ'האט געוואוסט אז זיי לויפן, האט מען, האבן זיי געקענט לויפן, but די וואס זענען, ס'הייסט אין אנדערע ווערטער, די וואס האבן געדארפט לויפן, ס'האבן געדארפט לויפן נאך משפחות נאך סוכות. די נאך סוכות האט מען האבן אונז זיך שוין געוואוסט אז מען לויפט, so די אמעריקאנער government האט שוין געפרוירן אלע passports, זיי האבן שוין געטרעקט, ס'איז שוין אלעס געווען, זיי האבן זיך שוין נישט שייך געווען צו לויפן. so זיי האבן זיך צוטיילט אין צוויי משמורות, איז זיי זענען געפארן אויף קאלאמביע, דארט זענען געפארן זיבן משפחות, א total פון 17 קינדער מיט מיט ניין עלטערן, חלק פון די עלטערן זענען אין תפיסה, חלק זענען מיט קלאגעס, בקיצור, ניין עלטערן מיט 17 קינדער, total פון 26 נפשות, וואס איינס דערפון איז נישט געווען מיין משפחה, די איבעריגע זעקס זענען געווען מיין משפחה, און נאכדעם פון גואטעמאלע איז איין משפחה וואס האט צוריק באקומען דארט די קינדער געפארן אויף עקוואדאר, און דא פון אמעריקע האט זיך ארויסגעלאזט איסרי חג א משפחה אויף עקוואדאר, but אזוי ווי אונז זעמיר שוין געווען aware אויף עס, איז די אמעריקאנער government האט אפגעשטעלט די משפחה און צוריק געברענגט די משפחה אויף אמעריקע right away, so די משפחה וואס איז געפארן אויף עקוואדאר איז געבליבן דארט אליינס. okay. און די פלאן איז געווען אז מ'גייט זען וועלכע פלאץ איז גרינגער צו באקומען refugee, דארט גייען אלע קומען, דארט גייען די אנדערע סארט. יא. און נאך סוכות האבן נאך משפחות געדארפט נאכקומען, אבער די organizer וואס האט דאס organized איז געווען יעקב נחום וויינגארטן פון תפיסה, ער איז אויך געזעצן אין פארדיקס, און ער האט עס organized געהעריג מיט cellphones מיט אלעס, אים האט מען אינמיטן יום טוב שמיני עצרת האט מען אים אריינגעלייגט אין solitary confinement, פאר די גאנצע אקציע, צוליב די גאנצע אקציע, ממילא איז נאך יום טוב איז ער שוין נישט געווען active, האט ער שוין נישט געקענט ארגענייזן. איין משפחה האבן זיי נאך יא מצליח געווען ארויפצולייגן אויפן פליגער און פארן, און די משפחה האט די אמעריקאנער government ס'האט געדארפט די משפחה געפארן אויף עקוואדאר מיט א stop אין פאנאמא, און אין פאנאמא האט מען האט די אמעריקאנער government שוין פארלאנגט פון די פאנאמא customs צוריק ארויפלייגן די גאנצע משפחה אויף א פליגער און צוריק ברענגען קיין אמעריקא. סאו אז זיי זענען אנגעקומען צוריק קיין אמעריקא, איז געבליבן איין משפחה אליין, א מאמע מיט זעקס קינדער, אליין אין עקוואדאר צווישן גוים. די מאן איז אין תפיסה? די מאן איז אין תפיסה. okay. און די משפחה איז געווען אין עקוואדאר, איז דארט געזעצן פון פאר סוכות ביז צוויי וואכן צוריק, דריי וואכן צוריק. אונז האבן מיר נישט געטון דערין גארנישט, ווייל נאכן צוריק באקומען די משפחות פון קאלאמביע האט עס involved זייער אסאך ארבעט, ווייל ס'איז דאך עלטערן, קינדער אן קיין עלטערן, טייטש מוסדות, משפחות פלאצירן די קינדער, ס'איז courts, ס'איז family courts, די עלטערן פייטן דא, ס'איז therapy, medical help פאר די קינדער, ס'אינוואלווד זייער אסאך ארבעט, so איך האב געזאגט פאר מיין שותף אברהם אז איך קען נישט הענדלען מער יעצט, עקוואדאר גייט מען יעצט איגנארירן, פאר בערך פינף וואכן צוריק האב איך אים געזאגט אז מ'גייט זיך אריינלייגן דערין, האט זיך אריינגעלייגט דערין, און גאר קודם די ערשטע זאך געוואר ווערן וואו זיי זענען, זיי זענען געווען באהאלטן אין עקוואדאר ביי א גוי אין א backyard, און געוואוינט אין א הויז אין back פון א, ס'איז א הויז. א guest house. אין back פון א הויז. איך פארשטיי, ס'איז א קליינע, אין South America איז דא אזעלכע. אזעלכע הייזער? יא. איך ווייס נישט, בקיצור, אזוי האבן זיי געוואוינט, זיי האבן כמעט נישט ארויסגעגאנגען אויף די גאס, נישט געהאט קיין medical help, קיין זאכן. און בקיצור, די עקוואדאר government צוזאמען מיט די US government האט באפאלן די הויז, און מען האט זיי deported קיין US, און די קינדער האט מען אויך אפגעטיילט פון די עלטערן, און ברוך השם האלב פון די קינדער זענען שוין פלאצירט אין מוסדות, גייען שוין אין מוסדות. ווען דו רופסט יעצט דיין שוועסטער, זי וואלט געענטפערט די טעלעפאן? זי, מיין שוועסטער פאר זיך, ווען זי זאל ווען נישט זיין מקושר מיט מיט די anybody פון די הנהלה, ס'טייטש ווען ווען זי זאל ווען זיין אפגעטיילט פון די מענטשן פון די לב טהור, האלט איך אז מ'וואלט איר געקענט ארויסנעמען. okay, so וואס איז די פלאן אויף ווייטער? like, sounds like די מענטשן מוז מען בעיביסיטן די גאנצן טאג. okay יעצט אזוי, אונז זעמער, ווען אונז האבן זיך אריינגעלייגט אין די גאנצע פרשה, האבן מיר אונז זיך נישט אריינגעלייגט צו ראטעווען. adults, ווייל אזוי ווי איך האב מסביר געווען, די השתדלות וואס אונז האבן געטון וואס אונז קען מיר טון, איז נאר דורך די הילף, מיין אלעס פון הימל, אבער נאר די השתדלות איז דורך legal help, ווייל אן קיין legal help האסטו מיט זיי גארנישט געקענט טון. איז legal help קענסטו גארנישט טון אויף אן adult, אז א adult מאכט אפ אז ער וויל גיין וואוינען דארט און ער וויל שלאפן אין plastic bags און ער וויל עסן שטרוי, גיי טו עס. גיי טו עס, קענסט אים גארנישט, דו קענסט נישט involve ן קיין government, די איינציגע זאך וואס דו קענסט טון איז אויף קינדער. so אונזער. נאר ווען די adult מאכט השחתה פאר אנדערע, דעמאלטס האסטו א legal רעכט. קענסט אים prosecute ן. אויף וואס ער טוט צו אנדערע, נישט וואס ער טוט צו זיך. אבער אויף זיך אליין קענסטו אים נישט הייסן, קענסט אים גארנישט טון. so אונזער אריינגיין דערין, אונזער השתדלות איז נישט געווען בכלל אויף קיין adults, אונז האמיר געהאפט אוודאי מיט ארויס מיט ארויסנעמען קינדער וועלן די עלטערן טון די ריכטיגע זאך וואס יעדע טאטע טוט און וועלן מיט זיין מיט די קינדער, און אזוי איז טאקע געווען ביי רוב משפחות, but but למעשה די משפחות זענען נאכנישט דערביי, זיי ווילן נאך אנהאלטן וויאזוי מען זאגט די לב טהור tradition, ממילא איז די קינדער זענען נאך וויאזוי מען זאגט פלאצירט ביי אידישע הייזער, און אזוי ווי סקולענער רבי האט געזאגט פון לעיקוואד נעכטן פאר די טאטע מאמע, זיי נישט באזארגט, איך ווייס ווי דיינע קינדער שטייען איין, זיי זענען ביי ערליכע אידישע הייזער, און זיי לערנען אין ערליכע מוסדות, זיי באקומען גוט צו עסן, זענען זייער גוט care גענומען די קינדער. אבער פאר די עלטערן איז עס. איז עס סם המוות. יא ווייל זיי האלטן נישט דו ביסט ערליך. That's right. אבער מ'רעדט דאך יעצט פאר אונז ערליכע אידן. איך פארשטיי, איך פארשטיי. איז האט האט סקולענער רבי אזוי געענטפערט נעכטן א טאג פארדעם ווען זענען זיי געווען ביי סקולענער רבי. אזוי איז אנדערע ערליכע אידן. איך וועל פארציילן איין מאמע וואס האט פארפירט אז מיט איר איר מאן איז תפיסה, so איין מאמע האט פארפירט מ'האט איר אוועקגענומען די קינדער. זי וויל גיין צו א רב. איז איר דער וואס האט אוועקגענומען די קינדער געזאגט פיין איך בין גרייט צו גיין צו א רב. זי האט זיך בוחר געווען ר' ישראל דוד שלעזינגער, באקאנטער ר' ישראל דוד שלעזינגער אין מאנסי. Okay. די משפחה, ס'איז נישט מיין משפחה, ס'איז נישט מיך, כ'מיין צו זאגן ס'איז נישט געווען מיר, but כ'האב מיטגעהאלטן, אזוי ווי אנדערע זאכן, איז די אינגערמאן, דער וואס האט אוועקגענומען די קינדער האט געזאגט איך בין גרייט. אריבערגעגאנגען צו ר' ישראל דוד שלעזינגער, און ר' ישראל דוד שלעזינגער איז דארט געווען, און די מאמע הייבט אן זאגן, דער מענטש האט מיר אוועקגעכאפט מיינע קינדער, איך האב נישט מיינע קינדער, וואס זאל איך, פרעגט ר' ישראל דוד שלעזינגער, דו האסט א מוסד וואו צו שיקן דיינע קינדער? זאגט זי, יא, sure, זיכער. האסט א צעטל פון א מוסד וואס האט אנגענומען דיינע קינדער, א נתקבל ווי אזוי מען רופט עס, האסט עס? ניין זי האט עס נישט דא. זאגט רבי ישראל דוד, ברענג מיך א נתקבל פון א מוסד וואס נעמט אריין דיינע קינדער, א נארמאלע מוסד, וועל איך זאגן אז דיין משפחה מיטגליד זאל דיר געבן די קינדער. צוויי שאלות, וואס הייסט א נארמאלע מוסד? א נארמאלע מוסד מיינט זאגן אז טאמער זיי גייען צוזאמשטעלן א קלאס פון פינף לב טהור קינדער און זאגן אה כ'האב א מוסד ס'איז לב טהור קינדער, מ'רעדט א נארמאלע מוסד מיינט א. אויב ווילן זיי גיין צו ישראל דוד ווייס? וואס? קוק אן, כ'בין נישט באקאנט וואס זייער מוסד איז, כ'האב נישט קיין אהנונג. ממילא כ'קען נישט ענטפערן וויאזוי ר' ישראל דוד שלעזינגער וואלט עס considered צו יא צו נישט. Okay, איך פרוביר נאר צו פארשטיין. צווייטע זאך, פארוואס איז די מוסד די red line? ווייל א קינד דארף לערנען תורה, און א עלטערן וואס שיקן נישט קיין קינד לערנען תורה, דארף מען אוועקנעמען די קינדער פון די עלטערן. עלטערן האבן א חיוב צו שיקן די קינדער לערנען תורה. so ס'האט נישט מיט מיט functioning. נאכאמאל, ער האט נישט געוואלט, ר' דוד האט ניטאמאל געוואלט אנקומען צו די גאנצע abuses צו אלעס. ער האט געוואלט קודם גיין א'. נאכדעם וועט ער שוין גיין ווייל אזוי מ'זאגט וואס נאך. קודם, דו האסט א מוסד? ס'הייסט דו בעטסט די קינדער, דו האסט א מוסד? איך פארשטיי. ווי די מוסד? Okay. איך וויל דיך נאך א זאך פרעגן. יא. דו שלאפסט גוט ביינאכט? ברוך השם די אייבערשטער העלפן ווייטער. האסט מורא פון די מענטשן וואס זענען גרייט צו גיין אין פייער פאר נחמן העלבראנץ? ניין ברוך השם. מען האט דיך געמאכט פראבלעמען דורכאויס די לעצטע שטיקל צייט? אסאך געטרייט. Okay, און ווען מען קומט מיט צו דיר מיט אזא זאך, ס'קלעבט נישט? ס'נישט דא קיין. ניין, כ'זאג ניין, ווייל איך ווייס, ליידער האב איך אזויפיל געהערט, און כ'בין ביי אזויפיל ערליכע אידן געווען וואס האבן געהערט און מיטגעהאלטן, אז דא נישטא קיין, וויאזוי מ'רופט עס דא אמאל א זאך, א מענטש טוט א געוויסע, א מלמד, פיין, ער מאכט א payroll, ער מאכט געלט דערויף, ווייסט, א מענטש האט עפעס א געוויסע גשמיות'דיגע הנאה, יא, פון א מצוה קען א מענטש האבן א געוויסע גשמיות'דיגע הנאה. פון די זאך איז נישטא קיין שום גשמיות'דיגע הנאה. zero. אויב עפעס, נעמט עס אוועק די גשמיות פון די מענטש. okay. אויב איז דיין משפחה שוין אינדרויסן, פארוואס ביסטו נאך אלץ involved? ווייל ממש קודם, איך האב נאכנישט געהאט מיין גאנצע משפחה אינדרויסן ביז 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 עקוואדאר. יעצט האב איך באקומען הערשט מיין גאנצע משפחה. צווייטנס, אז ווילאנג די עלטערן זענען נאכנישט גע change ט, פיל איך נאכנישט safe אויף מיין משפחה, ממילא וויל איך זיכער מאכן אז לב טהור גייט, ארבעט איך ווייטער צו dismantle ען די ביסל לב טהור וואס איז נאך דא, אין order, ס'טייטש אזוי, ווען מיינע, די עלטערן פון די קינדער וואס איך האב, זאלן היינט זאגן כ'לאז אפ לב טהור, געענדיגט. האסט זיי געגלייבט? מ'רעדט אויף א אופן וואס מ'קען גלייבן, מ'קען מ'קען עס וויסן, איך האב עס איז געווען איין משפחה וואס די government, די משפחה וואס מ'האט צוריק געברענגט דורך די government פון פאנאמא, האט די government אוועק גענומען די קינדער, די attorney general אין ניו דזשערסי מיט די head פון די child protection האט אוועק גענומען די קינדער פון די עלטערן, נישט משפחה, זיי האבן אוועק גענומען די קינדער, און די משפחה האט זיך געטוישט נאכדעם. און זענען געקומען בעטן הילף אז זאלן צוריק באקומען די קינדער, און אונז האמיר באמת געהאלטן אז זיי האבן זיך געטוישט, אונז האמיר וועגן וויאזוי בסייעתא דשמיא, קיינער האט אונז נאכנישט גענארט, ברוך השם. און און די attorney, און זיי האבן געבעטן הילף צוריק צו באקומען די קינדער, so בין איך געגאנגען אויף א Zoom call מיט די attorney general און מיט די child protection, דריי שעה האבן זיי מיך גע judge ט אז וויאזוי מאכסטו אפ א מענטש? סא דאס איז קלאר לב טהור זענען ליגענערס, זיי שפילערס, זיי זענען זיי קענען שפילן ארויס אריין, זיי קענען זיך טוישן די קליידער ווען זיי ווילן act ן אזוי, קענען זיך טוישן די קליידער, זיי טוען עס בטעגליך פארנעם. so די attorney general האט געוואלט פארשטיין וויאזוי פארשטייסטו אז מען קען די משפחה trust ן מיט די קינדער? גוטע שאלה. א זייער שטארקע שאלה, און בפרט ווען די גוי דארף עס פארשטיין, און דאס איז געווען דריי שעה. און נאך דריי שעה האבן זיי agreed דערצו. okay, דו האסט מורא פון ווען נחמן מיט די אלע חברה גייען ארויסקומען צו חירות? number איינס איז די US government, עס גייט קומען זייער אסאך פרישע charges פון די US government. צוליב זאכן וואס ער האט געטון אין תפיסה? correct, יא. און. so ער קומט שוין, it's not getting out any time soon. און אפילו ער זאל יא ארויסקומען האב איך נאך אזוי ווי איך האב געזאגט די גאנצע צייט, ברוך השם די אייבערשטער האט מיך געהאלפן אז איך האב נישט געהאט קיין שום שרעק די גאנצע צייט, איך האב ווייטער נישט. ניין אבער האסט נישט מורא פאר די אלע חברה וואס גייען אפשר. ברוך השם נישט, ניין. איך בין געפארן אויף גואטעמאלא אויף מעקסיקא זייער אסאך מאל אליינס. ניין איך רעד פון די אלע patients פון לב טהור. אז זיי גייען אפשר ווילן צוריק גיין צו אים. אדער איז עס אז זאל זיך re-establish ן? יא. אויף דעם ארבעט מען דאך צו dismantle ן די גאנצע פלאץ. קודם לאמיר זאגן אזוי, ווען נחמן קומט ארויס האט ער דאך probation, so ער קען נישט ארויסגיין פון אמעריקע פאר additional מינימום פינף יאר probation. so ער קען נישט ארויסגיין, און דא אין אמעריקע קען ער גארנישט טון, ווייל דא ווערט גאר די government involved. שנית איז אז ניין, נחמן האט נאך א long time to go, און דריטנס איז אז גואטעמאלא האט שוין פארלאנגט פון אמעריקא אז מען זאל deport ן נחמן ווען ער קומט ארויס ווייל זיי ווילן אים prosecute ן פאר די crimes וואס ער האט געטון, so ער האט נאך א long time to go. שוין, אונז גיימיר דאך מסיים זיין, ס'איז געווארן שפעט, האט זיך פארצויגן לענגער, לאמיך ענדיגן מיט א גוטע בשורה, א געוואלדיגע גוטע בשורה, א גוטע נייעס פאר גאנץ אלע יוצאי לב טהור און גאנץ כלל ישראל איז דאך א געוואלדיגע שמחה. נחמן העלבראנץ האט א טאכטער וואס זי איז נעבעך אפגעזעצן די לינקסטע אין shelter פון יעדעם איינעם. און פארשטייט זיך פארוואס איז מען געזעצן אין shelter. וואס מיינט אין shelter? אין shelter מיינט די foster home אין גואטעמאלא. א minor. און פארוואס איז זי געזעצן די לענגסטע? ווייל די גרעסטע מסירת נפש געזעצן אין shelter אז מען גייט נישט ארויס קיין אמעריקע, ממילא האט די judge געזאגט גייסט נישט קיין אמעריקע גייסטו צוריק אין shelter, זי איז געווען א יאר צייט, ס'טייטש קודם האט זיי געהאט א חלק פרויען באהאלטן לפטור אויף א שטיק צייט, איז זי אויך געווען באהאלטן, האט זיך נישט געקענט דרייען אין ערגעץ, שפעטער זענען זיי יא אנגעקומען צום shelter, דאס איז א פרשה פאר זיך וויאזוי, און זי איז געווען א יאר צייט נישט מיט אירע עלטערן, נישט גארנישט, געווען אין shelter. ווען זי איז ארויסגעקומען פון shelter, זי איז געווארן אכצן, איז ארויסגעקומען פון shelter, שוין אן adult, איז ארויסגעקומען פון shelter. ווי האלט זי יעצט אזוי, זי איז fully מיט די שיטה הקדושה, מסירות נפש עד להמות. זי איז חתונה געהאט צו א אינגערמאן א צדיק, באמת א צדיק, ווען איך זאג א צדיק מיין איך נישט מגזם זיין, איר מאן הייסט מרדכי צמח לעווי, איינער פון די יתומים'לעך, א אינגערמאן א ירא שמים, א בעל מידות, איך זאג דיר ממש, איך בין באמת, איך האב אים קיינמאל נישט געקענט, נאר דורך די פרשה האב איך אים געקענט, זאג דיר מיין הארץ פלעגט אויסגיין אויף לעגאו, איך קען נישט מסביר וואס ס'מיינט א איידלקייט, באמת גאר גאר חשוב, איינער פון די לעווי ברידערס, הייסט מרדכי צמח לעווי. זי האט פארשטייט זיך נישט געווען וואס צו רעדן צוריק צו גיין. צו איר מאן, ווייל איר מאן איז שוין היינט אויס לב טהור, ער איז אפגעשמד'ט, ער איז שוין. למעשה האבן זיך אריינגעלייגט עסקנים און מ'האט משכנע געווען נחמן אז ער זאל ארויסשיקן זיין טאכטער קיין אמעריקע, מיטן חשבון אז זי וועט קענען ווייטער דא בלייבן א לב טהור, אבער זאל קענען צוריקגיין צו איר מאן. אבער איר מאן האט זיך געשמד'ט. יא, so מ'האט געדארפט, מ'האט מ'האט געדארפט ארבעטן, מ'האט געדארפט ארבעטן, האסט דאך פריער געזאגט אז מ'זעט אויף ווידיאו זעט מען די אויגן מיט אלעס, יא? יא. so מיט אזעלכע אויגן קען מען ארבעטן. אמאל איז עס פארקערט, but אמאל ברענגט עס ריווח. מ'קען אים אויך דרייען? נאכאמאל, אונז האבן זיך פריער געשמועסט, נאכאמאל, ס'קען נישט אנהאלטן צו לאנג ווייל גראד קומען אריין אנדערע מענטשן מיט אלעס, אבער אמאל קען מען קורץ טערמיניג קען מען שנעל אנקומען דא קיין אמעריקע. למעשה האט דער אייבערשטער געהאלפן, זיך אריינגעלייגט אידישע קינדערלעך ארויסצוראטעווען די ווייבעלע פון די, מ'האט אהערגעברענגט די מאן דא קיין אמעריקע, און די ווייבל האט אפגעהאקט קשר מיט די משפחה מיט יעדעם איינעם, ס'איז געווען, איך פארצייל עס אזוי אין קורצן, דאס איז געווען שווערע שווערע פאר וואכן, מענטשן האבן זיך, עסקנים וואס זענען געווען דערין האבן אויפגעגעבן, זיי האבן געזאגט אז דאס איז א פארגאנגענהייט, דאס דארף גיין א גט און פערטיג, דאס גייט קיינמאל זי בלייבן א לב טהור, און ער האלט נישט ביים חתונה האבן צו א לב טהור, כ'מיין גיין בלייבן וואוינען צו א לב טהור, גיין א גט מיט אלעס, למעשה זיך אריינגעלייגט אידן צדיקים קדושים וטהורים, די פרוי איז געטוישט, זי גייט אנגעטון ווי א צניעות'דיגע אידישע ווייבעלע מיט א שפיצל, זי איז מיט איר מאן, און זי האט גארנישט מיט לב טהור, זי עסט עסן וואס אונז עסן מיר, און די couple איז צוריקגעשטעלט, מען האט צוריק צוזאמגעשטעלט א couple וואס נחמן האט געהייסן געבן א גט, פאר זיין טאכטער נעמען א גט, איז צוזאמגעשטעלט די couple ביי כלל ישראל, איך קען דיר נישט מסביר זיין דיינע געפילן, but פאר מיר וויסן אז דער יונגערמאן איז צוזאמגעשטעלט, און נישט סתם צוזאמגעשטעלט, א ערליכע couple זאלן שוין אם ירצה השם אויפשטעלן דורות, קודם זיי צווישן זיך, מ'האט ממש געמיינט די גט מיט מיט אלע, ס'איז ממש געווען ווי מ'זאגט א. ס'איז געווען finished. יא, ס'איז געווען פערטיג. די קאפ זיי לעבן אינאיינעם בשלום ושלווה, מענטשן געבן זיך אפ מיט זיי, אידן, און זיי זענען נישט אינטערעסירט, זיי ווילן, און די ווייבעלע פארציילט וואס זי איז דורכגעגאנגען, וואס זי איז דורכגעגאנגען, איינמאל מ'קומט ארויס הייבט מען אן אויסברעכן וואס מ'איז דורכגעגאנגען און מ'קען אליין נישט גלייבן, זי פארציילט וואס זי איז דורכגעגאנגען. כ'קען דיר אזויפיל זאגן, אונז ענדיגן מיר אזוי ווי ווייסט ביי א פארזעצונג ענדיגט מען אייביג אזוי ווי ווייסט זאגט ביי א געוויסע חלק צו ציען די ווייטער, כ'זעה נישט ווי כ'קען דא ענדיגן ווי ס'גייט זיין א גמר אז מענטשן וואס הערן עס זאלן פילן okay ווייסט ווי מ'זאגט אז מ'האט געענדיגט ביי א געוויסע קו. צו ענדיגן די גאנצע זמן יכלי והם לא יכלי, נאר כ'רעד יעצט אלעס נאר פון די לעצטע צוויי יאר, לעצטע אכצן חדשים, און צו ענדיגן ביי א פלאץ ווי די מענטש זאל בלייבן אזוי ווי מ'זאגט געענדיגט גוט, כ'זעה נישט נאך צולייגן, איין זאך כ'קען צולייגן, קודם שכוח פאר דיין צייט, און לאמיר נישט פארגעסן, אלעס איז דא, אלעס אידישע קינדערלעך, מ'דארף מתפלל זיין אז די אלע וואס האבן זיך נאכנישט געעפנט די קאפ, די אייבערשטער זאל זיי עפענען די קאפ, זאלן איינזען ווי זיי זענען, אמן. און טאקע זאל זיין והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם וואס דאס איז דאך די ציל, אז די עלטערן זאלן קענען האבן זייערע קינדער און אליין מגדל זיין זייערע קינדער און אליין פירן אונטער די חופה זייערע קינדער, און זאלן, ס'זאל שוין קומען די טאג וואס די עלטערן זאלן אנערקענען וואסערע טובה מ'האט זיי געטון, עס איז נישט געווען חס ושלום קיין רע, קיין שלעכטס פאר זיי, און די אלע אידישע קינדערלעך זאלן מיר אלע אויפגעראכטן ווערן און זוכה זיין צו די גרויסע גאולה, צו ביאת המשיח. אמן, ס'איז געווען זייער וויכטיג צו הערן די מעשה ווייל ס'ברענגט מיך צו צו פארשטיין, דו ביסט נישט געקומען צו צוטיילן קיין משפחות, ביסט געקומען צו מייחד זיין משפחות, און בשם השם נעשה ונצליח, זאלסט האבן אסאך הצלחה ווייטער. אמן. שכוח. שכוח פאר דיר. א גרויסן שכוח צו הרב בלום פארן ארויפקומען אויף די פאדקעסט, איך ווייס אז דאס איז נישט געווען קיין גרינגע זאך, סיי די פארן קיין גואטעמאלא כמעט יעדע וואך און איבערדרייען א וועלט כדי צו פרובירן צו ראטעווען זיין בני משפחה, און אויך ארויפצוקומען publicly און רעדן פון אזעלכע זאכן איז זיכער נישט גרינג, ס'איז אויך געווען אביסל שווער פאר מיר צו אפילו האבן די conversation, אבער איך מיין אז ס'איז געווען לתועלת, דער וואס קען צוהעלפן צו וואס רב בלום טוט זאל פרובירן צו העלפן, און אוודאי מוז מען באדאנקן. אלע sponsors פון די episode סיי ללכת סיי מפואר סיי ר' מענדי ווייס פון Joyride סיי Luxury for Charity סיי cousin יצי פון Southside Smokehouse און סיי Weber Tours. אויך מוז איך באדאנקען אלע צוהערער אלע watchers וואס קומען יעדע וואך צו הערן און watch ן די פאדקעסט we appreciate you און איך מאך עס פאר ענק איך טו עס פאר ענק ס'איז נישט קיין גרינגע זאך איך זאג ענק צו איך פאר ארום די גאנצע וועלט איך שלעפ מיט heavy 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 equipment מען לייגט אריין טויזענטער דאלערס יעדע וואך אין produce ן די פאדקעסט, איז דא אסאך travel expenses, אסאך אסאך זאכן, און די צייט, ווער רעדט נאר פון די צייט וואס גייט אריין אין דעם, אבער איך האלט אז מען טוט אויף עפעס פאר כלל ישראל, מען דארף האבן גוטע כשר'ע entertainment, און פאר דעם איז מען דא, so thank you for being here, ס'וואלט מיר זייער שטארק געפאלן ווען מענטשן וואלטן געזאגט פאר זייער חברים אז זיי הערן אויס טיף טיף, זיי watch ן טיף טיף, spread the word, מאך אביסל הפצה, עס וועט קענען אנקומען צו מער מענטשן, עס וועט קענען מהנה זיין מער מענטשן, און אזוי וועט עס מיך אויך מהנה זיין. Last but not least לאמיר באדאנקען די בורא כל עולמים, thank you השם פאר די זכות צו קענען מאכן די פאדקעסט יעדע וואך, און כ'האף אז מ'גייט עס קענען מאכן ווייטער פאר אסאך אסאך יאר. שקויעך אלע, האטס אלע א לעכטיגן טאג, א פרייליכן תמיד, we'll see you soon בעזרת השם.